Walulunga le tai o ATUA. Ina ua manu le tia sao le tua au. Wa sei e moi maunga o salafai. Wa ua matata mali ilo tatou waso. Wa fasa o Malielegaoi le ATUA i lau pulito. O te matua i taia la le pula ma o vai sausauina le mamalu faa le ATUA. I le whea ngai e o le au whainga ruenga pa ia ma le ali i le ne yaso. Ma lo le fola fola. Ma lo le tatalo. Tapua i le ne yaso salo na tolu. O se te masa se fulu iwa lua a whelua tasi. Talofa lava. Mo te Samoa ingo le ATUA mana unanga masani. Tu sa o atu pitu wio le sini au se talia. Va alua ma le kofa mo, valuvalu te si male oi, va fa te si male tolu. Le o unanga o lo tautua ina si o tatou tofi o Samoa fitua so le vaiaso. Lua se fulu fai tu la. Te mai moa mai tala o mea o tupo le atupu taututupu mai Samoa. Au vi ingo le ATUA soifua e pe ona langina le tele au fai pese mai Samoa. New Zealand ma au se talia. Fatalo fatuai au na tofia le ATUA iso se fatatapua ai. La wafionga patele makusi heselmen. Patele pa io le tu ai ngasa umalava. Mai se le mawalungo le ekalesia katoliko. La wafionga le sea le ekalesia metisi. La usunga le tau simtanga duenga a Liverpool. Reverend Fangu to malatai ma le presidente o le au so felfan ia kasalauti. Le sunga i tau simatanga luenga ma na yo la tau faletua e mai se le mawalungo le ekalesia metisi. Fatalo faito ino le ekalesia e whakasa ma o la tau faletua. Sunga i whawhia ngam faletua e mai se le mawalungo le ekalesia e whakasa. Ma lo so i fua manuia i au na ma faletua le tua le ekalesia Chile. Tu palangi ma le tu Samoa e mai se mawalungo le ekalesia e oji. Fatalo fatu lau sunga pasta visita falevai a mosa ma le faletua i avae. Fatalo fale ekalesia so fitu le tu palangi ma Samoa. Kalesia na moli maua Iova Emanuelu. Wa uma ekalesia so fatasi. Wa uma ekalesia o ala tua ili tapua inga le ATUA i Samoa. Fatalo fatu ia tau sunga mna yo tau faletua e meisen mawalungo to ekalesia. Fatalo fa malo malo Reverend Tavita Roma malfaletua ia tailua Roma. Reverend Sava Iloto malfaletua ia Peri Seloto. Pasta pali ina mlau ulu sa maoso. Pevita otua maua se aso fa umui longo tai au mulipola fale o man Sava inaya. Malo la valisoifua manuia. Fangaloina leo sina tata watunu ina ita mama tina matua ma lol tapuai ma lo fo ile on sa i soifua matua o lo iai o tou fatalo fa ie o lo maftia pia inga senga soltino tau mia pia il fala efu ma le apupulsi o to fanga fatalo fa so tata watunu pele o Samoa lo iai a inga wo mai masani la wafionga ile ama so tata o malo fionga tui male ali fano vale to aso ala uvile lua mala masiofo fatalo fa pa io ainga mala to tama fo i mainga le usonga pule mtu moi tu au mala tawa ainga le tai male va au fonti tapua inga sio tato moto mai sa ya sua male vai fanua fo mai tu langi sa ole msale au mua male la uni na sai lua la fio fa tu to fa le ula la au namtas ma upu ya te ole motsa fata alo failea nga faalo ma lo so i fo manuel tato por kalame oi mal tu la fono la wafionga le sao la fionga loia le o tasua tele tu fele fa per fo ile sunga ya su avivien tu fele le li pule o tato ko fa moi va fate si male tolu fionga ata no Crichton ma lo falitua ma lo so i fo manuia me se fo tato titi sel ma lo si la talenga mutalo mal taus ai mes foi pule ngal titi sa lo sunga Christu ya fa pe foi la fionga ya le au pepe male pule nga alo tautu atu no vai nga fa fa ya tautu Samoa ila wa fionga doctor professor doctor afualo luanga lausa Sailele wood ya mes o tupu mai o le atu no o lo lango ina le vai nga fa fai lau mai mo mai lunga o penga tfa ilangi fa taifo il fie vea nei po kalame ma wata fa solo manuia fo ile au ma wai na tunu ono sa manuia mo ainga so ifua manuia ile wa fionga ngasu tau lasi siosi sa fa inga kenswo la fitalenga fale ono Filipo ma le fale tua ia Berenice fionga ile usoli we olo tau taptapo ia pe faiva ole
Maota Samoa Viiga o le atua i lau fionga le usoli i le sunga ia Tuilaepa fetu fai ai ma le faletua ia maungamu tapua inga le fionga le faletua ia ana rosa faa musu faleono ia me se fo il fatalo fa faaloalo lau fionga le faatonu futialo lute na faleono ia malo lava le soifua manuia fatalo fa le fionga le presidente o le Ekalesia Katoliko Samoa i St. Mary's faalava au Paulo Pinese ma le faletua ia Marita tui maseve a pulu va ai sola tala i tole afoa ia mesi fo tamamatua ia mana ia ena faleono foi maono a leti fa mausili ma le faletua afa masanga lau fili tafinga sau vao ma le faletua ia ola itai talo fa foi i fionga ia ka voto ma le faletua ia Lucia semi masera nantun lino le a lino ma le faletua ia epi tau pa usa o leonge tamotu ma le ainga vai to vi Filemoni ma lo so i fua manuia anga Filipio ma le tausi ia pua le sunga ia Felice se nio tau tolo fetalenga ia lau fili a rona faingafa alo fipopa o lepa ma le faletua ia Viena ma lo fo i so i fua manuia le tapua inga le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hio lau fetalenga le falefitu le lio ainga ia lio voli tufunga ma le faletua ma le tausi ia natia liuliunga tale tau fai le taulangi ropeti to le afua ma le tausi ia lominga talainga uniu ia to fao no fia mana ia na uma ma le fionga ia sula teisi ma le no fualo le aulo vikali ma le tausi ia luafa ma lo so i fua manuia tanu ma pepe sopo tafia mali i tonga tuki ia oi uma fo ile mado Samoa e olo mai mo mai wale ta uo tausu ile nganga faaloalo le prokalame Maota Samoa Viiga o le atua matou te faatalo faaloa ia tumo o tou malava malo le soifua manuia malo le folaulagi ma pese lē taina atu mo le atua ia o matou alofaaga matou faafeiloaʻi faaloalo atu ai i lo tou paia ma lo tou mamalu liliu mai faagasolosolo pea le tatou mafutaga ia faapea foʻi ma le tatou mafutaga ma lē sa tui le foi tausaga e tele i taʻitaʻina se tatou malo faapelepele o Samoa fioga ia Dr. Sailele Malielegaoi Tuilaepa Sailele Malielegaoi ia pese lea mo o tou uma
le fitu minute ua te ai nei le tu lai fai sini au se talia le Viiga o le atua soifua na langina le au fai pese e whakasa mai funga le pe o no tau whaafonga mai ai ia o le whaafitai a tili lava nai le atua ono na lo whanga le lona le mataita ino o lo tau soifua ma so mātou wola ia o le tatou au wa masani lava i le o mafuta mai fo le fionga i le whaatono nei pokalame ia ona o ngase la voltino o le soifua matua lo fia ngai fo i ma whaatono o le tatou mafutanga nei le tatou le tio nei ia a o le tatou insinia numeratasi ia Maiko tole afoa ia whapea fo i le fionga le tapa au whaasina ia tole afoa mai vaipuna ia ma ngalo ako ngu usore. Mafasi to tai i Samoa malo ni tangata ayo ainu i linga noa li tia savai naya mai sala i lua savai i sapapali i savai i solo lufi fale a puna moa fatalo fatwa i le anganga faloalo i lau fionga tole afoa ia o lau fionga fo i o le tapa au faasina ia le fionga li tuia ana ave au malanga tama faasau le tu malo o le fo ina tu ia o le tonu mai pea ia po le fatumtumunga fo i o le ainga malos Spane la futalainga la ulo taula niu talainga tupa iloa ia a o le prestene o le ekalesia Samoa i ruti hiol nei ia po o le faululu fo i o le porkalame o le Maota Samoa Viiga o le atua e malo lava le folaulangi ma o ba ai kua e la le lei mai nga ua umanga faafonga lo wao so on mene wa ye o kan mong failo as fanga upo wa koe foi wa toi kadi ro pekela ikiki e pe wa koe ingaki ya te loa ma te loa ia o le wa te ale te a te lo foi o le la pia le fa so tai me foi le fianga ia ta noa sa mo la nga maulunga ma la nga fi la nga fa tai e le sunga ia in u le wa fa ta lo fa foi le ne ia so le so pa ia fa ta lo foi da pe no en tofi le tunu me se foi ta to pa anga ma sani leva le fa ta lo fa me foi ia ne ta to pa anga ia o ta to te manatu dia le wa tam fai me na bi mai le sunga ia ta noa ia o fitau via o Matsala atu sta pese ona ia ona faso tailea fa man bone lava pe atu sa maso finangaro ia le se me le ngai ia o pese le te ton fo io o kalame fo ile o le o lo fia mai moa ia ile manu le tunu le fo isau no anga la na fionga le taitai mai nga fa ia puipuia ia tau tangata ia al pese la le e mo mole to ia lo fa anga mo la to mala mo yo lo maftia pe nga singa tino Bea ia musika ni ia la leo sfafia loto ma wai fo yo to sfia ia ese inisiti ngaltino pese le mo oto It's
20 malfa minute ua te ai nei le Tuilaepa i sini au se talia. Ia o loo taumawhai mai bea le tatou fesootaʻiga ma le fioga i le taʻitaʻi o le vaega faaupuwhai o e puipuia ia taua tagata. Ia a le peseni na le viiga o le atua na saunia i le ʻaufai pese e whakasā mai fasitootai pe ona outou silasila ma mai moa mai ai. Ia mo le atua ia lo faaga mo i latou uma lava o e o loo mafatia i ngase o le tino. Ia le ia musika se faafiafia loto ia te outou. Ia tutu atu pea lo finagalo ma faalatalata pea i le atua talo faatauanau e le aunoa faamalōloga a le atua ina ia paʻi mai ou ona aʻaoalofa ma tafi e sea maʻi tigā i o tatou tino malo foʻi le ono saʻi malo le talimaʻi. Ia lea te tautilotilo atu tatou masini pei lava o lea ua sauni mai foʻi le fioga i le alipule le kou faamoi o fatesimalotolu valuvalu tesimaleʻo le fioga ia atanoa ia ua le tatou fesootaʻiga ma le afioga i lē sa avea ma taʻitaʻi o le tatou mālō i tausaga i tele. Ia le te mea tano te tolu a minute ia ona tanu mai lona ia lea pe o tulaga nana o tatanu atu ai e whamalalua atu ai lau afioga le tatou pokalami. Ia e vili mai la ia atanoa longovinga vili mai le tatou amata loa. Mana ia le se mea le anga ua le wou so mai ai i o o so mai ai i o tap. Ia fia tilo atu fo i le fionga i le sataʻitaʻi ia. Ia po lo maua mai na e taʻua i le tatou video. Mo le atu ai fo i la le faafetaite le lava a. I le latou uma lava o e o lo mafuta mai. Me se i latou uma lava o e anga lelei mai nei pokalame e hala i le Sailele paia tole fua kua kule avango e fai e so wafakailanga e le ua ue anga le asfana o e ana le asfana ia le nganga me tasi e te lo fai do fatasi mo fai tatou paanga masani ia o tatou o mamai lava leo tatou fatasinga fo i pe tatou iai ia e tupu lava e leo fo me tupu lava Iesu ia Maria a finale a siu posiu ia fape foi heni atunga vaia Jose ta faawalii ia fapena foi ia asovali falava au ia sunga ia faletoi ia nawa ai mele alu mato wolo pina nafi mato fafoenga talonga ia alanga le toi vidi melia ia le lata sa tu do le vidi me atano. Te loa ia i langa televisia le te sini. Ia le leia te loa ia tatou au whaafonga whanei aso ma tūnanga masani fo iai. Lewa skip tatou pokalami ia lewa fia ma tatou mālo whaonia. Ia mas patpati nui. Ia tu atu newa nua te saunua ia o tapuai. Mālo le soifua manuia i lau fionga le taʻitaʻi o le vaenga whaauwhai a le HRPP. I poe puipuia ia taua tangata Samoa i lau fionga Dr. Tuilaepa a welua fatia lofa ai ono Sailele Malielegaoi e iai le pese a mātou i sini le fia na le whaalaina pe ai finagalo malie iai lau fionga le taʻitaʻi le mate fia pese atu ai mātou uma lava le au tapuaʻi a le HRPP i sunga i faafeagaiga mana i o latou faletua faafeagaiga malōlō malo mana i o latou faletua ia e maise le laveloa sa mo uma o e o loo o le fia mate fia pese atu pe a e finagalo malie iai e sauloa tatou tau whea le atu aloa wa faafetai wa malie mata e vaai e tasi lava o e watasi lava o i nou nei faa moe ia o le pese na o le matou faafetaina sa matou tapuaʻi atu ma loi mata sa matou tuu i le atua le matou tapuaʻiga matou faafetai i le atua
ona o lona agalelei ma lona alofa i le toa sa tuuina atu ma le loto tele i lo finagalo ua o te talitonu ia o nisi saunoaga nai tamā ma atua e tasi ale ma e mafuli ia ua mafuli umaloa Samoa ana matou vaai lou toa faafetai tele lava Tuilaepa faafetai Dr. Sailele Malielegaoi i lau tapuaʻiga leoleoa i le atua ma lou toa ua toʻafi lemu ai Samoa i nei aso e lua sa matou tapuaʻi atu ai ma loi mata e lē lava upu ainuu e sula ai le alofa o le atua i lona agalelei a te oe ia e maise le atunuu pele o Samoa ae la ona matou faatalofa atu ia o le matou pese muamua na matou te faafetai ai le alofa o le atua e ala i lau afioga le taʻitaʻi a le pese lona lua ia o le pese lava lea sa mapepese ai lava maua ma le afioga le tapaʻau faasina ia ato le afoa taufeʻai le atua loa ae le agatala ai i le moa tamali i le tufanua ai loa i ona fua e faapena satani i lona fia poto i le lalolagi a o mai le iruga ua susunu i le afi ia o le pese lenā le maota Samoa viiga o le atua faafetai atu ai lau afioga le taʻitaʻi o le vaega faaupai a malo soifua manuia Ia, mamalo foi le fiafi tatou peloinga. Mo le pol faktai tapu inga mai sio tatou atunu. Ia, ia le foi le aune ia tatou Malielegaoi le kope le inga mal faktai o ia na te tatupu manatu ia tatou. Malie O ia le tuol file mu. Ia me se foi le tunu o lo fa mai e le tua al menena matou te lotu tele ai ne le uma sa so ona atu tu vale ai ma so ona popole ai fua malo ia ele ni me pa vaia so ona popole fua ia o pol tatu le ubo e paulo ele kale se le Filipi popole fua ave uma le tua amen tu le tua na fua mai le ia yo tato ma ko konga vai i le me fai le aso a ngalo loia i tato nele na e on tato so ona atu tu vale idea ai fa tai i le to pervi inga ona o nei tama i fa fita wisa le tau tupu ta ko ngofa ka ko ma ko ngofa ma ko fa ko ya le ai e no fatino ya es el matongo fie le mamalu mere ile sa mato no white fai di lei ma fai mamalu pe na masalia pato tonga i pule tutono al motofono ya le la sa sila ya ile mamalu o meneo o fato tonga e fai tutono al moto pe ona mato fina wai pea ia mesiri ia o te atu na fatia tatou wanga i luma tau luma tatou ai ai whakatai mo tapo ega ia malo de sanoi do fiona te sidi le fa fonga fo de maru de tunu se na ngona e fa dia ia o le musumsunga na wale o le nganga pa ia le tua si ile vi inga le tua le ngata nai banga fa fai na sade ni fa boy ia me se fo ia tapo inga la fenga tofi le tua pe wanga lulu le mafu e tonu Samoa le matu baba ai tu maroi mata le faria le lofa mlanga le tu ia si le vi le wai sa noi le tu danga fa te le lava tapo inga lava lea a mato lo no fo tu fafo ia manu lava ia mato i so tato lava tu malo tau ia tu nanga masani lava pe foi le o matu de futia ia wa mai la se ngona nei temi ia tu tama wai le fengo fie tu danga sa to wai la se tu danga wa sa uni foi wa foi le fono mo la so taiao o le e umalol tato talenanga o mato telmen mato vaenga ana mato te lo no lea mato ti tapena mo wa vanga solo pe ia sa noanga fala o tele to tasiale sa noanga to ko kita mako akwai ia kali lole ole kapeneta ia le ala umato bawat
Ya, ala ta ia tau manga le aso tae ai le ia se me finga ta. Tai da. Vengo fio mame uma le vai matu te kal noi le fio finei. Ia pawale tu taua le anga i luma le ia ton fai o malo. E lala ona o me foni lesi ia tulanga masania i te laplapo inga le Maota la sotae au. E peo le tulanga lana, le ua ma te telo e nei, ia ele i peo hoi ni koutou fingon committee. Sa tau na ave le talo tupe i loilo ato toa el committee o tupe, en patoa o maiai lea i parlemene. El committee o tupe la tau te va i ni ina uma, tala noa maulu mtanga luenga, ame ese me le karte ngai. Ya, lela o tupu famla o le se kono se committee wa le Topian committee. Ya le o fai mamaka le te kala o kupe. Ya, ale o ia ta ao. O la foise tulanga e tula me yai. Ya wa le mpayan tu wa foi le mato foi nga duanga. O le ave pe tu alalo ya mato loa o ia se me pale ko. Ya, ai le nga tole na pawale si me matfano no ai ya le mo se matu no ave se matu fa malo para i au fo ina su fo what in parliament like to ya mana la to sa ma fa ta po ya u misi a ko ya mako ya e wile ya mo wate mi o ngai ku ele fale vo e per matu ti matu to no na to ina Maro, ya, o te doa, ya, le foi wa mai ala, ya te no fasidi wa langa, le pato me ina fono, ma tapu inga for tato fono, le aso taiau, le whengo fie, le amatua mai moa te fone maru le tunu, ina ngai whapele pele lava sio ratua tunu, ya, ese mai nama tu langana, whawhela nei suia o tovia to fitu, le la o lava, le whai whato tonga, le isi meo iai, na o whionga sunga le tautai sili, lo ia ele mato tuti lon ta bea ya ele na wang pa ko e wi a tau pa tau to a wa fa muta a tau pen pa tau to ia se ku ni nga yaka ma ve irunga e tu no la to potu malolo o fa ma ni nga sa ve me pule ya le umalan ta pu mato te fa lo ma au pea il pong te lai wa ta fa yon pong te lai isi mena ta ki ai fu le me ai sa ta un pa e tol tulanga na maro ama pato am fa yo on moala to tongi mai le taimina to fi ai e tau mai ila son naf oi le la suole maro ra wa pe le nga na fisiti ia e alofa atu nai sui la le boni lato tongi ia le o fa fonga le maro le tunu e le o mo le fa mo mo lo ia lava ia mo se mo perfecta ia mau ala ngi tongi nai sui fai pule le wa ta pena lan ta to sui mo le to fitu le mo le fa mo mo le ta wa mai oi ai man to ko ila ia wo ia na sui wo ka o fiele ele ton fai no mai ele penga paloto ne se vanga na po se penga paloto i roma ale o e mato sui fa leo ya mato te mato a fai po ta pena na e to sa mai a fa fela ramos te un tete sili le temi le na e sa no ia tu la fono le pe o ia se tu la fono tono fa vai fa sai ia tu langa le na mato mai boa tu va vai tu ai a fia ai le moto le o tia fa e se tu la fono ia po me o fai la se tu la fono o fa sai oto fa mo le da ole o pol fon te lai ale o skai ai ala e kula fongo ele kaunga o skai ele o ye kaunga o skai ele ya le tu langa fole na o fai le fatto non al punto là na rule tono no puoi le mato un po' italo no ai
manino le mtau pula. Ia. O winga langi kene le mau whawhikau le kupu mai ai. Ia me siri wa umale vaenga. Ia, pe ia tunanga sa mato whanononga tu lua vai asu tatanu tatanua. E fo'i atu lol vaenga tu tonu le Maota fono, ia wa atoa lau tino vatau sili le pawa la lea. E whamatana wa tele o nei mea uma, o lewa tu tonu le Maota fono, ia o mato whanononga tu fo'i, ua le ainia pili, ia o mato whanononga tu fo'i ma mata atu. Ia wa afia te tau e karesia, ia ai le ai lama masa fianga lo fionga pe na mato mai mo atu ai. La se ngona lo fionga o me ele na mai le atua. Ole be mo ia. Al mena le na mato patel teria. Dira. Taida. Taimi o le atua. Madi. Wa ane tato te faia. Eo lo taimi o le atua e ase sina tafia. Al mato la tel tononga. Ol mele na toku la so la solulu. La ia. La solulu ma la solulu. Stofi. Ia ole me mai ole tua le ua ia au mai le fo fa po seia ona tula mai ia le fo ia ma fai wai loa ia tula uma ele taimi na fia mai ai le al malo sui tofia ia va per fo ma li fai out. Ia, o le aina o le tapuainga e se le manai le matou tilo atu le mamalu pe na sa lo le temer tatu amtanga po kalame o mea tonu ale matou te mana na ai fa winga fa atupu fa tamali ia a o mea na fai vai aso ia matou fa longo ia o to fesili ala to po fe o ia le si fast food miliono le tufanga le na tatu matai tu fo ia ia matou fa longo e le to tele yo tu tonu mai a wala to e fusu wala to e lo se mena mai le tua e fa dia mai pe ia le tulanga na a me fa le como fai e to e fa dia mai le tua e tulanga e to e fai loa mai ai le me moni ma le fa le ton le moni. Ia, ne ana u whaafunga atu te le fasili le wa umatu whaatasia ne leia minute le tele. Te loa le wa tali umalangona i le tunanga lea pe na sau noa. Le foi o mātou foi nei wata mai e tasi asinta mai mea mana malama. E le pei o te imi e te fiu e whamanam. Ua mana malama mo le atunu. Ia, mātou te le e la le te le ani mātou fasili nei vai aso malava aso. Ona se i tau wō te tonu on mōta whonu. Se tau woi tonu a mātou tapu ia i o tau whaiva. Ia o tūnanga foi na mātou a fisili atua. Ia tūnanga ia lewa no foi lo vaa la ina salvarasi. I tūnanga na e sau noa ai. Ina ua e sau noa atu leo. O fer tu la fono. A whamari leo. O le a whaatino lo na mātou tu la fono. Ai fio mo leo le awa na mātou. Ia masunga whawhenai. O lava na mātou te loa ai e loa a fia na nganga pa ia. Ia. Le i tatonu foi de tele ngai karika sa pui e mulinu ia ana fion mo signole o farmado a masalo ana lo forti apolo o farmado le afio e foi ta o de caresia e atu foi matarita ia mapa ia tariton ia e se mete fia sa no ai ma te manu tele lo teni ma to te ava tele lo fion te sili me se lava tupu mai e le tunu e fio mai lava pe tolu na minute wa lava le mo macho e fia sila ki o fonga ma tapu ia o fai mo la so taia e se mete fia sa no ai le fa uma tatu pokalami o te langona ia o ngai a me sa tau no tupu me fa kau va o malapa wa me fa kau va ngai me na kupu ia tatu te mana tua pea fio ngaleri tupu lua le saiko marki kamia
mai le matanga le o ye le malo i winga so ma fai ai fa so songa ya te apolo mong ye upu ta sau noi po to pilau o nga ia te apolo e alu fa so tangata ya failo tangata le me fale ton solo lor ki apolo o fia ya tu mai la tingi tangata o matanga e al tulanga la le tau tele mai e ila huila nganga e nga me tupu ma o ma fo fongo le lei ya ma tel ton foi le a so soni le mo waimi mo wai po ko fa le lei le pio ngal pa mia ma kapineta ma woni o la tu mana tu le lei ma alo es mai me fa ke volo ele mawai se lofa mai tangata ele tanga malo mo lo lato papoea ngai mai lo mo la no winga le mea ya ka ko pe kalo go mo i malo ia une to watu pa so nga tili no pa ia ini winga le mo cha il malo mai se o se cha ile wa cha ile ku le most mata o se me sino tau te mata mo Samoa le ku le mai cha ia tau sapia tu mai o mata ia ona tau si pe ni winga ele atangi ai se tai nei la maratua i pelo tai e o val o lo no vingo le ya e bo mio po e tai il malo talo atu talo ta ko mai se ya te ni man malo ti apolo ya il mato so tu le talo mai po mo mato manatu e moe kau so nyai pa pile mun ka au tu mai ila so taiao ya ke no teleino tapo e nga Samoa pa te po i bo teni tato tal no nei tu la fiat ya so po mai mandia alo fa taitele lo fionga taitai Dr. Tuilaepa au elua fatia lo fa ai ono Sailele Malielegaoi mo lo taimi tai me alilei uma te whaia mo Samoa mai mātou uma. Ia o le mātou te talo lava lea le au noa manatua pea o tau. Ma mātou whaatau anau le atua e tofi mai se taitai. Na te taitai ia Samoa i le ami o tonu mai le atua. Manuia whanotanga i le aso atai ao maua sau fina ngalo. Ia manuia fo il pokarame mao te Samoa Viiga o le atua ia ai whaasau i fua ia. Ia o le tatou pokarame na ia ma le fionga i le taitai. Ina ua tulai mai tatou taimi to sfulu ma le tolu minute o natale o le itula e lima isini au se talia ia e le tele ni tatou fsili le malo le atunu na autou whaafonga ia o lele i usui le fono le sa tatou whaatali sa tatou whaapea ia o le mata mai le asolua o na iai vaen whaupwhai e puipuia ia tau tangata i tono le fono ia le tau pose lilo le mea na tupu ia lea fatua uman whaatau tō ia tatou talo pea ma le whaatau anau le atua ina ia maua pea le toafi le mua Samoa ma ia maua le mana ia le whalwhaninga lea ua amata i le asfo le solua o le aso wharaile ia o le tūlanga le tau o na iai tātou taitai malo ia manvaenga ia ngai al malo ia mtu whaatasi a leo la tau finangalo la tau titu ia ma finau ia wase le lei o le malo Samoa Moata ao ia o le pese lea e mo moli atua ia lo faanga i le fionga le taitai vaenga whaupwhai le HRPP ia whapea fo i ma le HRPP ia mo le
mo le wha ngā solonga fo i o le fono mo le vai aso fo. Ia wha pia fo i le whai ngā mālo lo tūlai mai nei. Maua pia lo tu maua lalo mai ia whealwhani. Ia wāri ta ingo le tātou mālo. Pia se lea liu mai wha awau pia le tātou pokalama. There are some things I may not know. There are some places I cannot go. But I am sure of this one thing, my God is real, for I can feel Him deep within. My God is real. Yes, my God is real. It's real in my soul. Yes, my God is real. My God is real. Yes, my God. For He has yes, my God. Me. Yes, my God is real. His love for me. Yes, my Savior's love. It's like a pure gold. Yes, my Savior's love. My God is real, for I can feel Him in my soul. Ei ai o mea o te leiloa manofoa ngā e whai ngata ai wau iloa ua olangona ua naolo ua tua e moni o ia ilo uloto e moni lo ua tua ilo uloto ona olo ua tua o mama alona lo
ona tale o le Tuilaepa sini au se talia. Le viiga o le atua soifua na saunia le au faipese ekalesia sofitu mai fasitoʻatai pei ona outou mai moa ma faafofoga mai ai moni ma faamaoni upu o le pese e moni lava le atua moni lava lo tua lea tatou tapuaʻi ai ia le moni lea o le atua lea ua puipuia ma sauga lemu mai ai se o tatou malo faapelepele o Samoa ia mai lenā vai aso i faafitauli sa tulaʻi mai sa tatou talo ma tapuaʻi ma loi mata ia lea ua faaiaina tatou le fiafia le se mea ua tupu ia ui iā foʻi na matagā i le vavaai atu i atunuu i fafo ia ua kougua e kala le sikoiʻiga e le silo matua e mo ia e matagā ai le tiga ia e viia le atua i lona agalelei mo se tatou mālō faapelepele o Samoa mālō foʻi tatalo ia taususuga i faafeagaiga oe o loo taputapuaʻi ma mao atu oe o loo moni le latou alalofa i Samoa mālō faitalo mālō nofo tatalo ua le manuia o Samoa e gata foʻi suga i faafeagaiga auau na le atua ia a o talosaga foʻi ia le mamalo le atunuu le ao sinasina o se tatou atunuu e maise le laveloa o Samoa oe o loo taputapuaʻi ma mao atu mālō loo nasaʻi mālō le tatalo mālō foʻi le alofa mo Samoa tatou matugā'afa faaleagaga mo lenei aso ia o le mea foʻi e faia ma kaukakā i le mole ia ae tatele atu i tamatugā'afa sugaʻinu'u lea te faatalofa atu ai le tatou mafutaga e fina le valete le teni ia e faatalofa atu ia iose tafaoali'i ia malo lava le faatasi mai tatou mafutaga tusitusia iose tafao iali'i ia iose tafao iali'i ia faapea foʻi ia lakā'arona malo lava arona faataitele lava ia e manuia faiva pe atapuaʻia ma mataulia o uso ma tufafine o tupu mai o le atunuu usuga i faafegaga latou ia faitaʻua ma latou leu ia leu tatou tatanoa foʻi le susuga le taitaisili a Tuilaepa ia faapea foʻi ia Pela Williams malo lava le faatasi mai famalulu atu ai ai se me fine le paʻopapa le sanoaga ainuu po telefua ia lafo inuu le ainā ia pania ai ono ai lea pania lea e fina lea fe mai faafetai mo le tatou pokalame mo failaufiga telefua mai se le tausala soifua manuia lea o se 10 minute te ai le 10:02 am ia e matou nei Amerika ia malo lava pania ai ono tania talofa lava malo lava ia tania ia talina i tatou fesilipa atuaina o tali atu tali faalelei o tatou paaga ia vae mafai lava atu sosia e alo vaaloa ia paua le mea iai epi sanele malo lava faafetai faafetai ap ia faapena foʻi ia isa tatou paaga ia le RLF ia malo lava soifua RLF talina tevaga malo le faatasi mai mika solaiete mika faafetai brother talina tevaga miti Edwards le misi ami ia o loso pakele Marcus malo lava soifua i laufioga le tamā faleagaga ia le ua tatou mai mo uma ia papastui ia na moli o lo faaga ia Tuilaepa ia ua tou palisi lea i feafaina le siʻusega palisi lea lo ia ia Tuilaepa faatasi ma laususuga i patele ia uma moli o lo faaga faletoi ai ua mita ua malo tou opleki ia latou vavaai le lalo o le matou au o pakele o faiiga lou au agapo misi ia kua oe agapo ia te loa ainuu tulaga na tai matamua malo le faatasi mai tai le agalea le alii ia upulasi mauala faafetai ma tou faanogonogo atu lava le lafoga o lou mea alofa le aso analafi toatele o tatou te vai atu faafetai le agalelei o le pati o le ia fina lea le Tuilaepa ma le latou faiga malo Reagan mauia malo lava le faatasi mai ia faapena foʻi ia fina le ia isi o tatou sui ia le uma faaleo atu ia faatasi ai foʻi na le ia ma tatou suga i faafegaiga ia pasta fina le a mosa
Ia, e ni mamau lava la mele a mosa ma tato studio. Basta ma lo lava soifua e fa per tato tama malolo. Ia papali i namla ulu Samoa. Ia o tato friend na o fatasi mai Nathan Levi. Ia, enu. Ia, o la tau mana i o fatasi mai. Ia, o lau o fionga ma i lesa fai masui o ia Tuilaepa. Ia, a tatali atu tamatunga afa. Ia, te manau le alu matunga afa. Tase mea. I lana no fai atu o na ata o lo matunga afa. Wone fai lo no o lo totalanga i pātia. Pia le tūlanga le na le fo le nofo malamlama le tatou ainga i lungo le tatou whina le tusi inga. E whai ngoa ea o le tatou ainga. Ia, ainga pa ia pe la toina ainga whai ngoa le tatou. Ka pupulea o e. Ia, la pulea ia tatou ainga le ainga pa ia no movingo le ainga ia Yesu ma Maria. Ia, o iai foi ia whina le Josefa no movinga la tatou umala wa usum tu whawhina Yesu. Le minga na whamatananga. Na fai fai tatou pokalame le vai aso lea. Whapena fai vai aso nei. Ana pauala me na manatu. Wai loa uma e tatou le mena tupu i Samoa. Tatou vava ai mena tupu i le aso lua. Tatou vava ai mena tupu i le aso lulu. Tatou vava ai mena tupu i le aso tofi. Ia o voi leo le aso Sailele. Ia tala noa mai le sunga te te sile Tuilaepa. O tatou i loa uma wala. O iei media de HRPP. O tatou mata mo tatou loa man mena tupu. Le nganga ia tau fia mo seven loa e sau noa mai le sunga te sili. O sona langona foi. Ia ma sona foi sau noa ia tatou ai. Wa man whaftai me Tuilaepa isi po kalame. Ia al tonu ale Maota Samoa Viiga le ATUA. Ia leo whaftai me iei le fiunga te sili i sona langona marota pua. Ia wa e usu nele pese vene wa whaftai. Wa fiu e sua sau leo. O le fiu sua sau leo o na te do au la ku lo leo no mo vinga o fa finga mena dia fa malu lu tu fotato vai e ia se te me mai e fese tato o fai pese e usu fa le lei o te sit ia pa wa le o kapi a gol ma ku pa ulua o le le o no o faro alo te to le motangata e faro mai o loko ia e mafua o no te do mau la lo te le lo leo ma no te vo fiu so se leo ma paule leo le dunga ia no manatu le ia a te usu sta pese ka kaunga ko ia ia sa fo ile o fiu ma te pa fasina pa ma du fo ile malu le tunu te tunu fo yo na ngona uma na vale o le malu tapua inga le HRPP o yo lo tapua i mama wat ba se le malu le tunu o esa sila mama i mo ile mea na tupu e ile o la ngona o lato uma lava o esa tapua i lai tu o le vai le fast la e le se lato manatu se mea fa pe se me mea fa pe tu la i mai ni papu i pui mani tau fi o finga fa pe e o pe o le ka ko ngofo ia ku ngu o pule e selo sa o toma le mane e o tato me tato malon tato no fo ai e ke ngofo au e le fingo e kolosia ku le si fale i mo ngala wi pukoko ya pe tu nang tonwana le lana mafu e dona vai spani nei na tapena fo ya teleo no manatu mata tano fo marisunga ya atanua ia na lafa metano ia tu lava ia tu pa tu tele manao te manao e sui le wala tatu te tana noa me le fiunga te si tele manao e fa ngar tatu pokalame e a fia mai e mani me fa ti apolo te manao o le lava le tu langa na mafua e na usu pese le tau fe ai le atu waloa ai le anga pala ai le moa tamari ile tu fanua ai loa i ona fua longa minga lava mtalanga le ndato va ai e te eu ia o le tamari o tamari e loa tamari i ona fua na fe me le pese e fiu wale tu fanua e loa tamari i ona fua fa ia te vai tu se tamari ai fua mai o fua tu fanua ia le ndato va ai e le asolea dalanga no manatu ai o le asui de whainga undi toi a fia mai ni mea whaasakangi po ni mea whaki apolo po nisi a mea tato hoa a mai a toa le Viiga le ATUA tuku i a Tuilaepa ma le vang whawhai e atu te tono al palemene e wha a fia toi malahatou ia le lei o matangata
dato mission la fio mai le fio te taisili dato ave le officili ele ngata ele fesili ele leia ile malo ai mau le vi ingole tua na dato le to fai le mele sa amata mai te tu sia vano tu a fia mai ti apolo ton ia le na dato fatino ne na pawal mene fe yeto le so ngona tapo inga la so manatu I tu langa le manto te tau tai ia le na sau no le leia ia fetau le leia mana na temi ona le fe pisi mo le so tai o no temi le nganga na le la tato folawa ia aiela ni sipo kala me fina e le tu sala mana sa matato moto Samoa inga le tua na nga le mo fa pene me tele tangata e le tana fa ino ina tato po kala mo le moto Samoa inga le tua ono tu langa ia fa pe tato porki tu langa na e le ia taula ia e le me fa pena e le fo se tu langa fa porki tato to yo le leia I lunga sa vali le lunga lenga fa matala tato si le fia maua ia le sunga ia Tuilaepa sau noa mai Tuilaepa patu stato langona ia tato fata tali mo le aso tai au le me tupu ia aini me tupu lava ia so ia to te le tato fisili e vinga la vol fa le ngo tato tu ia po se tu langana ia malo le sau noa lo fia ta pa fa sina to le fo ai o au ia o lo wa ia langona o ala vai ngoa fo I fa ngoa mai ai fo I tangata le ma fa fa tat pokala o vi te le popole ia o te fa ngoa ina na tangata mo me o pola mo ku ikua o le amana ia le pola le nai a o lo langona e tele o le tato te le lalo langi nei o I le tape na pena I le tato wola mo le langi fo mo le olanga fo pe au mai bala au le atua ia te oi na e un fale atu le smalo fo ai ele mafai ona fo ile ona sao se mea pe afa e tele tali e tau ona e tali e fa sa on me sele au mai o le fo ina tato po karamen Tuilaepa wai pe fo le na o tala no mo fo o le sa tele ana tato se ina tato ono tua inga fo ina mai Samoa telefo yo nisi o lo ia tu langa fa pena e winga ia tato fanua ale o te tonu fa nga malo fo e amai ia ila fa nga malo fo na le fa maoninga e le ma fa ina tato mana mana pe a fa tato teletat le ala telo tua inga ia sa tua ia Tuilaepa le mano mana ia le la fa tatari ia Tuilaepa tat le fo ila tato le mana ia fo ia o le tato mafutanga Tuilaepa wa tele ala mata I le fa tatala no ina fo ia to ina lunga o penga te failan pe u te va ai atu ia ile fo to ina ile pe hita la fi na mai ma tautala ile hita ola va ai ia talu na tala no mai le fionga ia ale taita ile HRPP tono por kalamene e te lei ese le Tuilaepa le ana mai mo iai ese Tuilaepa le o tala no mai ai tonu I ke le o tamali o toi sa tato va ai fo ia le vai aso tua na nei ola ina ua sao la I tonu wa umo wangata le poto le tangata wa fa wa le tamai o le atua fa wa le tamai o le atua ma bala wina fa unga mana ia le na fai tono o falefono se fa unga mama se fa tautonga mama ma upu ia na saunoa e Tuilaepa tu sala wa fa ngana ile atua la wa ia I loa le ai se tau tilo fo ile ai la no se fa spepa pe ma to I fa ngana ile atua wa tu ile atua upu ngana ma ia la na au na file mu ina ia file mu tanga tau te loa o le ata fo ia le o tatou mafutanga ma le fionga I le li taita I le HRPP po le na ave aton fo ia nga fo I tatou mafutanga ma Samoa vinga le tua ma taita toi fo wai lona ala nga I lumai isi fo I tua inga le anga fo I tua inai fo ia ma lo le tua le ala ma tatou va tata ni tonu ato mai na ua va ai le ala o tatou va ese nga mo me o taita le tulanga na mo le ya le ase me pa me ta walo va vena mo me no na to mo fa mata
na nganga le ia tia ia le wa ai nei ai e se senga o te me sa no ai Tuilaepa mai isi pokalami mai isi pokalami o ngan venga le fai tia pe ma fai na wa mai e fafo le pest po le tamari anga o le sunga ia Tuilaepa e ala sino tato maftanga mausu tu fafini tu lo lava ia tupu mai o le tu masunga fafina le tato te fatasi e ia na lim fai na fia mai tono tato Maota tato te tata no fatasi mo le sunga te sili a se langona le na laki tia e tupu pe ia tia o lava ia so maneve ia so pe fafefea wa o tele o media te vai ia na wa sa no tona e nu e tele na accretion to ina tele na pe e ita mai to ina e le ngata le fasili a ita mai i mea ia o le tulanga la na to ita ia pe ma faila na o tana noa e ma faina tana noa fa tamali pe o tana noa i la utama pe o tana noa i la uso ia pe o tana noa fo i le taitai o le karesia ia le o tana noa taitai o le tato tunu pe fa fea e tato lava tato whanolongo ma tato fisosoani alo faiva le sunga ia Tuilaepa e ma moli e tole nganga le tu e fatasi mai pe ina tu nanga na lewa tavai atu nei o tanu tato tata noa ma le fiona te siri yeah it's not so much porkik so much pe yo tata noa mai a tato o nei ona wo nei ona ainga ia fa pena le ia ma mai ele o me ma faila na a wala to e tato fisosoani ia te ia le asila ngona e fa o ia ia etalia le nei lava isia o si leo malu lava etalia ai te ai leita ia tato vai atu nei le sunga i le taitai siri vai vai atu lawoita lo ne mena a mata mai ai o te pentu langa nai no twa malu lua to tato vaenga ia kako kama i purua rai ki finale ia vai aso lalia ia ona ta tele lo tato fisili lo ia i melo tupu mai ia ma mata to lo i tato a finale lango i pati mai lua ia pe tu langa na pe tu langa na e winga i mata upu le o tala noa i le sunga i te sili ia Tuilaepa ia te manatu taita ia wo pe ia lau tana noa au ia lau tama pe o to soifua mai lo ko inga ma lo le sa lo lo fiona te papa sina to le foa to ia oli pesele to vai fo i le tato tatal noanga fo ia ona so i lo le mata mo tunga afa fa le nganga ia po le tatala mai o to fa le nganga ia wa fo i sula tili o le Viiga o le ATUA i le nei fo i vai aso
Se fulu male ono minute ua te ai nei le Tuilae 5 sili au se talia. Le Viiga o le ATUA soifua na langina le au whaipia se katoliko mai fale se lauta pe ono tau sila ma mai mo mai ai. E se al whanongolongo iei Viiga o le ATUA. E se fui whanongolongo iei se whasana. Ia whaftai ai fo i au whaipia se taitasi. Ono o le saununia le leo Viiga o le ATUA. Ya wale fade le ina o tato watua manu malo. O vai aku pe wa siwa e pese. Tale foa ya tatono ngai e te fia sau no fo ilanga le sa motu ile. Tai fo ina tu sa watu ai tato laina Samoa. Ya nasa e fia fa tai mo la to uma wena fa manu fifi lo was fa nga wa lo ma. Oe sanga lei mai fo ilo waspa lau ia ole Viiga lava mal fa aftai le ATUA fa popoina pe o fa yo asom so ma o do tato wola ia ma me se fo soi fo ilo fionga ta pa fa sina to le fo ina wa sa no me fifi lo waspa nga wa lo ma kanga e va pe do kala ka me e lo ko anga pe pa wa ia ia taita ia o lo waspa nga ya kang lang usu pes usu mai ola pes ora nga le ele yo o ile taimi fa ilonga ia sfana o si tema ya ango a o le fa piko ala va vai e voi yo la me lo fa ka di fu ele il masinga ai wa o le mo fa ko ngai la sfalele la sufiku le na celebrate ai le mang malore le HPP ya matolia foi a NU ele na tia le nei me na tato fina uma na vale ne ono ma le lima no fo ya manu malo uma tato ile ono no fo ya le tato fina o le fata toina ya pe le tele ne fina ma le fili le fata toina ele sunga tete sili ma le lato vanga fa fai ya tato fina fata silava o le me le tup ya le wa fata to ya le foi lo tato no atu foi le sunga tete sili ya tato fitu le to toe ya la tu no mo le tua ya mau la se no fata to ai la lo le musunga nga pa ile je ngal fonga fitalai ya pe tu langa na ya le na wa alu ya tu langa ya le la me la fa ese taita le tu lo taita su lo wa sunne pele ai ya ele ise be le ngai ya fa me la be fo ya o le fo ya fo ya naitina before falitua ya na losa ya fa mos faliono yo le fo isa so fo ile nei mai lato uma lava ya nei ya la pe kuwa ele fa pe o yo fa lo ngol por kalamene ia o ngasanga usua ia le o pese o asfana o ele yo time yo fai lo nga fata si ia asfana o male malo le tunu ia o ile telefona ia le atua lava ia le atua pule tele sanga fa popo pianista usanga stele ila o fionga tapa fasina ai ku pese se usu le samu le budi vai asolea sanga fa popo nista usanga stele ila o fionga tapa fasina ia e fa ngai pe lo soifua tele tale ni manga va ana tofi ai oile atua ai vi ia mfafta ia le alo fole atua na fa onga wa tele o istanga tai ai tale ni ai o tan wele fa onga ina a o la ufionga tele foi la wa la va ia mai tawatu tele o nga va fa so fo ile malo le atunu ye fo inisi me ile sila fia le malo le atunu ale ete sila fia ina ale te ilo ia nawa etatala te fo ima fa so at foi le pale le tunu ia anga lele tu ma sanga fa popo pe le so fu maua ma lange ma ia te oi foi tai o le tato po kalamene ia po tai foi o le e kalesia katoliko i ruti hio ne ma tai da ia do fa mai ia ta mai ia fala va ia manuela o do furtasi to le fo manuela o to ina mena na do fa ia tu ia te do ia leo te loa ia lau ausu mai e pania ai ono ia pese e ipi tau mai e flava au epi sanele pania ai ono pela Williams ia la tau mai lo nei ia te loa lau ausu mai lau pese nanga o te loa lau fionga tau sale te alu wan fa vai ia ka kia la lau fa vai si ka kukoe e foi o mea la vale le fina wa le fionga tai le ta pipi fa vai ama tu la fon le fa pela o le tai o le leitio
ngau sua ia le o pese le yo su e ma tau dia oi ora ia ile on malo tu fa vai a konosi mai ale bela na ko le al fina o Tuilaepa ale ai si la fia o male malo le tunu o le fina o la vale fia ngai le tai le ta pipi i lungo fa vai fa tasi mal tu la fon i vai la mele le tu la mai le ade no fai atu a fa pe fai temi nei i va luma le per fa vai ia a fai temi nei ma lepe e ora e ona la tu nei pa tonu ma la tu vai nga fa sa ro fa vai ana mo no so no o ke le manga ola fai ma lepe se ka ko causa la le do fa ia le si me ia fa tai lava mo le tu langa ia ai mana tu foi ai nu ia te lo foi ona yo vo ia na ia na nga le mai le la me lo fo mo lava na mai ia le fina le talenga ia lio body to fu ia po le talenga fo ia ta ia la taua ia pa pe fo me le tausi ia nati o le mea fo mo na o le kinga o oud la ro vai me lo fa me malo le tunu o lo futas ia te loa ia wa ATUA ia so falele ia le lima ma fitu tau sang longa winga no ne tau sang na mai le tu o te olai ia alia tu fa ngalo no malosi ia mea mo fa sala ia te manatu la ia te lo malosi mo te mitala vo sa alu la ve tono pese lotu me se lava ia le kaminti o tato ia fafo ia sa malosi fela wa sa mo e pu e vi ngole tu te me no malosi te vai ia no ta mo e lungo mo la we fa ka ke pu me fa pera o video e de malosi ia man malosi sa ia ia o ka fa ka ku ke mingi ia sa o tala ka ngali pio afsi le tanga te katngat mama no fionga le katngat e mai o le ia me uma pa me wale anga pa lango vinga la o ka vai o le mo le me ma sai mo ka ka fia ka mo ia ale tu danga na le nei ia la o to va ia tu nei o tele ne tau sang lima suma fitu e ni tamai tau sang ia ana fai mai le tu no le futas ia ai le mo ia fa fitai mo le fa alo ia Lena na mai me alofana sa fa pitoa la va tula fale le o kila odu la osfanga ia la mo o kila odu ia fa pena so swan mai felice se nio tautolo ia se la tala me alofana mai ia finale ia felice se nio tautolo fa pe foi la fionga ia la fili finale arona fai ngafa ia ero ko la ngati pa na mai foi la se la tala ia wa pe foi ia le lenga ia linu tato fa taunan ia na mai foi na tapo mai la e dua sila tala ia pe na foi lenga ia no fia male tausi ia sula mai foi la lua sila tala ia pasta malo pali fai me alo fa me tato proclame ia lima sila tala ia sunga alo fi po lepa ia male falitua ia viena mai foi de sila tala na manatu la ia le mafu ang faton tiar ya pa pe foi le fiong en faton ya futiar ya e dua sela ta la na mai en faton ya futiar lo non fa le tua ila osfana vai vai na o el menen de fe ya tua ya te di fa no mo ma se tu pe do osfana ya le la mai nei se le ni ya le la to fai ta wa tu se le ni ya to ti ti amo li sta to video manda ya e fa manatu me ano fora osfana Wai lava se tupe e tō nei te se me whapea, te tāna whaputuputu, te manao ia pu e ala tō watama tō nangan whapena. Ia ma pawau tātou na ngangan ia tau, te muli a tōla whaptai tere lava. Na ia wō ma paanga, ia mese foi. Ia o te whete tala fō o ia pia piri mai ia wō whapea. E lea, lea umanatu a uia, o le musumusungu o le nganga pa ia. Ia tau, ia whala i au tātou mawhtanga. Ia o tulanga na whaftai mo le tulanga e nu. Mālo whaftai fo i le anga lei male awa mawhora fo i o le mālo le tunu. Ia e ala fo i le asoi fuara o fionga te pāwhatsina to le fōa. Ia mes fo i o le anga lei mo le tātou porkalame nei, le Maota Samoa Viiga o le ATUA. Ia mana o unanga māsani, ia whatutungo le ATUA mea whaangaonga ona o le tōwanga lei mai tātou porkalame māsani. A o le tātou motunga a whawhalia nganga la fionga tau fōa.
Ia, tala mai ei fo i lau tō whā, o le tatou motunga awhala, ia e maua mai le i le tūsia le evangalia Ioane, o lona mata upo e varu, whai upo e whāsipunu ma le whā. Evangalia Ioane, o lona mata upo e varu, whai upo e whāsipunu ma le whā. E wha pia la lona whai tauina, o le ala ala o whai tau, kua ia kala mai le loko. Ia, e te le whai tauina. O le tusi lea, na mai le sunga ia pasta, papali, namla ulu, Samoa. Na bili mai a te au. E tu mai le tusi lea te au. E manao o te tautala tuai le mtunga afa. Ia kontuna. E lea le pinali. Nanga le sile mare maro le tunu. E le wao se fai au ai nu. Ia, e le wao se fai au. Ia. O ao le tangata e fifia e faivi inga o le atua. Malielegaoi. Ia. Le alana mai le tusi lea. Nanga e fofu i lea mea. O te manao no te tautala. Nanga o te iloa i lea ATUA e sa o tautalanga. Wha ATUA na nganga pa ia. Ia malamlama lea tunu. Ke uwha a pia ua oso ko lea fōlunga le me le kaunga oso ai. Lea iloa tula e tole fōa ia nana tūlanga. Lea ina nanga oso tūlanga lea. Nanga lewa mai le wha o fianga ia kia. Ia. O lea os fai whiau, o ke lea o winga fo ia, ke lea o mka upsili e kakawa ingo, o kaukala i le kuspa ia. Ai pe kai ange, ua mai ale le authority le sunga di koe inga. E manga o ke kaukala koe. E wha maruloko fo i lau sunga i le, tama maruloko. O whea mea wo o ia, le akali whananganga. O matolia ia, o Paulo Timoteo. Lea mea wo o ia whainga. Ia na, e le ia na mautino na, rua amatan saro fefe. Mahadore fefe. Aolo ua ula ngona whaataya ia pasta. Tai le awa noa au mai e ti tala i le fionga le atua. Wai o rai e tono tu sipa ia. Kere ropo ngā whio ko sipa ia se koe kau mai fo e pasta. Ia e o mai o na poi. Tau tala i tau le lea ia fionga le atua. Fai miti to i ina. E le miki lai mea whalalangi ai miki. Ia a tonu la lea wanoa la lea lea tala mai pasta. E te tau tala ai o e lo tau lea ia fionga pa ia le atua. Nungu inga na pese mai ai kure lau. Sanua mai. E le whaapea ke ko angai kalanga whalalangi. E kau whainga ko angai kalanga whalangi. E o nua hane pa pena. Ia wile ato le fōi. Tai fōi lau wha lama na maa fōi le malo le atunu. Ia atonu fōi o le atatala mai ei fōi. Ia to wha le malo le atunu. I le tatou mata upu wha le anganga ua au mai e tatou tama malo lo man malo. Ia basta pali ina mlau unsang oso. E maua mai lai le evangelia Ioane o lona mata upu e vanu. O lona whai upu e whātipun marwha. Whapea lona whaitauina la whaitauina atu. O tau nai lo o tau tamale ti Apollo. Tau te fia whaia fo i mea e tu ina nau i ailo o tau tamā. O le whasio ti tangata ia tanu le amatanga. E le itu maulava ia i le upomoni. Awa e le o te tonu lava ia te ia le upomoni. A tau tala ia i le tala pepelo. O lana lava lea i tau tala ai. Awa o le pepelo ia. Ma le tamā o le pepelo. Ia o le whai upuna e whaspo ma wha lea na. Whina ngalo ia ia. Tamā malo malo i te tautala i ai. Tui whai tau atu. Ma wha manina. Molea, tui sautasi ia. O tau nei lo o tau tamā le ti Apollo. Evangalia Ioane o lona mta upu e walu whai upu e whasu ma wha. O tau nei lo o tau tamā le ti Apollo. Tau te fia whaia fo i mea e tu ina nau i ailo o tau tamā, o le whasioti tangata talu le amatanga. O le whasioti tangata ia talu le amatanga. E le itu mau lava ia i le upomoni. A wai le o i te tonu lava ia te ia le upomoni. A tau tala ia i le tala pelo. O lana lava lea i tau tala ai. A wā o le pepelo ia ma le tamā o le pepelo. Ia a o le whatu silima la lai lunga o le tusi lea telefona. Ke le are kusi. Whamai me are whai upo kasi se upo i lima su mai fia e whai upo. Ai pe whai upo e whasu mal wharen whamamafa mai ele. Toi ina malo lo man malo. Ia o whatu silima lai whapea.
lo whapupu mai fo whatu sirima. O inga Yesu ia iutaia. Ia olo ula ia la ngona a ole tala mai tō whālau whiunga tapa au whaasina. O ula ia la ngona wha tēne whaitau tuspa ia. Wa sila fia Yesu le polonga o tangata iutaia. Ona ole ola pepelo. Wa le aise sa olo tonga. Wa whaile pepelo. Wa le aise sa olo tonga. Wa whai ai la tō ma polonga. Ona ole pepelo. No winga foi o nei foi mea o pelo o toa polonga la. Wa whai la tō ma polonga. Ona ole tala pelo. Wa whai foi le pepelo ma o la tau tama. A tau tala mai e pepelo. A atai pepelo. O le pupula e pepelo. O fōlinga e pepelo. O upusua malia e pepelo. O anga tau whaase e pepelo. Whai mai la Yesu mana o onga. O tangata whaapea. Whanau ma le tama fo i o le pepelo. Whanongo iu taia ia o onga Yesu. Mei leo no iu taia o la tau whanau Abraham. Ia, o la fo ina toi whamafa vo ile tau talanga Yesu. Ile whape na Abraham. Wa le longa se me si o se loai tangatane. Ia wai wan toi whaapea mai fo ile o tangatane. Ele o mato ni whanau tō i whale. Ia moto tangata, moto i tai. Ele o mato ni whanau o ni whanau tō i whale. A o mato o le mato tama. Tasi lo mato tama o le atua. O mea ie whai e tangata pepero. Wa umana la tō whapea mai o ma kou whanga o Abraham. Whapea la tō le asao ai sil whanga Yesu. Ia me Yesu ele whapea nami o Abraham. Vai, fai que naga kokere so fai Abraham. Ia, alea la wa toi si a ha fo Yesu. Ko fai mai fo ele o le fia poto la manea o. Ia. Ele ma ko mfanga wan ko fale kama ko ifale mato tasi al mato tama ole atua fa me Yesu ana fa pe o ton tanga to le atua se manuto te lo ule na wina mai le atua ia telefo o lo wa na ia mala tu sile na au mai to ina ta fai tawa ta ton fo fa pe na la fo inde la lang ta to ya o pelo ia o a ole o ro kama o kama o ai ia mali ko mai alu ngai kaulalo e o kuia kua tamai mane fa pena ia ale o mai ia Yesu e ala ini lana o inga ia utai ala tu se e vangaria yo ka pelo ia ngaka ai ku ku ida o fio ngata pa fasil tatala la to fale nga o ele na fai mai ia ni le na sa no mai ia tama malo lo man malu e ke sa o le upule ia vai no so di fa vai o a o le na mai ia le o mo le o le fa makala ku me nga fai ka unga wala nga le nga fai upule nga fai ka ale ka o ku ya o fa u kala ia mawing ma falling ale me ai fa o mai ia so ni marita to autos ia va nemta pu ele fai ngo fie te manato fo ia le fo wa to mu atu na fa ma mat fo ile fio ngata la so na ia pa ngona to sia ta to ia awani yesi si so na manato fa peo ole mele ole a ia tatala lo to fa le fo se to fa le to ia to nei temi ia fa so to fo I lo paanga ia po lo ri ia po lo fina lo mana mea ia po fa pe foi faritua ia po tausi ia po le sunga foi fa fin ia mana ia foi tatu fa so fatasi al mesi ni tawa cha wa mau le vanua I wa kick off foi lo tanga vai le foi wa e sa no ia elim fai lava tu le nga le tua le wa sa no mana te lo foi tatu nunga malo fa manga tusi ai no ma moli ato la fa malo se mana ia lo fa lo lo tele le fa ta o lo ta mai tonu ia me se lava ia furinga no le ma fa mai lunga o tama pepelo ma to matua pepelo pe ma fa me fa penatus ia le foi o ta o foi
sunga ia apele amu. Ia, lewa tau mai ai Yesu apele amu. E te matalua foi ainu o apele amu, na tupu mai ai Yesu. Na tupu mai ai Tavita. Na tupu mai ai Josefa. Na tupu mai ai Josefa lia no fa Maria le fa na wai Yesu. Le vinga fa mtalanga. E tau uma mai tusi dea. Tusi la le na mai au te le yo o le matunga afa. Matalia foi apele amu inu ia olona tali ia Isaako. Isaako ia olona tali ia Jakopo. Ia Jakopo lona tali ia Yuta. O Yuta lona tali Faresa. Ia Faresa lona tali ia Asaroma. Ia saulole fasosolo me atfa na le to ino apele amu. Isa ia Asaroma lona tali Arama. Arama ia Aminatupu. Aminatupu ia Nasona. O mo le nasona fa pelo le nasona le poasa o pasa ya opeta ya Yese le na le Samuel fili mai se tupo se le ma o le Tavita Mari e tate le yo la lalo le lalo le pito lalo ngafa a Yesu e ta matale Tavita ono te manatu o le tupo le tupo le se le e Sailele tupo tato sai o Saulo sa fa penana na tupu isa ia Tavita. Ntu dia le Saulo, ona tupu Tavita, tupu na mai le ATUA. Lea na mo tata wo o lana whamtunga afa, whamailan mutunga afa. O tau nai lo o tau tamaha le ti Apolo. Tau te fia whaia fo i mea e tuina nau i ai lo o tau tamaha. O le whasioti tangata i a talu le amtanga. E le tu mau lava i a le upumoni, a wā e le o i tutonu lava i a te oe le upumoni. A tai tola ia i tala pepelo, o lana lava lea e tau tala ai. A wā o le pepelo ia, ma le tamā pepelo. O le taimi lea na whai epopo inga Yesu, ino atu fui lau wharisaiu, ma lau tusi upu, whapea lato tala. O watu le fine muri lua, lango wingala, e luango whaanga le finge, e luango whaanga le finge, te muso e tau le muri lua langa de mangi e nunga ea, pi e luango whaanga le finge, lango wingala, e ringo whaanga le finge o lapiko, e wharingo whaanga le finge o laiku o le akungu, e kele na ia ngo whaanga le finge, o le muri lua i o keti, lango waklo waki a Yesu, e whai mai Yesu, o le e finga le mama, e ngā kongi ia so ngā maa. I le mkaupu a koa lea. Ai le yo o ko le lenga le kakarango ai. Ngā la e ka umai ai. I le kula fongu. Ai mama kongi sa maa. Ia koe ki kilo fui le li whaola. Wa rengis. Wa ese uma. E o ela wharongo longo. Whamai no leo Yesu. Ia. O whea ka ko banga le ngā. A me o rengis. Ia le whamangu ia role ko le whine. Adu koe mai o maungo fuanga. La valongo fuanga i kasi. Yo wa iso ba nga ngai ngo fo ya ke oi. Fa maruru ya. Koe fa fo me ya kasi ya lo ngo fuanga. Au nge ko yengi ngo fuanga se lua, po se koru, po se fa. Ya le no fi fiel fin. Wola. Fa maruru Yesu wola. Ya fi o manore Yesu. Le na yer fina unga le nga e ka wange. Mo mai ngai ma fai mai o ma ko o fa ngau apele amo e le o ma ko ma ko dia foi apele amo le nga ma vai ai le au ngale ko ange tu ia ma sara la fa ngau mai ia o se dor ko inga fai le langa ma fo fa o ma ku ke le son ko no ia no ko inga ko mo le au le fa ngau mer ka mo isa mai o le na e finga o mawanga lea, o la kong whanga o mai apere amo, e ui mai aisa ako ia kopo yuka, e le iui mai kuranga lea, nai sau ako, e le loan whanga lea, o kupu amo Yesu, e sau whai apere amo, nai lau kau se, ia, o le winga na inga o kau mai i kala ia, pese sa ia Yesu, wa vaai aku Yesu, i le kele o le kala pepelo, ia, whainango whakusa whapea, o le au mamalo o le malo. Pe o kura fonga. I sa wakat kongunga. Ia, o saura ia i te karanga menga kupu ia Mose. Ka lea Mose lenga me kula fonga se furu. Ia, mai e Mose kula fonga se furu. Ia, saka kui lole le ia menga kupu le. Mai i sa uskoinga Mose.
Ia, fe aku ia le wa fia ingo le ngu. Fe aku le kua ia mbose finga le ranga ko e. E le umare le sanga le kua e whaari i ka maro ka le papa. Te kanga le ngapunga mai le vai. Fe ingo le o le kua. Le finga whaaro loa e mbose ko i poro inga le kua. Ia le finga vai dua inga le samiruna. I ku nanga nga i whakau whamanga o le mka uku lea i sawa la ngonga vai vai. Whape o konga o kou ka maa ki aporo. O ai la ka maa ki aporo. O ai le ki aporo le whaasingo ai. I la ua vainga o le kulafong. O le kulafong o ai o le maro. Kusa la o le au wharisaio. Ma lau kusi upu. O la konga le sa rifu ai. Ia ka koe ka koe maro. I la ua kai karunga. O le vainga le il maro. O la konga le au wharisaio. Ma lau kusi upu. La konga nga le kulafong. O ngā sauro le whapea mai tau te fia whaia o mea e tuina nau ailo o tau tamā. O le whasio tangata tau le amtanga e le tu mau lava i se upumoni. Awa e le o te tonu lava i a te upumoni. Awa tau tala i tala pelo. Le winga, le na fisini nei ai atu le epa. E ai la se tu la fono e ta ofi e oto. E se tu la fono e ta ofi oto. Tai pia mea na whaila ofreseo ia Yesu. E atu whaiatu ia Yesu. Tu la fono. Le le tali o le lana fisili atu le epa. Whaiatu le epa. O whaifini atu le epa. Se me toi ina le ai se tu la fono. O mea na mai ia au polo inga ia le. A Maota. Le il fong fitalai. Ia ai le se tu la fono. Vina le te tono le. Al whaavai o Samoa. E tau fia i la tau. Ia, le mea nono lua na. Ia, o le mea lau atupu le tātou baba ai. E whoringa mai. O whaatusa Yesu. I lau tusi upu. Ma lau wharisaio. Ma la tau nei. O la tau. O le pepelo. O le tala pepelo. O tātou lo uma la mea te tupu. O mea pepelo uma. Mea pepelo uma. Mea pepelo uma. Lei ani mea mo. Lei ani mea mo i mea po. E o lau teimi la. Ia, se whaatou e whaasou solo mai nei tunga le tātou lalo lava. O lana lava lea tau talai. Awa o le pepelo ia. O mea uma in tātou vaai ai. O le end of story. E pepelo uma. Pepelo uma. E le whaape e se na upu. Ia, le nai mo mai i le tusi lea. Wa masani ala tau i pepelo. Na pepelo mai ala tau e le whaiawhainga pārota. Pepelo mai te tonu o le whainga whaavai ino whaia mo meo petise whinga le. Pepelo o lo apalai a pepelo le sa noa Yesu. E o le taimi le na whaia le whaavai ua mai tonu le whaas o pepelo E leo alu a lunga tu la fono. Le no whaia tu o le tu la fono. Ia, o le ao le maro. E o le tupule o tāwita. Tu sana tova ai nei lau whariseo ma le tusupu o le marona. Le ala whai nei, pelo, la wo o mai atu pelo, ina wo o mai atu le epa. Pa pe atu leo leo, o le leo. O le a whatino, atu le epa. O le a le tu la fono. E se tu la fono. Ia, ai sunga, e le se tu la fono. O le tu la fono ala ko. Ia, o le pelo fono na mea. Nana mena finale nane. Ia, ai ala mua mai loa male. A fionga leo maro. Ia, a fiolo i ole, a fionga leo maro. Loa sau leo. Ia, o peo tāwita ro sau. Ia, o le tulafono, por whaavai. Mantua whaia ai nuu. O le whaavai. O Yesu. Tono o tala whasolpito lau keisiano. O Yesu, o le whaavai, o le ainga keisiano. Wa o ia, na mawai ina ia pete ru papa oe. Ati ia elo e kalesia il nuna nei papa. Le whaavai la Samoa. O Yesu. Pe no whamatu. O le whaavai o Yesu. Ia, na vaira mena tupu. Sa uni e to leo. O le whaatino la tonga venga. Pa mai o le tulafon. Ia, e le se tulafon. Tulafono lau tusi upu ma lau wharisaio. Lungo, tulafono al maro na me te. Lo whaina tulafono. E ala mua mai lo. Le ali si mena so ai. Ala mua mai ma whai whi au. Tō te tūli whai whi au. Ia, alanga le ko kurisi koe inga. Onga o lako a au. Mako kua kete. A whai whi au talavau. Le sa tō tūli si a whai whi au.
O lea mena tau umena mai le tua. Tato wopen tusi. Lea te tala noa tua na tusi lea. Tanga lena mai le whaiwhi au tusi lea kia. O te tau talai. Lea wo tau tala au i nungo lo. O te tiro tusi. Ma o tama whai. Po lea mena wa tupu mai. Po lea mea wa mai nei tusi tau talai. Ia, o mena wa tupu. Sau le tai le karisia ka koriko. O mosi nyoro. Sau wa aru oi molinu. Aru oi me fina le le fo me le fale malo. E le iano ses aru sa oi al sunga ya lauti. Aru malo. E aru sunga ya lauti. Ai le met felo fam talanga. O ila le na ma foi loa na yeso na ngona fina le. E le ai ma se me tau fia le nganga o le tu. Maliela. Ya, ta tia maloina. No ma fa faula i tala ya mose. O mose nyolo. O mose rea. O sumai mose. O fai fe au. O le sami ula le. Na fa apea le di momos. Vai dual sami. O aina nga solo mai a fai fe au. Ma vai fa apea. Tuilaepa. Aso kofi. Whakau ko i le vave ai. Nā menga le apiri e. Le ai ma se fi ngau. Ma le ame o tono le tu. Wa le whanongonongo le po le aso a whenale le aso tofi. O mā losi ale o mainga i lunga o penga te whailangi. E te tauna apiri a wāwhoi o le kōle le whongwhitalai. Ne ma whai. Le ma whai a le pao a le atua. Whātau tō. Ia kena whātau tō. Le winga nā rau whamatalanga whinale. Wā fia whai whia. Wā fia mo signolo. Te tai le kāre sia kākoriko. Wā fia le ao le malo. A fia le sui tō fia. O mea umana le mawalunga nā Samoa. O tu whaatasi le atunu. O le ao malu al malo. O le atunu nā enu. O le sui ao. O le atunu nā pe ia a inga tama ma ai. Nia foi na sumai ia Malietoa moli. Sumai foi tapa au whasinga e sunga ia Malietoa moli. A mai foi lona lango. Ia alo whangia le atunu. Aua ne i malipe. Ia e reses. E ui a li ma whaina atu i sil malai. A sa whapena na walava lato rei mata. Lato te langona, lato afianga, o lato lango na. Ia, nea nau ta vai nei. Nea me o le fiat whamsinonga, le unga le masangi lato. Ma o lato nto fiat fast. O lato nto fiat fast. Nea sa mana tual fast ia. O lato e tō fiat fo ia. Nga whaapea mai a le nganga o le di. Whaini mea sa. Nea nau tato vai nei. Ia, whātautō. Ia rau whātautō. A whio atu Tuilaepa o tawai atu. E nomoli, e mumona aunga le whionga i Palimia. E le ai. Whanau nanga ku uru whaaro atu sore. I le hingi whaaro alo. Whaini mea sa. Pongwhitala, kai o le malo. Nanga whaapwhai. Ia, sau noa Tuilaepa. O a wala mai ai upo le li. Maliela. Lea lawa kāki aku la lia. Ila i le mea le nei. O ila le sa welo le mea o tauta maa. Longo winga. Kaulanga koe fix le mea. O pe pelo o mai ia. E ka kauang koe fix. Langa lenga na sa no metus pa ia. La fa manino mai ia. O ai la tangata pe pelo ia. O lau tu sup. Ma lau farsaio. La tona na fa sa tau lo Yesu. Lau tu supu. O ai na lau farsaio. Ma lau tu supu ia tātou vai teme. Ia, o lo ia ma tangata malo. Wadio aso na mo pe sa tai me de ka de sia malo. E o mana te mine. El ngona na ya cha. Wo mai ele tu sidia. E fa mara lo foi lo fio man malo le tunu. O sa o fa vinganga na. O lo fa matala man de tu. Ia me lo tu pu sio tatu tunu. E pine fa ma wai me le tu. Ele ia ma se yota na itai tu le panne. Wa fa afia le tu. Aisha. Ona o lona tamari anga, o lewanga whaaleanga e tangata. Maliela. Lea fuina whaaleanga, i re tūlanga whaapea o sau, no le whionga lea, ia mosinyolo, ia ma whaapea lea. Lea tatu vai nei, e le ia whio mea mosinyolo, wala au ia Tuilaepa e sa,
Fio mai te o me fe le tu. Tai o le karesi fio me ai. Fai le tala yo. Ele fai ia fia be na fai ana u. Nanga nei le do de nganga le tua. Le mea le sa o le pepelo. La tato te loa me sa o le pepelo ma le besi. Ele o tato va ai ia. Ia fa taila va ia tu le polo no loto fa manga. Mali. Yo le foi o tato fa sufia to nei. La tu ma wala lo na nganga fifia. Tato tapo ia fai. Ia le nganga na ia chau mala wana fa winanga. Me na mo so lote me ia. Nanga le o fai fa. Ana lewa mai ia me ia o fa manatu me ia tato. O le au fa sai o le au tu o la to na faia tu la fon. Ai le o lai. Nena fa tu isu tongi sa ma. Ai ti lo tu isu o ta ape o le nis. Na me na tupu nei. Pa mai al fa masinonga to e fa to. Le ai ma se pisa. Ai sea. Wa le loa a fa mama. Oi ave se piti. Ngai no mama. Pe ma me na tupu le ofrece le tu isu. Pe tu Yesu a mama tongi sa na ma. E fa pe na fa me na tupu. A to te loa to te mama. Oi a piti. Ya, fera si kamu apiti. Bo fe mele apiti kia. Pena tu langana te sauna vai vaina, te fa so tuai. Yesu, a fe te mama tongi so ma, a va pe to te loa to te sao atotoa. O apiti. Na melo watu pune. Fa mai watare tasi le po, to amor fo. Na man ko fo mo fo tan fa pe la to te tali tonu. Na nan ko fo. O su e ngo se awala. Wa fiu eso e ne mo se me ya ne mo tato vai e ma fai leses na pati umar Maota e na la uli ali pati ai ya te le lo la ya uli on me fo ya uli fio nga pa yo tanga tra ma se pati mo le ali a me se pesa no se si i upu fadanga mo upu ma o tua le no fa ma na ma ye me o tupu. Ya tia ia porque ka ia stoi porque de lo foi Tuilaepa o que paki pa. Ai sia o mo de upo le di. Ya paki o maka ngasta ya rai. Sia. Ai fefeke ma. Ya lela o vai nei. Ya e do pasamo te tua o ai. Ya ni simi ya pam sino le tunu. O manda futia. O ia plan o mai dem fain fa to le ja pipi. Ya, le tato va ai ua fatauto. Ya, sa masai no e pidi. Ei se pidi. Yesu on fetalai a mama tongi sa ma. Na o minga e pi o fam singo fa me fam singo o le mea vo tusia. O o pila. Fatauto o Yesu o le tupu tangata fatauto ile sunga te tai ya te silia Tuilaepa. Man mamalo le chapipi. Ya, la na mai al skulvat. Ai de o mai le fitu. Ia le la to e talanoa foi. Talanoa foi le fitu le. La ngol mea mi tonu lava. A fai o tongi de lua lai o le fatna. Ia le fata to. Ia te lupu mo fata to te le loina. E te tau foi na tongi le le fitu le. No ngovinga. E to e afe foi o famsino. Ia o le tali atas. Nela no manatua. Ia ta ita ia malata mafafau. Ona le fete na ia te le mea. Ina tanu ali fa tonga le na fai la fa ia wo malana me le wo tato le wa malia Tuilaepa tato wanga i do dum le to ya fela era tu atu longa le to e fo i palimengi i lana malose i le to ya me foi fams no vinga la ia le fengo fiel tau a lusia ma milika le la on to mana ia tato mata le so fu ia sa no ma ele do pe anga fa pe o avise pili e peo ko va kule e pili e fa pe mai do de fa msingu si o fai ko ale mo kale pe ko ke o ko fai ko foi ngale o ko e fa si wa ko le ja fuare un mio fono wala ngale na fonga mai da vai ala audio o le fono ia ele meana o te lifita tala la ia ti fa pe o so parte de dunga lo tunga fa e de o o Dai mo fa dia ngan mana yo le mesa o fa wai. Fa fo ele di inga le tua. Pe ski apolo Ya fa fe mo ki apolo. Ya ade fa tai la vai la funga ide. Finale en u, ilo sunga en u. Ya o se mutunga afana.
ia mana o whanau loa atu e leo au se whailaunga tus pa ia. Au se au ona e fia lava e tatanoa fo ia Yesu ma tatanoa le nganga le di. Ia au so itana mea la lea. Ia fo sisi kusi ra ala fo mai a mo leva ias. Ia ai whawhetai tele lava leo sunga whawhengainga fo ia le vi inga le tua. Whamangalo fo se upo tau tala i tole fo i le tātong tunga awha whaleanganga. Ua lau tong nia e fo ne au ona vai. E whasoa tui le maro le tunu, whawhetai dafa. Malore, sau noa e lau fionga le tapa a whaasina to le apoa. Fionga le tuia ana ave au malanga. Ia kiwa fo ia whaalupe oe o le tuia ana ave au malanga. Ia awalea i loa se kuia anga alanga loa. Walea i loa se pai fe au i bene. Ola e maro se o kamakawa. Malo whaatai tele mo le. Fionga fo ia le atua, tatou taltala ina nei fo i tu la le fiafi. Tau ni ai upo le atua to atasi to alua to atolu e talatala noa i lona suafa. Tautonu le o ngā tonu le atua ma i le mea nei. Tatou tau ua fo i le paia ma le sisiri ese o lona suafa. Tatou whauinga ina fo i le lona suafa. Ia upo ana fionga paia. Ia awale whaatupu tele ino le tatou wola whaatu atua. Tua fo i mal tatou talo whaatau ana i le atua. Whamanumia le whai ngā māloa Samoa. Tofi mai le langi se whai ngā mālo e taita ia le atunu o Samoa i le ami o tonu mai le atua. Folo ai fo i ma muli ta ia fo i el mālo o Samoa. Tusa fo i malona whaavae le atua Samoa. Toi mori fo i whaatai tele le tama mālo lo, mālo ia pastana mula ulu pali i Samoa. Mole upo fo i na fina ngalo i ai whaala i awina i fo i tātou le fo i aso pa i o le atua. Tau na ianga le atua i lau fionga to le afoal ta pa au whaasina. Ma ua pea lau tō whaale anganga. Ia me se fo i le tō whae, fo i tala, ia wale whaafonga anga le maro le atunu. Le ngata fo i e fionga le atua, ia a ole. Nei fo i la langi o lo tātou i ai, so tātou malo whaapelipele, ia oe malo whaasina manga. Oe fo i malo ainga. Tūlanga, fo i oe malo watua. Ia tūlanga nai, mo le tuai whaatai tele tu sa fo i o tō whaatala. Pese la lea, mo le tuai alo whaanga tele, pasta pali ina mlau ulu sama oso. Mai sele au whaafonga, roe o lo tusi mai, mai o lo whaafonga mai. Le leo mai, o le tātou mafutanga ma le titi sa almaros.
Lua minute wa te ai nei le tūlai o noi sini au se tālia. Le vi ingo le atua soifua na langina le au whaipese katoliko mai si ufanga I whale la tai. Pio no tō mai mōma sila mai ai. Telefo, taluai o no lea mafuta mai peam tusi mai le malwa le atunu. Sai fo I mai tatou motu ngā awha whaale nganga ia. Na ia fo I le awa noa e tali atua I fo I le. Tusi mai ene malo tunu e tato tele se e atu titi sal malosi ye fo titi sal malosi ko mo fo ile o sia va no ta no to tele I fo ima fio fo ya atanoa ye nga fo ime o tuputla mai Samoa so tato malo to le fo ia o te lo le nganga lava na tasia enu malo lo fa fonga mai o tato poklame ia uso mtu fa fine le ia lo so tato nu o pani ai ono le tu simemlik ia fa pe mai ia manatu fo I tala lo matua ia so ia po se tama ai longa na o ia ni ona matua tu lo fa mangalo mai ia tate ino ua fiu atu le fa aulo le kalesia ia ai le fa wal ia o le manatu pani ai ono ia tato mawol loto fa mangalo ia le lawa ia lo fa mangalo ia tato ono sai ia o le mele woman sa no mai sunga tete sili ia tato fa mangalo fai fale tato malo ia da foi ia laitu malitu ia em fai tato tano ia ese lava le loto tinga ia tato alo ia tato tanuanga male sunga tete sili aso male fala vaau fa mai te sai fo la me fa fo esa no ile mea nai tu si mai fo ia le uso ia maria yo ele se ngavo I male sti tamalo Samoa malo Samoa la nga na sawe asi fo I nei fa na fo I oi musila saula to ina ele ala ave to ina eu o so voi ko inga ka vale asiona tali wa alu voi ko inga foi fie to ina pasa vidi ko ke ia ala ko inga la masau kurang ka ya ai o so ilo male asing en balangnya so alle ya ko inga pa asing so alle ya ko inga la asing en balang so no balang ave lo ko inga o fa msimo la kulole o ko inga o ku fa msimo fa ma do balang wala le me o so on fa msimo la me o so ai ngele asing en balang ya ole la e tautali atu ya si atali o to ina ai o so ko inga ya kali le family kali ko o pu pen asing mo me ado me ipani ia le timnatu ia tato talie lava ma tato fie tato pokalame ia ai tato molo to famangalo na foi ia aso vale falava ia fa mai na se se uma le tala le tupe ona tufa lea o tou tai miliona ia te lo la tana noina mena pe o me tano ia on sai me so vale ia tania ma nei la fai pesa si fanga falatai ia o final le o Paula Banks me malornga lue pa manuele tu ele moto Viiga a meise le tama ia Tuilaepa on le HRPP talo pe mo tato moto Viiga Samoa ia ia le tua fa tai lava Paula ia tama pepe se uso le me pone ia le fiona le sao ia tama pepe ia fa malone fa so to le fo le nei fiafi fa manuia le tua i la fiona ma le tato po kalame i le nei aso ma no lava i la fiona le sao tama pepe ia biti etwes a fair air le miliona please esa oila ma won ko mia mas ka ko la kuia mai lo me lo fare se ku fa
Awale ai whengi milionga te kuwha ku mea rofa ngai karaka. Ia, lea o te whena le whasosolo tu pēna ia whena le LK Arona, ai ana whaapea o le HRPP lea na whono, ai o le fast lea na solo te o le levo na whao le whale le HRPP. Ai le, lai noa uma tātou me tupu. Ia, e whao lawe Arona, ia o le HRPP o le fast. Ia, malo la wale msai, ia, taman pepe, ia, whaapea fo, ia, mahia la vai tō vi, while moni hamai, na umar sa nuanga le aki kupo, ai tali la uli, e mana o lava e ave le tū la fono, e ta mai ai lava lo na lea mana ia, ma le vaai mawalalo, i tūlanga maulunga, no i ai le taitai o le kalesia. Nā so, ai no. Nanga na o whaalongoa ia i le tala na, le fo ina sau no mai fo ia Tuilaepa ai ni sui o le ATUA sa tutu wai wa fa afio atu lai tonu la na afio ngai tonu le fale si tau no mai pale mia male speaker la na o vai lele ma tunanga fa pena ai fa fo sa ai sau ai lole fa pena ia la uli ia o mai ngai fa fi au mara ko fa por kiki Oi so. Oi len sau no mai ia fo Tuilaepa fo e uma taulia e la fole tala la ye tangata la mai ta ia te loa ia le funga le malu le tunu ia o le tasi ale tali tatu fa mangal le wo tatu amati ni va yaso tatu fa mangal sa no sunga te o le fo iana sau no fo e se tasi fo e fai pule tono le Maota o te matua e o fo lava u e sau no ngal fai pule e na ta o fi lava fo e speaker le fa wa wina la na sau no ale lava na mata u fo ile na talo sanga ia le a fo le fonga fetalai o le mata upu nei o le watua ia o mai ia le mata upu nei ia ai o nei fo mata upu o le white tono o le tu o le fa masino ia tangolola ia le o le fonga fetalai ua lau mai ia le fai unga ale QC ka o mai le ngol QC le sa tu mo le society aloia ma fa pe ma ai i mea ia le pe a pule mai papa langi i le mea sa futoto ai ma tu e su el sa tonga Samoa to e quote mai ia le fai unga le QC le bauer QC le na fai le na mafu ai na fa sana o atu sui e te tonu e o ai fa fo mai o le malai le na fa sa uma le na o fa matala mai ai le fonga fetalai le ala mafu ai sa ia ai o nei mata upu le ua ave i te tonu o le whamasinonga ta tonu foi o le mea le te tau o na whai mai o te talo sangaina le mamano le fono o te le whaatangaina se sau noa i le mata upu le i le fontanga o le neias ai o le lava le mea le whai unga le whamasinonga o le whai unga fo i la na o le ai sau roa ma le whai unga whaatau tō i le vave e vave ai o te tali tonu pe sa le ai se manatu fo i o le whaeranginga whai ale fast. O se unga lea e au mai e le whamasinonga. A wafo i o le vaenga lava lea whamasino sili mata ia lea na sungai whamasino ia lea na tau whaau whanea. Lea ngana ko koe au mai a le whai unga lea na whai mai ai vui ma le sa mai fo i ma loma. Ai foi le sua famatai. Fepulea I amperosa. E soli fa vai, to e soli tu la fono ale mai lo ko sa fam singo silia ma le ka mai ka ia fa mai ko au mai me soli fa vai ma le soli ku la fongo le la ye le manatu fast. Ele ai se fa unga fa pe ma mana ye yo lo so no ngana e fa so mai ia te. Ua ngata I le malo si o tangata lea la ua whaawau le mahalosi o le atua. Wai na tau mai loa le mata upu atoe awet whamasinonga. E le ai sa umanatu e mahalo le HRPP. Lenga lea ua sao ai ta tonu. Ai neia fo I olau saunoanga le ana otoe whamanatu atu. Ana whaapea I o ne I awe. Ua fiu e su e se mea I ono awe ai. Lenga o vai ngā ia na awe la tau ta tonu I. Le watoe au mai ar whai unga e whaatau tōle HRPP I le vave Nanga matau lia whai o Sava Valley
ia tupu le atu. I oi. Le ngata o Savali tupu le atu nu. Whaiwhi au. O Savali whauru ngungo le kāresia le toi tonu Samoa. Ono le whaavaya le atua. E le manofu. Le ai masa fianga o le sunga atu le epa man maru le chapipi. Na mori mau alato na wa ai mai le TV le solua. Ai mai maloi mata. E le se whaiwhi au e le tautala nena. E o whaiwhi au no whasoa i foi leo se tālia. Na wa ai loi mata. Mai mau pena atu whaiwhi Australia. Manu lato ana e mua atu se sofa le ki aporo. E le nata mai. Wa vai mai whamasino siri. O whaatepa e whina le tua whamasino siri. Sau nā wa ai. Tai pia o tala whina le na whai le toa whina le laulangi. Le na whapea ai. Ia, se wa ai la e na whai atu la fono. Le iri mea. Se mai le wa ai le whtāngistio o Samoa. A le atrai le tele o Samoa na malingi loi mata. Ua whaafafonga le langi. Ina mea o tupu. Le ala whai mai e nei, o a o manisi tala. Le koe a ngā uma. Wa toi pau a mele so o le melea. O le whanawalawe. O le whanawalawe a mele so. Wa ina iei le mena whai le tua. Sefe Samoa. Le ala tonu anan sa me Tuilaepa. O le a whai ma whamanatu. Po ai vanga pau whai e tu lai me lama. Aua ne e toi tupu. E le eise tu la fono. O le tono o le whina o le Maota i muni nua. Le Maota o le whautu ngā tangi e Samoa. E a tusa mai tupu ma tula toa le atunu. Ma lato ainga ma lato whāna. Ia le whaasoa la nā le whaipule nā. Whai mei pau a whaasehafo i le au nā le atua. Ko ul whaaporo kiki. E le se whaaporo kiki ngau mai au nā le atua. Ma le kala ma le saundanga whaipule nā. Ua oti sesi. Luna winga le whaakali whaipule lea ma le vaenga whai lea. Se i oki sesi. Whaku ao mai lo le ia leo whaife au whaitu. Ai le ma whau ma le whaanoaro. Ma le lea lo rofa ia Samoa. Na tātou ilo umma. La e whamasino ai ia nei. Le ana na tau noa le funga whitalai. Aua ni toia o se sina mtaa pule. Le ana mo tātou wa ai whaftai whelo whamanatu mai. O le upua lea sau matua le aso le ia te oi. O le mea ngata le poto tangata. Nai amata le tua. Tātou no le nei ale ere tuda Tuilaepa Saama. E Chris e watuina. Mai vei le aso lea. E ko alafu. O ngā eke mongoi. Wa o mafua anga mafua no pese le mene. O whaatumtumunga le karesia. Sava vat. Hao le malo. La se tilo o sunga i leo. La songa tilo iai pe whapea o ronta malo o sao. A lea e na fin Tuilaepa. E la se tu la fono. E se ku la fono. Ia, or ku la fono o le fono whikalai. Ai ele se ku la fono a ngā whai eide. Mai mau apea ngā whapea koe whiola mai ko inga ngā whai ele whaavai. Sōre. Sōre. E koe wha Ia nanga nawa ngofa ma koe whaola mana ma koe whaui. E wha uman laula o pākura o whaatari mutat. Ia le nei, ia o finale o ia rona. Ia le foi o whaasomera o whapea foi le tali a lauli. O uma e sau le tali a lauli o fio mai. E wha leo la mutapu whawhea o na fio atu le aki kopo o le whaurulunga o le kālesia e sau le palemia e waai le aki kopo. O mea na ia lea mo mori mau le tunu. E se atala e whai o. E se atala Samoa ai. Samoa ai. E wa fiu koe fofola. Samoa ai me Samoa. Mo mato mana manam. Samoa ai. Ua mato mana manam. Ia. Tua tātou tusi lea na salamutunga awha. O le pepelo, i lunga o lesi pepelo. Ia nena, o mori mau mea tātou vaenga. I wao mea nei, e whaitau e fo i tātou. Ia tātou mawhtanga. Wa matolio tātou tusinga o manei. Le whafula mai tātou whape, e ave tātou le pusati o ata. Ia nei, e umaloka o keu whārika ko kanuanga ma tātou pāangan Maota. Ai ave iei, Vakia, e se kula fongo i ngā e ko, e mako i ngoa kongo le pusta ki waka. A le se kula fongo, ia ko e mamori whare dei mai mako suafa. Ia pia le tulanga nā, ia pape nā foi. Ia aso vale whala au, ia le a fia manu malo, se tasi e tusa ma le tula fono, e le isolia e Tuilaepa ma le HRPP se tula fono, a wa fafo, ma o le e iai, e le o whaatupua fo e se vevesi, e ona solia e tula fono. Ia,
mo kako kele o lo ia nunga kako pokalame kele lo ia le yo tato Maota yo e kaule su e angi lo ia e mai na nunga kadi fisini ia malo e pisi la watu asia wo le e pi sa le tau fo ila ona fa ingoa le fa atu i le tua Samoa watasi le patia le fas owa o le politiki pe a fai o le lato ingoa le tangata na fa afia me tonu ai tumu i mea leanga i tonu ele le tele ia langona tatou ia le ala fa fanunga le di fi peresa wa e se ata la lauli ni fai le kupo e se ata la sailuma Samoa ia ai pepelo ole au ngale tu e ropo e no nga yesi so ka ko vai ngo pepelo se fai wa au ke de pepelo fai o ke pepelo ki a como ai awange e pepelo fai wa fai o le au ngale ku ia e le foi la me la no fa ko ye ko nga bene ia o le fai au nga kai fai a fa pela e sa o tala ia no ngo vinga o ka se le alo fo le kai ka ale le anga fo ia mo tangata pelo awa fo mo tangata pelo ngalo ia la na pelo le fai mo fo ile sia so to e fai mai fo ile stala o fa lo fo o le tala tasi awa e se fo ile fai nga fo ila se o ke ngai e sa masani fo ia tal no fo ila so kala ngua mai e se tala nei ko e vini mai kai au e se tala tai au ko sa tala le tasi o e se fai nga to e vini mai fo ile se so ai e se fo tala fa kulo vai o e uso e la fa kulo lo vai o e uso ko e fai mai se si pelo e le manga ia nga pelo ia faafetaia ma loo avanoa to tele lava ia le faitau a tatou to tele oso lunga faitau ko mengi a tatou mafutaga ia se pe au lava inau ko mengi se uma toe faauau ai la tatu lo le pesele mo au fai ko mengi ia e so tai sa o lo mutalo wa la o fo tai mi fo mutalo fa tai malan titisa ia ka ko ko pak fo le la fai ko mengi fa ka se ka ko ma tano ke fingano mali ia lo sungo le pule tustusinga kusa le fisini met van kalai otalia tausanga ia pisela le ia mo le tuilaepa no faanga mo we o lo tapua ia pe fai vol Maota Samoa Viiga le ATUA ma lo tapua fa tai fo tustusi mai ia e la to vai foi tato sa tato pese ia fa tasi e fo i ma tato pokalame titisa ia tato to ia mata to ai vo ile pe avala mai atanoa ia si fo tato e vanga na ia ma fa o mato ai fo tato pokalame pese le mo oto
Luasfulu ma le 5 minute ua te ai nei le itulai ono i sini au se talia. Le viiga o le atua soifua na langina le au faipea se katoliko. Mai le afioaga o vaiusu pe ona oftou mai moa ma silasila mai ai. Talu ai le ua mafuta mai le tatou kampani malosi a le DTCR. Le fetalaiga i le fofoga mua o le vaimauga tofā mo le talo. Talaiga ia tuna i matia. Lau tō whāfotu o Samoa, whitaleinga i hawa lua. Lau tō whāwhiu, le whitaleinga i le awamua, ai le autamutau o tato kampani mālosi o le titisau, wā le whaalau i loaina o lana kampani atunu e mamau, i ngawaa ese ono whamanuia i nai le manu si tato atunu, ngata i whaongaina o le telefoni, le wala watu, ma le wala au mai, ia e mei se fo i o le whaongaina o penga te whailangi, tūlanga whaaleona po nei, tau mofi ai lau, so ta i atu i nei ai ngai Samoa, e ala lava i le au aunanga le TTCR, e whaatalo whatu ai le anganga whaaloalo i lau whitalenga mo talo, ma lo lava le soifua manuia, ma lo le wholau, ma lo le tautua atu nuu, ma lo le tautua le kalesia, ma lo fo i le tauata i nei aso pa i o le atua mo talo. Ia, whamalo, sau noa i yonga i le tausala i lau sunga e o inu. Tai. Marato, e tai au le whanua, e le fua e lafo le auto i whanua, mesel tātu whawhonganga siu tātu tunu, ia i le nik teimo le fiafi, e momofoi le mātou whatalo whātu le whionga ta pau whasina le whionga atu le afoa, ia malo se kumuia, malo lau i tawata i le nik teimo le fiafi, ia e momoia na mātou a whiatu pa ia siu tātu tunu, ia pa ia lava i lau whainga luenga le tua lo whatu na paulia, papalele malu so se whata whaitaulanga, te loa lea wa mai fo na tōle niu tua au i le so, se fo i taulanga si tia, ia o tau asa whatangiu e le langi, a wale manuida o tātou tangata, ia e meise le nei teimi le tātou pōlaunga, e leo so longa le lei ono le tele o le whamai o le tātou koviti, e mo foi no mātou whatala whatu, pa ia si o tātou tunu, ia pa ia lava i te sa, e tau whafso tai le te iau, ma whasolo le mu iau, ia pa ia lava le tāpo inga Samoa, ia inga mo lātou tama foi mo lātou a inga lusonga pule, ma tu moa i tua ma lātou a inga li tai, ma le wao fonti, ia whapea foi ia, pa ia o le tātou motu sai, ia pa ia lava le a sua ma le waifanua fo ma i tulangi, ia ai mese i tua ma lātou a le mauputasi sa ole ma sale au mua, ia ma le launu sai, lua whapea foi le tātou motu o le motu sa, ia wale fio ali o to le falula ia ani fantu ia me se foi upu i tama le mano tele ia ma lo le soifua manuia manato to sa ma fainga ia la no tu ia fatino to sala ma lo se fu manuia nei tengo le fiafi to le foama ai o inu ia fa ia sa o la matau ia ma le fa fonga e peia o le fiafi le nei o le lofu tasi le tau sanga le jonga tapo. Ia e mode tuai po ia lo whaanga mwhanuianga i le jonga tapo pasina. Ia pia o tasi le ta malia le atunu. No iai whanuianga lea e alua i lunga tau sanga lo tu mau pia le. Ia le lani le ia vane ia le whafonganga le atunu. Ia lewa e walua nei to wa whanua ina ia le tunanga lea o lefto a tola no futas. Ia te mea tu tau sala pe o ese au nanangona. Ia maria ia lau whiunga tau sala se ia o lau aspana. Ina tau mai foi leo o lefto a no se fudu. Ia sau no ia lau whiunga tau sala le. Ia o te manatu ia o le tulanga na wa fitalai mutalo ia o le au mana e fa talo fa i tato pa nga masani o le tulanga sili le na fia ia si fo de vi inga i le tua ia o nai pese lotu lava le o lo mamoni ia le vi inga i le tua ia te mi ta pese lotu vi inga le tua ia to tatanoa fo i tulanga masani ia o le we fitalai fa pe o le tua luas fu matasi o to san
Ia o te wha moni ma moni. Ia wha masino mai i rea tunu. Ia o la te tau tala ia lau pepa whana. Vo o matua. Ioi. Ana whai mai ata ngata o whainga renga whai mai e le tei taia o tausanga i nā tausanga. O la le lima sufi tō tausanga i le tei tai. Longo, o isi ka me kia mako whainga renga. Wo mai whai mai, lera o ka maa ku ia oi. Ia e te tusa mato, sais mato, umi mato kōrina. Ia o le nganganga le Maota o Samoa Viiga le atua, a e nofo ma vi'i le atua, ma ave iei a whina le mea te mwhai e vi'i e le atua. Whape nā whina sau le atua i ati oi, whape mai san, ia. O le ato e sui atua whōringa nei tausanga. Le ngai e le tausanga na matua atoi ina iau whōringa mutaru. Ia, e tausanga na matua atoi ina ia. Ia, na uloa ni mafuanga mafuaina o toi ina. O sila mai le tua, wo te press. Mo le fia. Ia lea na wo toi fōi le lo fia. Tai pia mena wa tupu le HPP. Toi fōi, tonu toi atoa le ia le whina ni malu sianga le palemene. Ia na tātou tapua ia wase manuia o tātou atunu. Taid wha ea mutaru. Wai, koe whase ea na wano uso o ma. Kamtilwak we e pia mari foi sa wa e pio le ngang fia na tātou pukalambe le nei fia pito le forma e no wa e se fa le ngona le tu le wa yai e pio ni ufi e tupu pa fia ko na duanga wa da auto i lango tonu ia me se fo ia le no fo a parti ia sui mamalo le fono tu la fono le palemene sui le palemene ia o se ngang fia le e se le mana ia le fal fani ia le fono se tapo inga o tatu wai o te loa la vai aso le ia le wa ta wa lunga fa na tuina lo wa soifua ia o le wasu fa penei e longo fia tanga te le fa le le maua ia le momosi le e wa mo ta e tatua ia fa penga ona la mama ia le o fa mama fo fo fa da ma ki le me fa ia te o ta wa le ia mo le fo le o fa nga langa ele ase sila le o sala fai e pio le fionga tau sala le mo Tasia e foi ele ai o le me tawa ia le o ni upu ia e kau fa nge ele ai o le me amoni ai al ma malo foi le kawa ka ia wa ele ase se kau pole o mal fina lo le tua o le vai ke me nge o covid e ke e wa ulia le kau sanga ia ele va le taimi no malo se fo mo ia ni ke mo le fiati. Ia, ma lo lava le fetalai, ia tunanga na, ia lewa e sau no inisi tunanga, ia whaptaitele mo whamanyanga mutalo, e tali tonu lava, ia o whamanyanga whuina au whanongolongo, e te whai whaasalawa nei aso, maro fia, e sera fia nei aso, te fia lava, na mātara noa ma le awhionga, le awhionga le tete sile Tuilaepa, ia wa mailana talusanga, ia mamalo le atunu i whafo, ia tātou maua le loto whamangana, ia apeo la nganga wa tili na ta fia ia wa saunua mai le sunga te tai atu le epa ia o tau no whata mā mai lunga tātou pokalame e o mwhaina maua mai le nei pokalame ia wa mai lana whamanyanga ma whamai tātou ono sai loto tele ia si amatu atu foi te tonu i whai whalili tātou malo tātou tatalo foi mo le fionga te mai tai palemia ia malato foi vaenga ia o saunuanga na tu le epa lo i lunga lo atangia mai ai o le whi auna mai le tua ia tātou o manawa ia o motunga afa mai me o na foi fatuntunu ai la so sila na tato loto i fale o pia wa fa la fani te tangata po la so sila ia o tata no va tele o tem ia ile finangalo le tanto le fo ia la se finangalo o tato na loto i fale ia pia i tu langa wa mai ai fo ia tu langa tato va ia yang tato whano noa o tato i ur fia, la so sila tu iai. Whaktaito le fua, ia pia talo alo vo ile le pia, le upo le atunu. Ua o mali vo i pia upo ko le alo pia tua, le whafonga ia ma whasonga i fo i ni suel mamalo le atunu. I alte me val fonga va ia pi u maloele i le va ia to solonga le lei ai man tua no le tu la lata o numero le ia e foi na isi a inga wa o tatalo no ia
O lisi apa inga au lisi pati, o lisi apa au lisi pati. Ya, o le me malie to le fo. E se le me au matua, e se le me au fanau. Ua o le lava ia stafunele la lona va ilona tantonunga. Ia e tau fai tutusa uma ia foi, ia mafu ana. Ia ai pe o le mele ia nei, il tai au nei le sama falonga fo inisio. Las farile ai la so ato o la so na sa fa na to fo I la to sa ia mal su lima to sanga su to sanga lima to sanga I to no mato wa ofisa. Ile fiafi farile. E pe wa ese ala ngona ina la ngona ale fa ma wala lo mo le tua. Ese ata fia. Pe ko ile wa ano uma ia va ngolo ia wa ia tu ese le mata ngo fia ole tasile anga le tu ia e fo ele ala mea pe o upo le tunu o le tau o le ese le mata ngofia o sa o upo le fai salam te me na mata ngofia pe a no fata so ia mo la salfa salfa le na ia se pe o eva fia tangata wa o fo istangata ia pa le me o malie to le fo o ka ure so ma Facebook so le ni le ma le soye ona pe o le wa mata foi le na su le la mo fo ia fa foi le fio nga ya Tuilaepa ia male nga le HRPP ia wa le fo fa il menino ia tu la nga ia mo foi nga fa taile o te mai te parimia e pe e monia ta alo ata mo le uso o ta tu ia sa mo e fio sia inga ia e ta e foi ke me so po to ile o fa ia e fa fitai ka ku alo nga iluma ta tu sa se fia e se le fia le mele ia o foi le loku ngai ia ora se ko kala ngo ia mea e bla ko le mele ia mo la ko malos te le foi sa ta o le chapipi foi el ta tu tu ia le fo wa pa le mai ne va ia o le va ai fo kele ia wa le pa o mai ia kinga inga mai ata to ia pe o kula ia ka ko alo nga iluma o le ko ki nge kausanga ia fa foi alo ia ko ki o mar fa kausanga ia ta tu foi le fi nga le tu ia ma le ga fa lo to le fo al kula nga fi nga le o ia nge adu ia mangia de feedback o mayamato ia pia tadi do ia to o sala fai pe fe alo fani pe le ai ia le tato whalongonongo I le whaipule a sālinga moa. Ia, o fe ia fast food milion. Olai whaataren milion. Lo inga nana de vesi o koi milion a le fe mai multalo. O sāngon lo miu waka Maker City. Ma lo whaftai sau noa multalo, ma na ia tāla o le fia I Samoa, ia taktonu fo I o lo whapena fo I mātou I nei whafo. O mātou te tapua ia tu lava leo ai whaiva fo I ma tiute o lo whianga iai fo I le mamaru le atunu I Samoa ia me se lava le fono uso o tātou pale mele. Ia, ma ne tana ia mātou ia pia. Oe. Ia, te mana nistara ma ne pe. Ne ia o te taritonu ia a le tūlanga nawa nā le whaafunga fu le maru le atunu. Nā so sila I le mātou au le wolapi. E ta te le I o atu le waiwa ai le mena tupuru vai aso le te atu. I le kiki mako kamalenga mako malo. E waiwa ai le wha makua wha mangingo an mako au. Nā ngā leke vai a kia whare toi ma le vaenga le oi au kilangi ma New Zealand. Ia, pe a lo whaia mai se maro an mako au nei kausanga. Wa te loe au mai uma Amerika ia mako nei kausanga. Koe dua mako kalonga le koe ia. Nā so sila ia le arul mako wolapi. Ole, oke iloa wa ia le taimi o le atua. Ia le mele kako kalavo lea. Nga awo mala leo a makanga. O mai le awo manu. Ia, oke iloa le vai aso le. Wama kua foi le kiki le nga ovai. Ia, makua ke le ale le sosani kakalonga mamua. An kalonga le na umatu fo I talo I nei le an whaiana. So ea wa whamausalia I. Lea wa makanga maua mai le malosi lea le. Kako au. O kalonga le le nalua. Ea wa le wa amatan tau matua la ka pi ngisi o sui. Wa makanga kau ka alwhakas. Ale lotu
o ngai uso ia se vange pa fonga ngare tunu. Le pi malo lo si vo ile. Ia e ana tu pito vo ie Pasifika. Ia ia koi kupa le ia. Ia ole nga five pa wale me fa Afrika ile tu. Ma ko ia le uso ia kupa. Ia pi le ka uso ia song 16. Ia pi la le wo fo ninga mai. O pa le wala va venga mo sok 16 ia skaria. Loko anga ole ki fa le polo la. Ia pi la le me ma ia. Ma po ka po. Ia ma fo sta to awal wala pi se ma ko fi se ka uso mai po ia. El tulanga le ia. Ia ma ngai ke el fucking wa malolosi da wa Afrika. Ia wa esen le longa lo le se mel ele se laki le memo mo le o e malosi ka ko awal pis ia malanga valor ala so sila tato tunu Samoa New Zealand ta pa yo mo le opleki wa no nga ka pula me sia mato awne ia o fe ma fule ta po inga se tato tunu ia man to foi pe yo le mesa ia o nga ma fuli New Zealand o nga paulo le awe ke e te va ia o ye se ingisi vo ia ta alo o tato tunu ai pe o le mele o inge wa ye vo le kulanga vo le o matan ta poai stanga te nai Australia o se na o no le tulanga le o le tau mo fai e pe e aluanga i luma le tau fai nga wele Australia le ye kimi o ka longa le Afrika ma Australia kasi le ka longa manaya e pe kulanga le nga i weekend se e lua nga ye il tasia talong ai ka longa lo peleki ma titina pisa lai ka ye le mani dong voi le malo ai pe le o se pingi le la o mai la ya sila ya la o umanga o fatu la lo stadia ya ko kene tanga ta po ya Australia stadia po le melinga ya wala wo ya alum fana su ta tu ia me se ia ni ke miolo lo ia ni mo ia tanga te wa nga fo le fai mo atu Australia ia o le ma fo angale na wa e volta po inga su ta tu no ia ma lo la vol ka kwa ma lo vo ka to ta ko au nga Australia ia se tala le fo le mo ta to e me se ia ila ko i lungo pispe ia le fo nga mata ta lo ngale no lo ma nga fa lo alo na fa taia le ngana la okay ma ko volapi ya o te leo le tu nanga na wa mata te fo i fia le po na po ya sa kon ya sin kama kasi fi kana ma ka po in ma ko au ke va ya ko e se bia maul me le ko por va ya sole o va ai fo ka alo kupa e de sin kama ka alo al ma ko kama le mai ya ai fa na vena ma ko ka po e ki nga ni nga mo fo Australia ai ka po ya New Zealand yo wala ki wo me nga mo fa o fa fo makambaka e kuro ya ai wo ka wika finga le ki nga ko dingo la vai ka po ila ka au ala la fa mai fa e fa ya fa pese ka ko la ia le au New Zealand nge mo fo nge e ka po yo so si a lo fa ia mai fa le ka ko au ya le si me ya finka ke le alum fanga o ka alo le opileki se mangi e kilo ko ka ko alum fanga o se ka ko mu e ka alo me le opileki e ka alo ku si Australia ka ke mi mika ya mangi ia o ia malo o New Zealand po Australia o le au a Samoa e ia fanga o le tunu malo la vai ya alum fanga o tato tu se mangi mata ia o ka laula lava ya malo lava o le au lava ia tato ia tapo ai lava e de pius tangata fina le tina vai ki tamit Samoa le ta ale Australia ya ala o tapo ya tapo fatas ya de simo ya la ta proclame multa ini simo te tu fa mai na ta to taulanga e pia ta te o ta proclame tai o ana nafi sa fatau no wale wil paelo ale colisio vai monga ya sa vai matu wa mata le tai ao lava vai ina au fa ia sa matari siti mai lauli ma malitongo ia va pe fo ia fangali ma Sailele ia almatu tim la le sa nga ia matatu mota fa solo i vaiala ia mata autu ia sa le vili fa to ia sa yuta au lisi matu tim sa vai lima ia fanga solo mai tongo nga manono
ia o mai vini fou ma ga ia pia le marketi mai tu va ia o tulanga le na sa ma tu Sailele le le ana na fi mo le fo le nga fa stai le malo le tunu ia va pito le nga fa stai le fionga le malo le malo e o mai le mato wa wil pa elo I luma po wala tai mota ia ta fa le apia pa ia e tu lo le wala le fionga le malo ma le maso ia le na fo ai le afita la mo se foi ia ai va ai mai male lo se foi le fa sfio o langona ona sa valia na to mai ti ia I luma le wala ia mata wala a foi le o se nga fi le mo le nga fa te pa ia le fa le monga ia inga lua male no fo tula ia tu sai fo male lango mai ta tu a wil pa elo na ia me se fo mamalo le tu ia I to tono tala fa ta yo pia ia pia tala manu ia o ta tu a pa le monga I ba nga fo fai ma se tu ia la so fo manu ia ma le to tele le o ta tu a tu malo ia male nga malo ma no la o so ke ne che dengia o to na mo la ia me se foi le ao le malo ia ke do lava ia to paulia o paulia to bil pelo pe to ia no foi just to nai de la sa ia na paulia le sto nai ia o le nga fi man to foi le o ngalo le fionga le malo ia o le to no fale vai monga ia I o vai lele e man to e le o la vuelta penale tu malo a mana miale so ia la to te polo pui ai so ste ai o ma to mai e lo na sim tau tai solo tu vai ala mena ia ile fionga fo per mia ia fimne ia na le ai o te milena mo moni elo no o ia ilo fanga ile alma malo le tunu usa so mai fai pule ia male tunu te lo ale fia le wa le bele sa topu le soil ia sa un va penale tunu te nei mo le foi nga fa tai ia mo le va ia pina tala na ta to fal vi mo te nei te de tau fa no longo tua o la bea o tau le fale vai monga e 5 miliona le 10 miliona le tumano wa 5 tato ya o te le I maua se tala ai a fai e maua se miliona I tu malo palota ia ia fautuaina il komite fautuaina no ma nei la mai 1 miliona na mo le kolisio le maua ia vai la wa le te fa no atu le vai me a mata me le lua se la wafe ia lua se la wafe le si a mai monga lua se la wafe mai monga no nga ka kaunga o a ko le valu se la manu se la wafe wa me le fe mai e nga mo aki nga se ko le fuai si el be nga le o tau sala le yo ai la nga ya ka kau o la ko mo o la ko wa tai to le a mai ku la ka nga wa o laso e ku fai ia o nga fo e fai ese ia ese karsara ia ai pio ku la le nga ia so ane le tu malo ia o dewa la ngiusina ia kuskusi mai foi la fio ngamutar mai fale toi sa le lei ma lei e lau o si dea ua e sa ai family atu to le fo ona e tusa le fale o na matou o blacki all blacks mala matou au pele i le loto i le malanga mai New Zealand nei mai ala mal blacki ia vai la le ngoa le sa fai no tatou au tangata yaso ya muta e kana e aku no le au vai ala kongi o laku for blacki ko se la blacki a sa mo ngai vai ala ia o de mimika mai ai fa de toi ia masalo fa de toi sa fai o vai bom le in New Zealand ia fa pena fo ia la ka arona la ka arona me lo fiong to le fo e to e su e ai lau au mal mato au in New Zealand champagne vai sa o le valanga le ia le ku mama inga fo ia la New Zealand ia tu si mai ia te manatu lava ia fia ta fa longo e mo ia isita longa pia la kapia pe fia te tato e fa longo ai ia le nga longa lava ia le ia ta alo anu fa na ore tunu matelin Samoa ta alo au tele ania tunu ia so swani ne tato ainga
Ia, e nisi meo te toe ta pokalame talo. Ia, raftai, te mana tu la ngai lo ta pokalame, lo fatu foi te lito no le ne fiafi. Ia, lele. Ia, whalawilo mai ia po wai walaki neve yasu. Raftai, ia, leo a maua i tātou lisi lea ia i tātou South. Ia, o i tātou se i foi lea i tau on top up mai nale luas futala pe si atu. Ia i sos telefoni ki ti sao Samoa nei. Ia, lea laua ia i tātou se ia o lea wa maua ia le tangata lea ia le sui mamalu lea wa manu malo. O le whailonga mua mua le suafo tangata lea wa manu malo ai. O Malielegaoi siulai. Malielegaoi siulai. Ia, o le na top up le luasu 5 tala. Ia i le telefoni Samoa fitulua ono iwa o wha. Fitulua ono iwa o wha. Ia a lela wa manu malo se lautala Australia. A lau te vai atu i le tuatusi ma ranga le sa lafo mai o Brisbane. Brisbane le ia le tato numero lea. O lisi numero lea o manu malo i tato Australia o Cornelio Vicale. Ia na top up mai le luas futala i lisi numero ti sao Samoa nei. Fitu tu whaiva tasilima. Fitu tolu fitu. Whaiva tasilima. Ai luasu 5 tala fo in top up mai na. Ia le fo lang marmaro se lautala Australia. Al tala fifio Sydney la le sa waile. Numero le to da fo. O Sydney le sa wai inai mau tu. Ia pio le. Tala fifila na mo tātou. O isi vaenga ia pi o tonga mpapunitini. Ia lea wa manu malo i tātou se ia tātou i Australia. Ia lea wa maua ia tō lua lea. Ia se tala fifila mo tātou to le fo. Ia aia o mai aso le manu malo. Le ngata wa tātou manu malo. Le alofa wha mangalo le tua. Ia wa tātou mawai whelfan. Ia lea fo wa lua ia vai aso o manu malo. Pel tātou au laka pia le wala pis. Ia matai se ta la su manu maranga falo alo. Oi so. Ba ngia kere ia saulis malo tau mai dis malo ia na mole ole man malo sit. Ia te dole ta se tu doi ta credit masani mutalo. Fastai to le foa ia pio ta credit na le fanga solo a terminei le fautuanga lavole. Tau faile download ta to app o le app le na ti sa mai ti sa app. E fai ona mo i lo telefoni ia e fai ona fa nga ina ile tele o vaenga o lo ia ile manto wa pando na ilunga ilusu tasita la ia e fai ona mo wa su 5 tala ia e fa nga ina ta tu tira ia e male 5 tala mo fua e le ngata le temi le po ia e fa nga ina ia a olisi ta tu ki ka pai na ia e ma fai ona fa nga ina apps tono telefoni ma tu foi ta telefoni ti sao e actually na uman fa na fail tato ti sao fa yona la foi fi autostusia a pe le messenger ai ala la to eta o le pep e a fa pe fo ia le vanga le play call fa in mata TV ia mal tato my cash le e fo lunga e fo le app le na lunga tato my cash fa in la fo me le tupe ia ma fa solo ile tele o isi vanga pe el team music fa in fa long ai ia ile musika ia o le tele le now apps i longa titi Sao Paulo tūlanga download le mai titi Sao app ia ona whangaina no la ia o le tele male ano noa e tātou pando na i lunga te minei ia malangang whalolo ma no laf ia whamlatu mai tātou Sky TV mutalo ia Sky TV ia pe walan sama atua le matutanga le lepa yasu ia pe o le tanga le pe moni e tau noanga faltoi le toi alo fanga e tato no i Nusila ia wapi ta alo tato no i Vaiala ia pio plaki ale masa diai ia pane wai man malo lo ia Vaiala ia ta wa plaki pio lo plexle ai e ta ta so voi ale ai no wana ia wa se wa mata fo malo mas skopa pio skopa le ta ia ia le lo sama ia pio tu la tato Sky TV to la fo tūlanga pēngi tātou Sky TV le iai. Ia ele ngato ile, ia nisi o tālonga la kapi. Ia me se whale liki. Tālonga liki. Ia leo te mamau fui fusuanga ia e fōfō mai. Ua e nai tamali i na so tai mai ananaf. Ia wa tāle taimi. Ia awale umal so tai mai whaamole mole ia i lātou whaapi ina TV. Se i wai whaapi, wai loa i lātou.
ele sa uma ia ta'aloga ia i luga o tatou local TV stations o TV poika le maufua ai le matamataga o le tāua le Sky TV tole afo mau mai ia tatou fai o le manino ia le tulaga lenā afapea iai lou aiga leʻi nei e Face TV fautua iai totogi lo le valuiva tālā o le valuiva tālā lena maufua ai le masina ia ai faapifua faapifua lau TV ia ua lē tele tatou ta'aloga makapi ia lo ia tenei malaga fa'aloalo malo lava ia tase atu lo tatou fina GPS ia tatou GPS o lo'o fa'agasolo o faifina tele o matou presentation license te atu nei ia ua lolofo o tele o tagata e le fa'againa o tatou aunaga nei le titusao ia pe o le tulaga fo'i lea o le tāua ma le manino ia ele ngata le traka le faiona i loe po filme anga i ai al tatou camera o tatou camera le ia fo te mil nei wa ma te fo tau sanga mai i se a wala faiona i loe po filme anga i ai o le tāua ia ma i loe tangata le fa ma venga mali ia vaenga ma le nga fara to le fo ia futu nai o le tau ia ai pi tala fia ngai ia fa ma venga o te mil nei o covid to le fo su e me ta mo fie ia la nga fo le titi sao e fua tutu na il tofa e na ia fa so ile tu tofu le ngogo masiana ia maua manuia ia maranga fa lalo malo lava ia tase atu le vaega mulimuli le ta fatatanoaga nisi mea ua pa'u ia e mese lava tatou lava hotel ia ma mea lo ia tatou fa'aloloa ma le ava ma le falamuli talo faftai o le tulaga lenā fa'amolemole ma malo le tunu ia e taufai ai lafo mai tatou lua sefutala o le tāua le kwele le lafo mai nei e whain whaongaina le tangata le nei ia le app o le pando e whai ai le siteira e tele awa noa e whaiona manu mai loa e le mātou kasko e le kasko le nā e whaongaina ia le leitio ia e te ia i lau vili atu ai ta unana sa o lau tari po le peta tukera with tiki sa lo no winga ia sa o lau tari ia o le teimi ala amatala e vili mai e o le wha fetala to le foa mai fa so ni a misi lau tali fa popo tai lo se lau tala pa pena ia po se lau tala e alu ai le tupele ilunga ia o le tele al na lo mamalo le tunu ta wala le fa no longo tu langa na lava o tau ia va ai mar fia fa yungo nei vai aso amata mala stofi mala sforele ia tu mo tangata i o tato lava o tau fa yo le yo fa ili ia tau fio tau mo tanga ia tasilea falta malo a fia maua se teimi a fia mai ai o le o o ngal vai aso nei ia wanga to lota mi ma ia le pizza la ia ia mo tamiti a onga ia mai se ia fa nau ia le o mo teimi malo lo ai au isi vaenga fai so tai mai titi sao tasi lo tonu ia poleono va lima fitu lua ia ma oi fa ia pe fa pele te vili mai fafo tato wa mai kesle nine fai ono fa nga ina mai fafo ia ole tulanga fo ia lo titi sao international titsouinternational.com en fai no fa nga ina en fai na top up mai el telefoni ina en fai na lafo fo mai ai ia se leni nei tāua i o temi nei lo te mamaule lo te tamaiti o le vai aso lo na lua o ke topa ia le lei awa pia e alu lau paso o lava ia lafo mai le mai cash anga isa mai ia tangato lo wainga o stara pe wanau umane we star ia tala lo lan tupe i so se ofisa po se fale o lo titi sa e po fale o lo po ia i tu malo le umana tu ia le lai sene na tu te kala inda ia tato seleni ia o te lo isi vaengo mai an pai lau fola e mole toile nga fa stai nei kai mane fiafi malanga fa lo to de fo ia te manatu ia o lewa fa fonga tu malo le tunu tu sa foi tu langa pe na fetala ia mutalo fa la ulo inisio me alo for titi sao ia fa pena ona fa fingo fie le malo le tunu o Samoa ia ma fai mai foi le link ia mato nei sini au setalia ia ma so se vaenga lava nei tunu Australia ia fa pena foi New Zealand ma Amerika ma so se mea lo ma fai no hotel tato o nanga titi sao nga maunga ia fai le fa tau va to le foi fai ma fonga tau mole sunga ia nu ma la fa fonga for nepo ma tuale nga fa tai ma le Viiga ile tua o lo fa pena on tato ma futa pe ma la ftelenga multalo
i le vai aso ono o tūlanga lava fia sosoane titi sao si o tātou atunu. Ia wa malia e fo i le atunu. O le whaidonga le malia le atunu, ia o lea lava e mawana ia lato Sailele e mai titi sao pe a tapar te me po e wha manu e ina. Ia le ngata e tupe e lai titi e latu. Ia to e sao fo le tupe te lea tātou titi sao. Ia ma me saoa ia a la fo le tupe le tanto e sao se mea. Ia e le mawhai lava langa le titi sao e la fo tu tupe. Ato e la fo me fo le titi sao isi tupe tele. Me la le tātou to anga e tātou te lango e le titi sao. Sao no fai nu o lo lango le titi sao o lo lango fina se o tātou pele i Samoa. Ngang whaftai ia al fungia le tu neve aso mutalo. Talo manga mea lo whapenana e fio ma liu iai ia le ngata i ngalwenga e me se foi i ngalwenga whale karesia ia tātou nuu i vai ala e me se foi ia i lau lava ainga whamanuia le atua. Fwai pere manosi e te oi mutalo e te au nei pea ia wā lava ia le atua manono fina ngalo. E mese lava tau tuina o nai ainga. Le tala lea to le fua e whai masui o paanga uma lava mwhaina tātou whaatasi me nei pō. Ia to tele lava tātou paanga lo whanongongo mai. Ia lewa mamole to le fua tātou whaftai le awhionga po le sunga whai a mutalo. Ia whapena to mo futa tātou avanoa lewa yaso pea o te le lofa mananga leo le tua. Ane tu la whamania lava le tua ia te o mutalo. Ia whamania fua e timo toi tātou mawhtanga nei pō. Tai. Ia, le nganga foi le tasi le o pa ulte no falele la ufionga le tapa fasina to le foa. Tai na. Ia, mai mo mole tu le nganga faftai tele lava, tu sai foi matatu pukalami. Mo le foi ia lo faanga le fionga le tausa le sunga ia ai nu. Ia pa ia le sa mali toa pa ia foi il fa fonga si utatu tunu. Ia ona le tua e mese tupu matamali mfale upolu. Ia mane na valoa ia si utatu tunu. Ia ele langona. Atu momoli langa whaftai le lango mai tātou titi sao, a e fo i se sau noanga po se tala ua le tau tamali, ia, i whale o tau finangalo, po toa le tau tai le antoa antu li o wā, ia e me se fo le au nanga tātou titi sao, na ewa no tātou telefoni le nā, ono wa lima fitu lua ma oi wha, ia pe e nisi vaenga so soani mai ai, ni ule vai o sina, ia manu e tele le pulenga ma tātou kampania le titi sao, ai o manato nei te mele fiafi to mole tu langa fa tai lava lu va se lua e tu sai mai to calamitato to sta pai le lo fa male le tua e le vai a sofo e lo na lo fa lo na le le ina lo tatu fa fo lo tatu fa le pilo por fa salamo al nei te mole fiafi ia fa so fo ia so fo ia mortalo lua minute o te ai nei le tu lai fitu tatu po kalame na ma titi sal malosi Peo na lango ina il tato por kalaminei moli atu lava il whaftai ma il whamano le mano le atunu ia oe o lo lango ina il tato titi sao malosi o le tului lava o pāleni ana ia inga i Samoa luas futalanga i lunga ia o lau fo ina fso soani ma lau lango mai por kalame ma o te Samoa vi inga o le atua ia o lo ngā pāti ai whetalainga ia mutalo tato te mafuta ia sata itasi Fala wilo ina al company malosi ana nanga ese ia e ono anga ba amfa mami ina ile malo Samoa o e o mau fafo ia e me se lava tatu atunu fa pele o Samoa pe se la le mo le tua ia lo fa anga proclame mo talenga ya mutalo mane ai ngali ia fa pe fo il purenga titisa la sunga Kristo ya la wafionga le au pepe ia male mamalo Samoa umo e o lango ina tatu titisa Malo sililiu mai, ia tato maftanga ma tato tustala, le fionga le li pule o kofa mo valvalte simali oi va fate simali tolu, ia atano kraiten. Ciao
Ono minute ua te ai nei le itulai fitu I sini au se talia. Le Viiga o le atua soifua na langiina I le au faipese metotisi mai le afioanga o tanu na mango pe tanu na manono pe ono o tō sila mamai moa mai ai. Ia, sanga whafo I pēr Viiga o le atua. Mana ia Viiga o le atua e sa whafo lo tau lea pe se aeto. Ia, whaongali lei mo le atua malananga luenga mana ia finangalo fo ia po o mawhauwhaunga fo I o le atu spese. Ala I Viiga o le atua ia o le whaanetanga ma le whaamanu e le whaititia I le alofa o le atua mo tātou. Ui lava na pēsia I whaamai o le tino le telo taimi. Taitonu fo I to tele o nisi o tātou ainga Samoa. O e o lo ua mawhatia ma maua I le whaamai o le COVID. Ia, o iei fo ina isi o tātou uso ua maliliu. Ia po nisi fo I o tuangane ua maliliu. Ia ona o le whaamai lava o le COVID. Ia e whaamawhanawhana fo I ainga o whaanoa noa. Mai se lava ia tātou Samoa. Ia ona o le wala au fo ia le atua wa wala mai fo I tono ainga. Ia e ala I lea whaamai. Tono fo I ia tātou I o le whaitete lava. Ua tele fo I ia tusinga. E whea vea I lunga o penga ta whailangi. E winga lava I le tui o le COVID. Whai mai nisi tali tonunga. O e pe e le fia mana o e tui la tau le tui lea. O na e iai le latou tali tonunga. O le amatanga lea o whailonga. O le tui lea o le whailonga o le ono. Ia te au lava ia mala o ia o la whaatua I le atua. O le matua se I sini. O ia I tu a inga o mawhauwhaunga. Ia I tu a inga o manatu ua whaalia I lunga o penga te whailangi. E nisi fo I tu a inga o ekalesia. Ma nisi talitonunga whaakerisiano. Sa tātou whaitau le tusipa ia I le mata upo o whaalinga. O ina nai e tau mai ai ia po o whaalinga na leana na iloa e Ioane I le motu o pātamu. Whamaruru. Whamaruru atu lawa I le mamaro le atunu. Owa koe la vea le mea ona o whaamawhanwhananga ia ma whaamanianga fo I ma whaalotele fo I nei ainga o e ua maua le whaamai o le COVID. Ia nei ainga ia ia le atua. E le aisesi o maua le whaamai o le COVID. O lo soifua maloloina lava. E ala lea I le o pea e whai ia test. E pe o maua sesi le COVID. Ia whaalonga tua tau ese langona ia e toanga lava e o. Ia o lea fo ua uma tui o nisi. Ia o isi wa taitasi tui. Ia ai o pe wahala le toe avatu se whaamatalanga. Ona o le taofi ese o tātou. Ia o isi ua talitonu ai lava I taofi o isi. O le awane I tui le COVID le anga o whae o nengo le ono. A e malama lei le awhiong pa ia le atua. Na e tau mai le tusi a whaalinga. E iai le taimi e whio mai iai le atua e ave mua lana e ka le sia. O e ua whilifilia. Ona o mai loa leo puapua ngā. Puapua ngā la nā le iai le ono. A o le tui o le COVID. E le aise e nga ma le tui o le flu. O le ua ola ka koporo karame. I fō mai. O le e talo sanga tua I le anganga whaanoalo. Mo o tau umalava o lo whaasese ina le mamalo o le atunuu I le tui lea. Se so ia. O e whaitou tui o le ua uma tui e tasi. Tapa au whaasina ua uma ona tui e lua ia. O le ae. Lele, o koe le ki kia fōru. O le ua uma lo tui e tasi. Ia o e le I whaia ni tui. Ia o le whaamalosi au mai ia le fō mai. E te whaia te maua le COVID. Ia e se o lolo tinga aina o no lewa ia ile vai la au tonu. E tau fiofia ai le tautia le malosi o COVID o le foi whaamai. Ia ai a whaia tele I whaia se vai la au tonu lo tino. Ia o oe na pitsili lava na e tinga aina.
Te tonu o ia inisi o ala mwhanau. Mesi fo inisi o ta mama tina o le mado le atunu o Samoa. Ia o tātou se ku e se ia ngei mawhauwhaunga. Ai tātou mawhauwhau le whalei. Ni mai le tua le mawhauwhau le ia te oe. Te mawhauwhau tonu ai. Ia mai alu whaisau tui. Ia awhai fo ia le mwhaina whaisau tui. Ona iei se whaitetenga ia te oe malau tino e le whetau I mo le tui. Ia alo ese mai le mea tupu mai e wha maa ia. Manuia lava au e te. Ni te ua taia oe le fo I wha mai. Wa tele a venga le wha maa ia pei lava le mua futa mai ata noa tole a foa. Ia te masalo lewa I lunga lenga ia ta noa. Mane fo ia se wheta se tala pena sauna inu le tulanga lea o le tui. Ia iela ngona le fi whafonga mai ata noa. Nō fo ia ngā fo se sauna ata noa. O le tātou tui le wei nei ia wei ei nisi o whaasalau whapea. O le tui lea ia masana mia le ono no ono. Ia e sao lava o tō sisitu langa. E le lava se mea whina le whainai fua le manatu o lau ana ai a tamulo sautonga. E sila foi. Ia o iai lava ia la whenga renga le tua. Ia lo whape nā lava no lapa tai me tātou. Sau nofu I tole e pana nei. Au ne tātou polpole vale. Ia o leo whaanga solo mai fua. Ia whamai te tele lalangi. Ia, ono le tūlanga lava lo wali anu me teimi nei. A whape mo ar ko vite mana whai o tui. E mo I lava e wa maua oe. Ia e te le tinga aina te le lapo tangata ia le whentui. Ia e te tinga aina lo e mani. Lo winga na whape e te le tinga aina ngo winga. E te mai lava. E mwhai ana te whapoi melo soi fua. Ia o lai soi fua le atua. E le whapea ua le aise tua le ate ia lava tātou pole vale. Le aise fua ona o lea ua tele fo ia nisio se o tātou atu no ua mari liu lava neni. Ia te talitonu lava ia I lau talitonunga. Ia a whai a lau talitonunga whainale ia o tō tasi. Ia a walor tala ia. O tala ia fua ia. No whai pēa o ia. Whai pēa o ia te talitonu o le ongo ngongo. Ia lava e tau no oe. Ia o lau tala ia atu. Ia a whai nei lisi usa tangata. Ia o le whanu noanga na. E manei a lava la ia le whai lava e oe ia. Lo whai unga. O te talitonua o le ongo ngongo. Ia manei a ngata ilo ia oe. Alo tau saule I whawhenga renga e tana noa tu isi fu iuso. Ia ma watu ai fu isi. Ia na wha le man. Penga te whailani. Ia po lunga fu iutu penga. Ia mea tasi. E wau lunga ia le si mea. Al mea leo tana noa mai te tono whawhenga renga. E te ia wato sina tu ele loto. Ai a whaila ta te oti. Ai kere oki o ele te tala ia. Ai langa ka oki o le whaiaka kui. Ia mena silin whanua noa. Mana ia fo e whaangar common sense isi teimi. Ia ma aru tata noa le whaifi au. Ma tana noa whaifi au. Ia ai vai atu loa fo ia. O la fo ia o le mea lavana na tasina whaifi au. Ia wala vau lua ma lua whaifi au tilo wōne. Ai tūr sa o tonga hia le kare sia atua. A wala tala ia fua le nāmea. Ia na o se whautuanga. E le whapea o whai atu sema. Na o se whautuanga. Ai pulu le askaf le. Ai ma ne whatalofa. Ia vai. Ai le whatalofa. Ia vai. Ai so. Ia no mwini sio mea lofa. Piwa ova e a foi oe ia. Ia nga kau ofa. Ia malo ai no keke lea. Ia lo mea lofa le mai le sunga I. Ia le whatalenga I au no fia. Ia ma le. Ua tapo la li uro mea lofa mai au no fia. Uma le stupi a o mkua special a. Ai so. Ia le atua whaatai lava le. Anga leila wa fionga sula. Ia whapea foi le. Se wali I le. Whatalenga le whataulau niu ia au no fia manaia. Mal no whaalo whaatai mo. Le manatu mai fo I le fionga te paa whaasina. Ia pol whaunulunga fo I o tato pokalami. Ia e me se fo I tato e kālesia. Roti hia whamania te lele atua I lo fionga. Ia mau pēm toi fo hai mea o whaangau ngau. Ia ono tō walofa ia lea la ua o whaasi lau mea lofa. Fionga ia sulamani a ingali. Mo sukaraki aulo rin mea rin. Taluai, wa mafuta mai e atanoa. I, ana wai lunga lenga tano. Taluai le wa mafuta mai le fionga I le alipule, le kou whamo, walu tesi male oi, ma wha tesi male tolu I lunga laina, wha alo whatua I le anganga wha alo atanoa, ma alo lava le soifua manuia, ma alo le folau nangi ma alo le tautua atunu atanoa, ia wai wha mai oi wa ova le mimika o
ta pa au fasina ilo naso soifua koe o vai manga me alofa ia malol mafuta mai tanoa Ngaro kilo mai kere pa i mai. Ia o te siselo wa foi o tuto e whataro whatu nei tūna o le siafi lau sungai o nuhu ma lor soifua ma lange mai nei tūna o le siafi o sāpati pe o nusāto o iai pa pena foi o no whataro whatu i le fionga ia to le fo le sunga ia mai ia ai o le ngata foi leo le pia maulungo lo tātou tuno o lo whafunga mai tu o fio o sitalia ia po i tu foi fio le nei lo langi o lo whai o na e maua mai ai ia le whaasara lunga i le nei tūna o le fiafia whapena foi lau whafonga a le kou whamo ia mā lo lava le soipu le lei ma le langi e mā ia whaftai le lofa o le tātou te pau le langi ia lana pule whasoi fua ia ua te tai mai ai ia le soifu o le tātou o tuno nei poi tū la o le afiafi ia o le nei tū la ia e le matou e kalisia lava o ia i le nei e fiafi sa matou whailonga i nai to le foa ma ai o nuu ia ma lau sunga hoi mai ta matou whailonga i nai ia le aso hoi le whapitoa mo i la tau e longo minoa o le fo'i whamuna tunga ia sa e mo le lalulangi atoa tātou le nei tūlangi le aso le nei ia ai mo fo'i o leisi tūlangi ia i le aso a tae au i lo lātou fo'i aso sa ia o le matangofia fo'i ia le matou aso sa i le whailonga i nai o aso nai nei fo'i whanau ia pe ona lātou na tua ia lātou ai whai ATUA ia le aso o le tatalo le whaitau mo le tuispa ia o le pese ia na o le launga lava na whai e whai whiau ia pe o le whai le lātou whawhianga fo i lea pespesenga oi ia e le isi stamal na hoi le longo noa to e a fo i foi a foi por vai Kawaso. E tutto io e tutto non le mato calisia si mi foi le mato calisia i a portesano e pia a pia Protestant Church ma paura le lo tu foi le in Samoa foi le fai le sign language foi le te mi fatto vuoi le sauna toa ya wa o matou mataituina lava la ua toʻatele alo ma fanau o le tatou atunuu e a foʻi e logonoa ia pepō foi le vaai ia o loo autou vae atu i le matou falasā foi lē ma matou lolotu ai ia ua fai a le latou faaolapa faapopitoga foi lē le tutonu ia e taumafai ai a latou o tala i le tusipaia i o pesepesega o tulaga uma faapena ia e a foʻi ave lava foʻi ai la matou foʻi faamuamua i le ekalesia ia i latou nei e a hoi po le vaai ia pe logonoa foʻi ia ua foʻi ia le taumafaiga foʻi na ia avatu pea le feʻau o le tala lelei ia mo i latou e pei la ona maitauina ai le aso o latou le afoa ma nuu ia na manaia ma matagofia la matou foʻi lotu i le faailogaina ai ia o le aso faapitoa ia e faapitoa lava ia i latou foʻi le foʻi e logonoa ia ma po foʻi le vaai mai o le asosala lenei sa faailogaina ai ia ma le tulaga foʻi lea to le afoa ma ai nuu lea lava na amata mai ai le asofalai le sauai lava i le asonaʻi oo mai i le aso ua matou foʻi le sa faia ia le faigalotu i le televisi tasi i le afiafini nei ae pei o le feʻau lava lenā le sa ave i lenei aso o le agaga o le vivii ma le faafetai i le atua ia pei ona ua uma le faatautoga le HRPP lea le fai ai le asofaraia ma uma atua iā foʻi inā ma le tele o se laulauaʻiga ia sa fai mai lesi vaega ia o le tele o talanoaga i le tonu o le maketi o le tonu o pasi o le tonu o taʻavalelaiti o luma o faleoloa ma tulaga uma faapena i le lima masina lea na sauai i tatou atunuu silafia uma le tatou faigā pano taiā pelila le ua oo mai ia setema
ia le fatoa pe ua uma tu se faafitau i tele sa faapena ona feagai ma tatou atunuu ina ua maeʻa ona faatautuaina ia le vaega faapufai le HRPP ia i le aspirated na seʻi mavae atu nei pei na pei ona maua mai le faafofoga mai le faatalanoaga ma le taʻitaʻi o le ituagai le zuga iā Tuilaepa Sailele ma le nagoi se temi o muamua atu i le tatou polokalame e matautia foʻi mea sa tutupu le tonu o le tatou atunuu peitai ane e o'o mai le asosa lenei ua filemu mea uma i le alofa ma le agulelei o le atua e le pei lenā o le tulaga lenā na ave ai le faafetai i le tulaga ua o'o nei ai ia le tatou atunuu ia ma lana gasegase a mālō ia e pei ona sa ai le 5 masina ua mavae atu ia peitai ane ua o'o mai i lenei fiafi pei ona saunoa Tuilaepa i le tatou polokalame i le fiafi lava e momo atu e pei lava foʻi le fofoʻe atua leā o le mea lana mai le atua o le savali atu o le fio atu o lana fioga mamani i le a o le mālō fio atu ma le suiā o le mālō agaʻi atu ma le vasega o faifeʻau i totonu a lea o a foʻi o mulinuu le malae i tiafau sa mataiuiga inā ua lea na e o'o atu a lea o le mālō pea ma saunoa Tuilaepa e o'o atu lea o le mālō ua sauni paia leoleo foʻi lea o le a mai ave ese faamalosi ia le savali filemu a le vaega faapufai foʻi lea ale a foʻi a le HRPP lea na tatou mafai atu atua foʻi ia e leʻi mafai na agaʻi totonu o le falefono ia toe faapena ma le aso lulu ia ma le aso tofi lea la na fanu foʻi lele ua anu lea foʻi le saunoaga foʻi lele seʻitaʻi leoleo tu'u atu le 2 minute agaʻi ese mai ai ma le malae ia manatua la lea o lea e o atu ia le vaega faapufai le HRPP ma o latou foʻi tagata lagolago le toʻatele sa ai o lea o iga la fagu e tulaʻi mai se vevesi la'u ai lo iai uae lo iai a sesi o manaʻo hoi lele e back down ma le mea lea na iai ua lu atu le faatonuga le amanu o le mālō lea o lo'u agaʻi mai ia le HRPP foi lele e pau ale mea le fia manaʻo ai e fia talanoa i le a foʻi e fia talanoa i le foga fetalai ae peitaʻi ia o le ave feʻau lea ale a foʻi a le foga fetalai ia o le faatonu o leoleo lea na fai ai loa le faatonuga a leoleo e le a ave ese faamalosi i latou ma le malae o le taimi lava lea matou ai atu ai i le afio atu loa le a o le mālō afio atu ma le suiao ia ma le tulaga foʻi lea o le ifoga lea sa fai e le tasi o faafegaiga sa iai le malai lea taea pea le tulaga lenā na alualua i luga foi lele ua maualuga lea foi le sailigi sa iai ae na toe ifo uma ai au ina ua afio atu lea o le mālō ia ma le suiao ia faatasi ai ma ekalesia so faatasi ia le sa toʻatuli ia le faifeʻau ia a o le taimi foʻi lenā o le ua fai le ifoga a le taʻitaʻi o le ekalesia katoliko ia i luma o le foʻi o le mota o le mālō i o i matagi ana lua e pei lava lenā o le tulaga lenā e ale ua umai ia sau ma le faaiʻuga le faamasinoga sau ma le faaiʻuga le faamasinoga tapa ai ia le foga fetalai e faatautō loa ia le vaega faapufai le HRPP i o latou sui e 18 lea na faatasi atu i lea aso ia o lea la o le aso tofi la lenā o lo lei i le asfalaili auā e leʻi ai na pau a lea o le tala hoʻi le faatautō i se taimi vavi
Le tai na mau lo le fai unga le na ele vanga fa fai le HRPP o le teimi ala le na fai e lo le tonu le HRPP o le au suai i Maota i tia fau ale panemene i le aso so ai mo le fatautoina o i latou e pela o le vai aso le ia len saunoa le sunga Tuilaepa o le vai aso le po le aso sfulu lima lea tele mena tutupu ai i le afo i le aso le malae o le whaapunatanga le tātou tunu i muli no. Ai o le vi inga ma le whaftai le tua lea nei uma le manuia. Ia fuafuanga uma ina ua whaatautoina ia le sunga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi maana whai pule o le lātou te angaia le malo lea la whatoa pa ai ia ua whailoa ai ia mapusi lesi i te tonu o le whalefono whatalofa lulu lima ia ona whai ai leo le saunoa ngā ale whai ele whatautonga saunoa roa ia le whonga whetalai ia ua nei toe e pasesi tua i te niwa mapae o le fia le lima masina lea na uma nei ai anga i luma ia le tunu e pe o inanga ina o tua mata ape le fono le fono uso le tātou o tunu le na aso te ua pe se e venga mafa tu foi le ua pe e fo e atu ia le tūlanga le nā sa iai ia o mai le i le a fo i le ua whatofa ia mo le aso le ia pe o le sau no lo le fiona i le fontalai ia o le atu taua fia le fono i le afo le iwa i le taeao ia mawhaanga ia i loa ia le whatalatala no ina o le tala tupe le pe o na ua mawhorosia i le Maota ia ma le fo i na sau no ia i le te tai o li tua ngai le fia finei lana tautalanga ia ai o le tūlanga le na winga ese fo ia le nei va iaso to le foa ia mai no i le tilo iai ma le moli mau iai ia o tūlanga tutupu le tonu o le tātou tunu wa Sailele mana Sailele tu ai lo mo va iaso nei mai le mene ai lo mo va iaso nei mai le tūlanga le o tātou o nasa se amalo ia e pea pala o nei le kun sa no le te te uri tu ngai ia o le a faile nga ruenga le tu ngai la to ia tātou te loa fo ia la ia i rifa pe o le a wa mea fa pe nei lu mala lo ia no ai o le mea sa ua ia o le ua toi fantasia le pari mene al tātou tunu le la ua atoa tātou sui tu tonu o le pari mene se i vanga na ai ia nai tu malo i fitu lea o lato e alo atu le lato whenga pano tala titi i se teine le i whaalau i loa i na mai ia ai te tonua i le whaamoe moe le whasa e whasili le whiawhinei i le sunga i a Tuilaepa ia o le sau ni fo ia le vanga whaapuwhai le HRPP ia ua fo ia le sa ilinga ia o tofi mai nei tu malo lea ua whaamuta e le whaamsinonga ia ona o tangi o le whenga panota ia na sei mo vai atu nei tu le fo Malo, o le ngangan na o whaafunga atu le au whaafunganga tanoa ia o lau whiunga ia o le ngata le ripule o le awhina le whasalau o le Go FM ia o lau whiunga whai tanoa ia o le tusitala mai Samoa na mato te whaatatali atu lawai ia o lau whiunga ia o i te tonu ai i le vaipanoa lea o lau whapena i le ngata o reina ia o iai nā o lo e mon mawina mea o lo tupu i Samoa pata se foi me ftalanga ia mutalo ftama et nei lana pokalame ia le anga nai fia e whanongongot pawara le mea tanoa enu ia aso sangoanga i media ia iu la whanongongo atu a maltoa fo i saunoang fo i atanoa ia o le mea lava lea sa tātou whaatatali iai ma tūlanga whapea Yes, Mali fo isa noanga tai le HRPP le sunga Tuilaepa Dr. Sailele. E se manatu e se tūlanga whaape tūlai mai. Ai ua pe ua whaate ia uma tātou uma. Te tūle o fo iai tapua i ngal fast lato. Ia ua whaate ia uma tātou uma le ngātai fast. Tau tapua i el fast. Ia au tātou fo le au tapua i fo ia.
hei ta au pipi ia matatau au tapua ia tautua. Wa whate ia uma tātou uma ni mea watula i mai. Wa le ngata i le toa tere o leo. Ia a o pā wa peo ni pā povi. Pagua ia tau sala lea. Ia ngai vai ia kua pā povi mo meo waia o mele mo moka ni tā. Wa watu nei le solo anai a foi. Anai tu malo i mo moli atu ala tau no foa tonu. Hai aroa ku kau aku pā mua. Kau atu le pā mua. Wa whate ia le tapua inga Samoa. Wa whate ia. We e pea o lau tala mo. Wa le ngata le tapua inga le fast. Le tapua inga le heita o pipi. Tapua inga le tautua. Wa whate ia uma i le mea watula i mai. Ia, whaftai le leo mua sa i eilo na nganga whaanoalo. Le awa whata le ana tu mai eile awa noa i a Tuilaepa e o. Ai toi soro muli ia le tapua inga le atunu i petesa. Ia, ai peta ia na le i mawhai lava o akulo al palo na lua. Ia e ui lea. Ia le atua. Fate ia pe ona tala o fate ia uma tapua inga le malo le atu. Ia le aso mua to e aso lona lua. Ia wa amata loa ona ngalua le nganga o le atua ia na au auna. Na tofi mai le lalolangi. La tau te tausia ma moia le atua. Ia le la nanga ioia i loa ia sunga i au auna le atua e fatupu file mu ma tu atu le nganga o le atua. Ia leana o mai lo leo au na le atua le fainga malo le ta watu ia wa over to fa ma walunga le faso mai ai nisi o tamali i tato pokalame le vai ason te nei atanoa o le lato fina ngalo fa langa o tapa fa sina te le ame ma fa ia a o una fa longo fa so mai le malo le atunu po na umal pokalame le sto na ia nafi Faso le malo le atunu o mafuanga na o atua au na le atua. E ta watu ita o le vaenga fa ia lava le fast. Ua over to fa ma walunga mal to me wa fa le atunu. Ia vai la ia le tali fa le atua. Au mai al tali fa le atua. To afile mu malava le nguru le pe ona mali ai lau saunoanga. Ua fo ia fai fo o le fi ai mai fo ia tapua inga al fast. Ia le watu fo i o fe ai atu lo la val fa ngai no ngana o le tapua inga fo i po le malos ia ma dai la lo pule fai fo i le malos i mai o tapua inga al fast a le malos i atu fo i o tapua inga le HRPP ia wa fe kau ngai me malos i nai lunga fe emo mai lo wila ia nga fe emo a wila ku lo pa ia ai au mai lo ele atu to filemu ia vai lá e ele to file mule o kakofia fia ma oli ata no mali le tu nanga na ta vai foi ta ia pa wara le mea fina le termina le si a fina enko sa tiro ta ia fa pe po le ale temi e makpongi e le pe o kala ya solo me po le ale ke mi fa pe kava e ko lo le lea e le susulu mai se malama apia lo ama fa po le ale ke me la vea ia le le fa mai o da fa ka u o da fa ka u po le ale ke mi o la le lea ia awa se fe uma le nganga le ia le ngalai e de fa pe o sawa mai de leo o finga le kura fongo ala vaenga le fai tu la kura fongo le mo sawa ya de ye ko kongo de fa vai de me sangi o kungisi ya na ngo fa pe por ke me mafikil de ala se sa no anga la fiong al tapa fa sina ya po mas foi la fiong ata no anga fa pe la o luo leo le ke lu ku i le mea lea tu la le wa do ia i tu langa le wa fa wa mai le pure malo si mai tonu ia le la se do nga yo inga e fai pe i le to fa file muino le malo le tu no wa le la wa fiu atu fo ita yo le va enga la se do nga yo inga e fai pe ova ku fo i le do le
Ya, sa no me leo Samoa, mun leo Australia, mo me leo Samoa. Pia nga fo tala mai o lua to fai. Fa fonga mai ai fo ina i leo ia na le maua fo le to vai ma wata mo wa kule ama fata a ta no ia ka kala mai ala to fa. Amen ole tulanga le nasa mate tuina hoilea. Ile la mona hoilea pole ala lisi stepu ama ina o Samoa leo lea. Ai mana tu foi. Pe ono fai tu olai o le teimi la lo anga ia tu le o le malo. O lo anga ia tu alwatu fatalo fa ma feilo I male le suma ia Tuilaepa I fafo. Ia ona o to sa vali mai lola ia to e anga I mai fio mai ma anga I lo tonu ole anuanga I o le falefono. Ia alwatu ia le o le malo e sa vali mai fafo ia fia me. Ia mane fonga fitarai o le na foi lao ia le vaenga le na le sa fa pena sa no na nga ia lo hole le no to porfono no le fa upuma va pe a pisa o tele ia Tuilaepa ma le pipi le sa tau fono atu fa fo hole le mole fitala noa o le pe o le tau sanga le na ave nga I le mo ia tu le fonftarai pa mo le lato le pipi o le fia feilo ia tu ila na fioma o nai fisile tu ina tu ia I mafuanga ia o leo lo tau fia I pea ia I lato fafo I le parlemene ia ai le o lato o tau ona I tonu hoi le o sui filia nei o lato I tu malo e pe lao le tunanga le mawhapena le sa nga ielo ia na mawhau na pe po na sao no tu le pe le titine ia sa whaelo le tonu hoi le tue fo I umai pe tesa to ia nga I umai pe tesa ia muli ane ia o fai mai le whaasalau ma te mai tai pare mia ma le whonga whitarai o lau I oi le whono lea fo ia le I oi le moto le ao le malo ia sa nga ia I se fasini fo I se mafua anga ia walai o na si o atu le ao manu o le malo ia ia fo I muli nuu I le uli lea na tupai ia pe au le tele a foi o le tele o le whauingai no mea uma nei sa tupu o le o atu le ao le malo I le a foi le malai tia whau I muli nuu pe o I lana maonga malia tua I lalo ia le tension foi le sa iai le malai fono I le aso te ia o ia se amatasi nga mea holenga ai le vesi ai loa pe ole tulanga na ni ai ma fa tua pe ole fio atu le ao le malo le fio nga visuia ia ma fai fe au le sa iai le asole e pe ia vala o ina le na wa o te langona ana fa au fo ila le fatonunga le no fai atu le leo ia I waina tu poisa ves e wana tu poisa ves pe tai o le fio a pele sa no e sa mane ko no fa no mo ko le fio fine ko le sa le tala no ai ko ia le fio ma le sume tu le pe ole fio tu le au le malo o nana uma ya le vevesi o le fe masa lo saloa ma le tension te le la vale sa ia ile taimi le io toi uma mali fo ina uma mali fo allo fai do male wala au tu de pe toi fo uma petes ia ole o ina le na uma ai mai lo male fai uma le ai mai lo male fai uma fa msinoma a mai le a fo le fai uma fa msinoma hoi le male tu ala lo le fon vetalai patou tolo I steni bave ia le vaenga whaaupawhai ale HRPP le ala na whai I le aswhareile le na soso ai ia ua umatu ia le tele o le tension le nasa au ta ua ia sa iei tutonu o le malae ma le malae o tia pau I lea le auli lea o le asotofi le ua e mo ia
o le anganga le tua le ana o mai po le tātou tunu i le nā tenia wa ka fiki solo ia le ri la lambi po le e aru le fa so o le ase me o le atupu ai ia o le fio mai o le afu le o malo so ina na mai fo ia ma le visi le sa ia ile na o ma o te fa teia ia mo ia la e a hui sa i fo ni si sa fai tio i le na ruenga a manu le malo ia ai o te fa teia fo i le to fo i tai i manu le malo wai le fai mo fio fo i la to na ruenga le te fo va ia ile ia sona a mata mai le solua a solulu ma le tofi ia sa ye fo i le spalegi sa ye fo i le spalegi i fatasi atu i o i motofono ho le teimi na nga ia toe le chapipi e faile na tou fatautonga ia e mo mori e la le faafetai foi le tole foa ma aenu i le manu o le malo i manu o le malo hoi le o latou foi toa ia ma le faatoʻatoʻaina o le mataupu ia le aua ua ia ma le manuia ma le fiafia ia and it was reflected foʻi le tatou atunuu i lenei aso ia pei foʻi ona laugai foʻi la matou faifeʻau i le atunuu i le afiafi nei ia o le agaga o le faafetai ma le agaga o le fiafia e lē gata ina ua faamuta atu le piliota sa tatou iai o le piliota o le lē mautonu i upu fai o le tātou atunuu ae pe faafeana i uma le tātou atunuu ia i le tuāiga mafaufoga ia sa iai mafaufoga ia sa iai ia ua i lau ai loa i lau alagona i ai ia o loo tamau pea le vaega faapufai a le fas sa o le mea lē fai a latou ae i loo foʻi lagona i le vaega fai a le HRPP e saʻo a le mea lē latou te finau ai ia o te matalo i le lofa malagalelei o le atua e sausiteni po se malamo muamua ia o le a faapena ona toʻatoʻa filemu atua iā ia agaʻi le fono i le aso ataeao ia o le a faapena ona liliu ai le tofā ma le utaga i le motofono o le tatou atunuu ia i le agaʻiga i uma ia me se lava ia i le pasiaina o le paketi lea sa lea ua amataina nei ona talanoa le pe mo ata ile fiafi nei voi le saunoga Tuilaepa lena saunoa o toi titi a misi lako o koi titi a misi lako i le apo i le talanoaga o le talo le tupe ua le pe a manatofa ia i le toʻalima ia sui o le palemene i le taimi lea aegana o le vaega faapufai a le pale ia ua mae a latou saunoaga faatau pou ia mo latou finagalo foʻi i le talo le tupe ua faataatia e le tamaitaʻi minista o tupe ia i totonu o le palemene i le asofaile ia ae leʻi tolopō ia mo le toe tauafiaga le i le aso ataeao ia e faagasolo i pea le faatalanoina o le tupe ia ma nisi foʻi o saunoaga i le tatou palemene ia o talanoina pea ia le tala faatasau o tu o le tupe o le tausasaga ia lenei ia uae o lesi na mea saʻo ia ua lea pea ona ua fai atu sa au mai lau pasili foʻi lea mo le fioga ia afualo i le aso ananafi mamatu i nei sa mo peitaʻi la e leʻi maua e le tatou prokalame i le aso ananafi foʻi lele ona o le tulaga la lea foʻi lele le ua faataatia le talo le tupe iva selau fitusfulu iva miliona valu selau mo na tupu afe ia le foʻi le iva sefulu ma le valu miliona iva selau mo na tupu miliona le talo le tupe le ua faagaga mai mo le talo le tupe ae o lea u te matautuuina foʻi lea o lea ua uma le faamatuu mai e le kuata i le taimi foʻi lea sa ave ai e le mālō foʻi lea na tau ave mai ai e le maloutou sia Samoa leana faamaonia ai foʻi e le
tala whaatau tu o tupe. Lea pe lua se lau 12 miliona e lena whaase e mai mo le vai teimi le na amata me le aso mua o iuni. E aso mua iulai. Se ia o mai le aso 12 o setema. E to e tasi lua vai aso. Pe o a fiaila le inga se lau mo tupu wafele o miliona. O a fiaila me le lua se lau 12 miliona na lena mai mo talo tupe pe tai. Ia masalo la istemi e fisili ai le la to fisili ai ia le fiona foi le ia luanga lau ona I lau tiro ia le talo tupe le na fatatia le fiona ia munipola ia ele o iai le vaenga na molfa tolu masina e lo se lau to sumo a montupu miliona ele o iai tonu o talo tupe le ai o lo wa matanei ke whangaso po I ona tala mo ai te masalo ia mai se teimi po I lea o lo momo ia le tulanga le na e ua whaupopo ia me le 2 miliona le 2 miliona le ia pele ai pe o pawana se o pisini le sa ki ave le fionga ia apuano I le aso na fi wa na tona ia o makani le I tilo I fai numero nei mo le paso soina o le se leni o tato o tlo. Alo, sau noa I lau fionga I le I pule o tato ko wha mo I whates maltor. Ia te tonu le foi ua sa mai foi lo finngalo tala mai lo to wha. Ia te sai foi mai whaafsiri ia telefoa. Si sau noa ia o leo Australia. O le a sau ngai o inga e whai le a sau per whapeo o le leo sinia leo a. Ia I le wawa inga leo filemu. Ia, te manatua ai no una o tautana le vai aso le o tatu. Mai sili mai a tau, te a whapea o oio le ao le malo. Le aso wanga e whaitu langa I o tupu mai tatu atunu. Ia le sau whonga tu lava numal pokalanga. Tato whainofi o le tatu. E tari tato toi tilo tua I mena tutupu mai le suenga le sau tonga le tatu atunu. I le whasa sau mai lava vai teimi o la waki, na uru la waki, sa tato va ai foi an mena tupu I nei toa le atunu. Sa ringa mano le tutu tas. Ia sa maliu le ala, ia ona o le tulanga lava le finawina o saltonga Samoa. Le upu le whape, ia ai mana vaina le ola. Le mana tua le o na whata whea mo so tato atunu. Ia na so mai foi lea I le saunga mai temi foi o, vai temi foi o le tupu yamata afa, le tau finga mai foi o tato atunu I sauanga si amani. Le whalangi imta afa o le oio le risili. Sa sini lango I Samoa na vai temi. Ia tono mai foi le temi ia wala tamai neia. Le foi ina masoi ai le fionga le afina le tupua tamsesi le futoru. O lo talina sa fai atu. Ia no manatula ia le o temi le le fionga le malo. Le ala vai tonu a enu la mena sa na fio mai le malo. Ia le lau sau noa pena sau noa atanua. Tu tonu ale temi le na sau noa leo. Au tonu mai le malo. Le tawana whamanatu pena le tawa. Ona la tu langa le. O la mena mo filemu. Ina wa fio mai le ao le malo Samoa. A fio mai ma susu mai susunga I whawhia ngai na taulangi. A fio mai le aki e pukopo. O whatumtumunga o le atunu. Ma le whakesiano wa fio mai. Ia pio le mena lena leo na tupu tonu le aso lea. Lea lau fola ma le sunga le teitai sila Tuilaepa. O le a whai ma aso marolo e mana tua I pele ne me. Ia o leo wa taunu tonu le mele. Wa fio mai leo malo. Ana whapena le a whainga. Pe se me tupu. Ele aia ma se popole leo. Lana lua fio mai lava ia I lana tūlanga. O sa dinga o file mua Samoa. Ia lea lawa e fili ne pa whapeo au leo. E whengo fia fo le tali o le fesili atanoa. A whapeo au leo. E mua vai tu la fono. Ia le teimiana sau noa mai Tuilaepa. E ai se tu la fono. O le teimiana e whape leo. E le si tu la fono. E mali mai o mātou e tausia le file mua. Ia tatou malava o whalifono, e aua nei pisa telesis. Ai tatou e whalau I loa ai. Langon Maota fono, e lo I ese tu la fono. A whape malale whunga whetalai e te au po le whamasino sini, po whea rala whamai e te au. E le siko whea au, le whai lau ngal venga. O lau ngal venga le kausia le file mu.
O mangua la ve umai ngafa fika ori. Ai fa la ve. Ia mo le afia foi leo ila nga pa ia le tu. Wa misi foi yang fa mong yang. Wa misi fa mong yang. Matolia. E ke alu nga venga atanoa mai u. Wa ia oe le tua. Wa ia oe le tua. E ke o fa kasi male ko ila nga venga. E ke le alu kula fongo ngisi. O ka ko ku. E o fa kasi male kula fongo le ko. Le o mangingo me ar kula fongo malo ele ai se kula fongo tanoa a fe no o le leo e umma na fa fika ut o le kai au finga nga leo ku so o solo nga po paulo nga karale le wa maka mai nga mango le leo le sitting fa lo moi kanga ma fa fingo fier kan e se kula fongo o e kau sia kula fongo le ana fa ka ku nga afange kula fongo kanga kula fongo kanga kula fongo le ofrece mo la kusup le an kam fa mama amangi lo sa mo meta no ko visidi mai o le kula fongo kongo anga ne ko kala la la me wa feferi e le ide o de fa me kula fongo no ngovinga e ko ke le fa le o ma na mer kula fongo yo o le o ka ko wa le sa mo le atano ya ko ke le kula fongo le o kula ko e muri ka o kula fongo nga e le ai se kula fongo e fa sai kangaka nga wa ku ko mu o e le ai se kula fongo e le se me pule for kala ye le o ye o ngot ki fa nga ko kongo la nga pale menge na ke do ya uya o lo fa ye nga venga al malai le me nga ko e le se kula fongo e le se kula fongo atano o le na ma makanga o le fie le Oscaria o ang va pena o wa lo ke la fa ko afio mai makala mai au o le pikola o ya ka ko ngala nga le ka si fi de mu o ni se pisa ya ka po de loa ala se si ko kom ala me fe pe fa pe o le ya ke o le ku ala e ye a wala won ka penga ya de no fa ki ngol fa msingo me sa ka fa ki ngol leo ya me fa no fa pe ko karo fa ka ko leo ya ko va vai le ki kula fom agora fia malo ai que kilo le kula fom kilo kula fom ya le kula fom nga le ke le fsi mai no le o ka le ko tano anga o leo fa fe kai leo mo Ioi. Le leo mo le nga fa mai e sen ma ngai o ko fa leo nga ya ape o le long ko ru le nga ka vai ko fa so sa mai ya fa pe so le se kala ngor kula fom ke mala mana kula fom ya anong vinga kula fom wal fom fikalai mal palmenge la palai mai ya o ke le lopo fenga ka la ko kula fom pa no ke lo ya uya o le ke kala ngoa ku de malai ki fa ya e ko fuka ko maka ko langunga va pe le fa mang ye fam simonga le me de fe ko ya tano fai fa ka ko le ya angol fe sidi le fa me pe fa pe o leo anga o leo ka kala le mango Mano fa tai tele de leo Samoa ma leo Australia. Ko ya la se leo New Zealand. Ai la se leo New Zealand. Ya tala mai lo to fa. Ai Mole to fa popo tu ai la usando anga to le fole ne tu la ne fia. Ele tulanga masania ya I tonu o le motor pa le mene o le malai tia fau. O le area ATUA level na responsibility le fifon fetalai. O le o te faia tu ona masania fo lele a fifa o ngai le motofono. E mai le fatonunga mai le fatananga mai le ele fon fetalai. Io a fifa o ngai nei fa fo le malai tia fau. O le ala se me fifa ia fo lele. E mai foi le fatananga mo mai le fonga fetalai e ala mai la le fai le tusi o le ala foi el parmene ala mai la le fai le tusi o le a foi le parmene tu so le tu langa le na le o iai ona wa e fa longo ne ya sa no ia le lautele foi le lautele nga o upu matala ia o lo fai e ton mo le o le fono malai tia fau
wana o le fofonga fetalai e yela na pule ele ngata o tonu o le palemene a u fa pena fo ia ele uma ia o lo tu ai le Maota fono le o le afo i o le tunu o lo tu ai le Maota fono le tunu o lo no winga le na o te lola to le fo o le o ye le manatu o le afo i o le leo le ana saunoa fa pea ia o le ai o la o tu mai o ile fon fetalai ia le malosi lea mo i latou e ava e se tangata ho ile o lo o trespass e to tonu o le fale o le palemene o le atunu ia alanga e sa oila pe ona e saunoa le anga o le o lo i mai fa o le la o le o tangata nu Samoa le mawhai on a whiotu so ngata nu o Samoa i le malai tia whau ia te tau ana amana ia fwina ia te tau o tangata la tau ai te longono i nane na sau ile manatu le leo ia whatau nu uloa ia le polo inga le ana whai mai ia le fonga whetalai ia tu atu lo le 2 minute le ia o na tau te apelo lea ia pe o tu langa le na le sa ia le afo ia le aso lea lo fionga to le fo mo se mana manga i tatou tau atanoa ia tatonu whaafitai lau whaamanamanamanga ia o lea fo i mana malama te lea tu fo i le tatou pokalami nei i le tūla fono tutonu ma whafo le Maota ai o lea nganga o la ufesili le ana ufesili ai ia te olua ia lea ua tali mai ei to le afoa po le aso na fina ngalo pe a whaapea o ia lea o ia o le leo le i le ua mautino le leia e tole afoa o le afoi o le whaatonunga na e sau o le sau mai le speaker e sau mai le fonga whetalai ia a o le se sila tole afoa ia o le whaatonunga mai le fonga whetalai e pule i te tonu mawhafo o le pale o le Maota ia a o le se sila le leo lea ia Australia ia i le sila mai le tilo mai ia o le tai o le vaenga wha upu whai ale HRPP o le fia o atu e fia tauto e fia au wai le fono usu e le o fia o atu e wha atu pus wha lawe e le o atu mani ua tongi mani ua pato e na o lato ula fala ma o lato la e papai ma lato ula maso oi o lai fia o e tauto po le ala so na ia fina ngano po le asanga wha atu mau ai pea i le tūla fono ia ma le polo a inga le fonga whetalai. Ia pe whai le ava whata le ana sauno ia i tole a fua o mai e ole le i tatonu e aua ni i tau pisa. Ia whaikaria ele o ia malana ngā luenga a lau atali ia o whao ngā alo na mawhau le lei mai le atua. Ia whapena fo i ma ia o le Samoa o le ava whata. Pe wha malolo i fo ia malana ngā luenga i pe i fo i o ne isi tamali o le atunuu wha malolo ma la tonga luenga. A la sala tu whaia le ava whata le wha alo i tatau ai. E pe i fo i o upol tusi e tatau le wha alo i le ave le wha alo i le tatau i ai le wha alo. Ia o la wau ia nā tala i le wha pēa la mana o atu ia le HRPP e fia minisa pe na fia awai lava i fono usu pau lava leole ia e whaftai leo Australia ia ke le lava i whaaloalo ia le sa whaftai whai i lau whiunga a whina sunga inu mo le whamanga whina leo lo manatu e fua to la manatu me na tupu ya so ia nga to sul te e tu mo mapuli ia le foi sa tu le tua ngai ta abatu le tua ngai ia tupu le tam se e la to na sa tu mal mele ole sa tu tu mo pule ya so ia na tu na mai lava ia le na mai lava ta te le fa longo tu na me ia le we sa no le tupu ne ta te le fa longo to na matua a fiu mai fa foi ale te mantua le si sol te ina tali e finale le fiu ngal tapa fascina e tol fo fa fisi ya le si foi a so te ia so mai le fiu ngal di palmia le fiu ngal ya finale sunga ya Dr. Tuilaepa finale ta mena le pese te la u la mai tau atanua e li fa pe tu la fono ia tu la fono
e la tatou vaai nei temi o lea ua wheneuia e lea lawa mai a whina le whonga whetalai ma le lātou whai vaenga ma tau le whonga whetalai e tūtou tasi le ua mai whenei lātou ia mo mai nei ia le lawa whai mai mea nei ano aura ia te aua ia tō tasi pena o le leo Samoa ili mai maua lau temi te tau whia ai le atunu o mai a whia mai tana mai au pau au kou laki wo kiu ke ni yaso pau au kou laki wo kiu ke ni yaso mai pau le me iai na aru se si tonu whai whonga whetalai a whai mai na whonga whetalai e whina e toi te tuuan Maota ia no sauno le o whea ki autu o lo whai mai whonga whetalai e tuuan Maota ia na whai whailan matuta ina le lava ia nā lua whaatino tō taunu mai ia ngofolo lea nā le HRPP to tonu wala tau te tauna o te tonu o sui o nuku maralwhanga ai toi fo ima maro le tunu a lea ua whai umane mea ma whauwhau ia la au na whauwhau e nā manu e toe tau ai ana manu lea lau tātou loe nei pera le mela ua whunga koe atanoa ana au lao le o whina le se leo Samoa pe whapeo leo au lo te latu leo Samoa o lau tala na whai a whio mai matala mai au tupo le tunu o ina malinga i tō tua a o ina na maso e ia tupo le tunu e whawhena ta awhi se tangata tōtas whaanga se le pawa lea lea te manatu ai o whaanga se le pawa ia e le whapeo o ni tuori me ia aku o kupu mai e le aku le whapeo ni kanga ka whinga le ka whao le wala o aku le whaso e sa ngai muringu le ai o kupu mai e le aku e suki aku fusi ingu aku whai aku ula whana whai aku ia whai kanga ala le whalo haro ia o ai le leo e mo le whanga whakari porake me mawhiki e se leo le angangpa ia o kilo aku wafio aku le ao le malo e sefi ia no koe so aku ngā mani whalalo al mea sa o a inu anga o au kire kia ngā kura whongu o fio mai makala mai au Malo sau noa i lau fionga le pule atanoa malo fo sau noa i lau fionga te pa fa sina to le poa ia o pasi uma lua fa leo ale ata to se e atu ta upule ta 5 miliona le 5 miliona le sa fola ina le sunga ya lauli o lauli ale le fola ele o le fast ato sunga ya lauli e ave vo ie male itu malo 5 fumatasi Samoa no yangala kai milion ale itu malo o le sa mata atu fo ima fa longolongo le fontanga e tolu asu itu ia na la tolanga na la tolanga ina 5 miliona le wa fa se ai ile minister tupe po fer 5 miliona po fer tai miliona le sa tatou alalanga ai o le malo le tunu po le 5 miliona le tai miliona le tu malo le na mafuai na pa lo tanto te lo tangata pe lai falling mai i sui ia fai pule ia tolu atano al matitilo pe wa ko e po mua la to ia te fo ia e fenga ta fo i fai pule le angana le awa fonga sa o ai fai pule ia to o lai fa tari ala tu malo tai miliona o le mea fo ile na la ina pa lota ia i tu malo ile vaenga le fa fai le fast ona tai miliona le e ta ua tu fa mo tu malo tai tas ia le la pe fo linga mai pe wa fa se ele vaenga fa fai le fast ia le mamalo le atunu atano ia e afatele ava no e te lua sau noa mai ai po le ase lua sila ala se lua fa fonga tawalumanga o lea mta upu tai 5 miliona lea ia la mo buatu ia leo Australia fai pule Australia wa uma leo vol fai pule ia nei ale me silina taua ma whaaftai le atua ia o le la suat foi le HRPP o la tona fai matato sui te tonu e fina le tanoi ngam tapune ia ono le fsili ai nu ia taua tanoa ia e tu mama inga foi fsili ele manga fo ke mor de poke de kali dang fsili ia o le kuranga le 5 miliona e sile foi tu langa le mo fai ne le vanga le o le fas ile tupele
o lea ua tilo solo si awala. E mwhaiena whaatino ia le vanga finale. O le mele silina ta lo whai le tūlanga le wenei. Ai loa lava i le mawhaina whai. O mai sa o lava whai mai le tunu. Wha mole mole. E le mawhaina whai. Ia e whare vlave. Ia o le mena le o te lo ai. O masala mi ai le mele walu e se ele sio sio. Pero tau su enga lava si awala. E tau whātau nu en mana onga lea. Le mana onga lea na matau lea a whina lea tanoa. O mea ne len sau no ai le fionga ia whina takta fualo. Mea tonu a lea. Au le polo misi i se mea e le mawhai ona whaatino. Ia lea lawa polo misi o atu masui ana o le fas. Ia awal papole. Le ata te whalonga awal papole. Le polo misi ale na whamai el tai tau tua. Ia amatau lia foi. Lewa moni mai le saunoanga a fualo e te tauna ngā lua whaatasi ma le HRPP. Ono le HRPP olo iai a toa le format o mene i le na mafo in survive ma tatu atu nuu i le tele o tausanga. Le ai ma se whaatong. Le alawa mai nei lau vanga lea o tilo atu. Ia e whainga kāne mea. Le ana sauno le leia iari a sunga ia Tuilaepa se tasi fo tatu whataturang. A whai e manao e whai le mea lea. Ia whapa e mai disi whaanga. Ia vai povi la popoa la pepeki ia vai papa mai ni susu mai disi ku dia ma foi langa fa pengar final mea e de fa pe akuro kongo akuro kufa mai ku akuro ko kongo wa fiu so ni me fa pa le mo e aku kongo o la lava o manga nga yele sai so de o lem kan renga lem kan renga mera le wa kupungi le ala wa mai ngai ma fa punga le fa pe mai ia kaua ngā makai. E te whiu e so e kongo la mang kau pe ngai se upu whape ngā kaua ngā makai. Le ai, e milionga o le atu i tu malo. Umma. Milionga e tu atu. Iang pasau e leo manga muli o mea apalai e lea mada. Milionga o le atu i tu malo. Umma. Milionga la ngā re karangonge. Ingai Australia atanoa a polo misi le leipa po le lipo e se vapea e milionga o le a kufa i kangaka alo i penifiki a le kumalo se nga umma fai nga palo ka whaakari kangaka lua vai aso saulo kupe kongulo account eisia lango le menga nga malo ai le paki lea ongo le lako polo misi kangaka e fi wala le sipaki e fi ngau mai e fingale a fe mai o le benga nga mako malo ai o le milionga lea e ofa aku i kumaro ia ke minga e roa kufa kuper ko inga manang fanga e le milionga nge ke minga ia vai dal ke le fale ko de la wa malo mai nge o aku ro ko ia le wa mai e kai lua se lauri ku malo e kaunga maka ia le no fasia ia ngai fai pule ia ku loa fasia fai pule o sa denga lua ai sia o sa denga mo fasia ia le ese le o le fai pule le fai mai o fea o ia o fea o ia nanga mar fai pule e mar fai pule i upu wa manga nga lafu pa penga foi le ese le foi le fai pule sa mai o ia sa fina new apa e poi mo si tamari idea ya sa fa ya onga ya ne fa na sa no fa me na valetas ya fa pena foi le fai pule le a palauli le wo umona fai mala to vaenga sa paia tu pele saung o le mena le fe to le fa mtalanga e le 5 miliona le atanoa e se panga yo a fai foi to tu di fai fe au finale i leo ya na me leo mai la to telefone fitalai wa se la to ma to ya tu le pa me cha pipi wa se ma to le fa ya o ko dia ngala ku yo na fa na ka ko ku fa mai doi ya ka do fa la sa o ngai ko inga o finale wa fa na ngai o la ko me leo fai ku so le wa la ko o le ku le wa la ko o le ku ya le au sa ngoi fai pule e kokoro ai sia nanga na fa ngai le ko fai pule ko la au sa ngoi sa o ba fai pule allo fa ya a wale ma fai longa fai o mai ko kuli wale aku le chapi pila chong fua
Nan panga ko kuni mai lo ma fa mangalo mai SSL la ko mela wa fai. Ole kalak nga fai pule nei e me jo e senior study. Malo. Malo lo. Ke ni malo ko kuni la o manga o ka ko ke ni. Ya malo fa ftaile ile tali lo fima to le fo il ni tu la le fiafi. Wai ai le foi le la o la uia tilo ia ile foi il talo tu pelen fa ta tia mai. La e manino ia ele o ia se allocation foi le o se dimas futasi miliona. E aveanga i tu malo. Le foi la no fa lo ngul tala fa pe o le o na o se vaenga. Ia o tele o va ia fo ia ia se me fa pe na tu ton o le talo tupe le o lo fatal no nei le te mile nei. Ia o le me foi la te tilo ia i mo mai te wina le talo tupe le o lo fanga solo le te mile nei no talo noa. Ele o pe o lena sa noa to le fo e o mai ia le e mai le si vaenga ho le tau fa ye le si vaenga pa ala po ali si vaenga na mai le fa pa le vaenga na mai nga fa la po ai le vaenga ne tu se le o ia mas me fa pena o tu tonu le talo tupe pa wa me le te vai il talo tupe e nga i lunga ia tupe fa alu ina ia fa le ia fo ia tinae wa le foi no vai ia le si vai ngol talo tupe le o ia fo le pe ona sa no ia le sunga ia la uli ia o ia se tasi fa la potonga po se matanga luenga fo e mana o fo le fatu ia pea e male tol miliona e tala e tau fatu ia le matanga luenga le una ia ai ia tatu o lo fo le mo tunu I fafo e fatau ia tunu I fafo se me fa pena ia walwa tu ile na le si vai na tele ai ele yo se pidiona sa tu talo tupe o le iva se lau vals fulu miliona ia le talo tupe le fanga mo le mo masina e to le luafe luatasi le luafe lua ia o tele o mai loa la po le ase wa te masalo atali le fionga le tamaita minsta wa pe au tamaita minsta tupe le o alu ia fa tionga le te nei o te langona foi la o le te mi tali le fionga tamaita minsta ia o le te mi na o le afamta salai lo ia vanga te tasi o le tarafata tau tu le tupe ia ai o le tulanga le na le wa ia le te mi nei o le memo tino ale meia ele ai se te miliona ta la ta ngadwenga po afio anga po tu malo fa la fanga te tasi limas futasi ile fa so ina ia o le fa matu ina tu pe ia te miliona ta la le na fai matu tau ave foi le o le vanga fa pu fai il fa tu ile tu sa motas ia o no alu la tu roadshow vo le nalu asi au mai ia la fanga pa no so le sa tu no campaign ia mo le panosa ile ia mo le soivo a perilo tu sanga ne ai pe o le tu langa le na le o lo mai te wina le te mine ia wai pe foi no ta u e disia so foi la e la u fa mtaranga foi ta tu tan no foi la fa pene le sa tour market voi le fa mato I puti ai o la ia fa fine to lua ia sa voi male to malo ale al vestiti le vestiti le fine o fa la uso e il taia fa mai lo to inale o le au te fialue o le ke lu su e pe o le mea o kufa mai le ai fa masalo le a cosa ko lu vai so kan nga umale le a fo le finga pa loka le wa fa pe mai o malo le fast
ai kolu vai aso tala no ro va nga le ale si tu ia 99 ele joina le o fe me nga il taia o so le tan lo que lo que eu po hacer ku fa me el kai milion fe ku fa me el kai milion e pe ole o pese nga ula fo le sa fa ile na te mi au te la mona le te mi ale na o la sa o ama ilona ia tulunga o le mau o te milion ai pe ona fai atu ai le fast le le te mi o fai fo ia fai na campaigns o le paloto le lua fe lua tasi ia no wana le o mo mo fo fa pe talo fai o le no ina la ua ma fo alto ina le nei o le ala alue o le mo mo sana po sana sana tufanga tupe ho le sana vai ngore o le tai milion ana ia uia o le mesa tau na sila fiel to ina le o le tupe le te miliona le pe fai ai mo mai tu se tem o se tau sanga mo mai tupe le e se tau na to te tongi ai va alu ia ti na e fo ia fai ati na ia fio o ngama nu te tasi ina ia mawhai ona to nge tupe ia wa whamatu mai ona o lai ele mana tu foi le whapea o miliona lea o le mai Atanoa mai lo le oe manua o le fai mai tania ia e tu fai da so todo me o te le loa pore a me whapea e to te li o te ngata fai mai tau o le so todo me o le wa le me tato fetau i da so todo me a le va mai tania e futu a tu fala da so todo me e la tau sanga tau sanga Elea, ua vai lupe fo ile saunoanga ale fionga ile di pule ia atanoa. E pe wala fo i ona ofisiri atu. Leanga o lea fo i ua te i fo i ua taia fo i la ufa alongo. Ai ua tonu fo i pule so ua ku mai fo i lunga ele o le happy lava. Ku mai i lunga prokalame na o le fia lava. Ia saule si le launga le si fai pule. O fea le tai miliona. Uma mai na fai pule sa so mai manesi fai pule. Wa fa tani lo tu malo miliona. Ko sa so mai manesi fai pule o me ale tas ya. O le la na o tata no fo ile fionga te pa fa sina ya tole fo. O le nei mea. E se mea tau fa se te le mal tau fa o le malo le tunu. Sa tau ma tau lava ona tau ma fai ia le fast e faatino le mea le ala la sa pe se longo tangi vo le mali e ole sinfofonga la una nai lunga la lava se fa mole ase se ko kua e lunga la ngalai lunga le tai miliona tu sal mele tu dia tu atanoa e o mercato te metis casa de mam namale tu o le mele tu dia tu e tati ia po social allocation e aloele i te tono le tala tupe e tati foi tu langa ia o le mele tau tu le tu no pe ai se mea pe le ai se mea le lana pe mele sa no ai no i tu langa ne ona le fa tari le tu no mena e tau e te le mele o lo fai se famata langa ia fai ia uma a wale fai vai to mo male me to sui famata langa to sui o le famata langa au tu wa po famata langa nga tai famata langa famtalanga mua la mua tu ta miliona i tu malo o le mela le tu le tato pokala le temine tati ia mau excuse me nei pe ia se lima su tasi miliona tu fa pe le ai le ala tato te lo nei le atalo tati mai le se ke se me ale ke te se tu pe alunga le mela lima su tasi le ma se me pa o le mela tu mai temine o il fa punga le o le lua se lau afetala e tau na amata ai le mo wal sfutasi miliona le ale sa no ai fai pule le a palau ai sa fai pule le sa le fa pea fa ato mai le si fa fu miliona ia mo wal di mo le tala la atano le to fa po ta so mana tu final ona le ngata la pe le ai me sa o ai e te tau ana mai tu pe tangata mo mon police na lo ma ro pati e te tau ana mai Polea la volfengata e te tau ana mai le tupe. O le tupe lea na polo misi ai. A le lau sau wha opunga whapea.
e vatu fina le a umato e totongi mai e ala mele o lo vinga no famatana sawa a faila wa se ia la songo fue su to etu le epa mele chapipi ia e foi kokokuri ai wa nga kongwa a io e ku le epa mele chapipi ia e mau wal ni masuta sia fele tai lo ia tano ia ole foi na sa no ia foi pule fa mana malama mai au mai lunga le maru langa le fa longo le maru le tunu ia te ula ia o no winga tali ole ele ese tupe ia la va ko fiana tupe a ole faia le road show na la to si la fia ina la vai le ini tupe la sa ia ile tala le tupe sa fai a o ia umai tono le HRPP la sa la to si la fia ina le ini tupe ia le wo te ton esa oi a tele a tali mai la o fionga atanoa ia ne ele to ina na lu New Zealand e asi fo isia na fana e watu la ele to ina New Zealand ua esele e kale sia wa alu ese ona fine ma se on to roma lona ainga I folole o si teine fa isi on tama ia malielo fina ngalo wa ese foi e kale sia wa fatutu foi ma wa male tama ainga man fana ia peke fia lotu ai ka ko wo ia ale fa tali atu fa fa mai lo to ina ka ko wo mo ko ingala kwa sa mai sa mo la fia ke vo ile fi va ai ngusila ia o lo ai akulo e kalesia la dia atanua ia ke se kalesia la dia mato ka dia la ia makovi inga ngai fai ba ke e tautala fa Samoa tautala fa Pertania di ia o ile atua yeah, praise God, hallelujah, amen. Praise to the King. Praise to the kingdom of Fapenga, the fame of Viiga, Metaltalan. You fa long to in a lady having got Viiga, the Calesia. Fa long to in Nana. What ya land time for a still a fear of I pesewa, Tauro for ina. Fa mutal Viiga ia ona sol malia fale ala le to ia se si to vivi awa ke ia le kalesia le alanga I nungal ko inga le fa mai praise to the King Kong praise to the King Kong fa mai lo le mal fa tai al fa fi au mai a fo ile Viiga ile atua tawia ina ia fa fonga le atua ma te e lona Viiga saunia el fana e lana fana ia fatalo fa fo ia ilato o e nasi asimai mai se fo se tato tama mai Samoa ai fa malulu atu ia te o tama le ai o nei e ka le sia ile tapua ia King Kong ya ele fa ficar ya me sinto bolo o le carecia tau salo King Kong ya o mele te tal no atuai le sa de lava ia me uma e fua fina le onga o le wa tupu manel vesine ya la tate do la wala fa file mua ya tonu le HRPP ia o lo tene finale e le se panga o le mai le to tuli atu le epa male chapipi ia pasi da le tale tupe ia se va no mele fata no ai me na ma fuina polo misi tangata wa le la to loma pa luta ia e fitu le afai ia te lo fuina ia o fa foi si pero no si pero no vinga o le asa le Samoa au to te popole o le atapo atu o le to miliona le tumalo o le a 2 miliona le tumalo au to te popole se ngaso ia fa ia o le mele namo e o lava falava e mala malama maru le tunu me tonu ana ma fuai ata no tato tara no fa penei ia mau se manga maru le tunu so ia le to feni polo misi e mai de ton ia e moi fole ata ia o fa ata sina le maru le tunu e se tupe ia o le langa na e nei te tato o milem ta ia o te loa te au ia e le se tupe fa ti noi le fa moi mo ia la usa no to le fo i wa pe ai
e tilsilo ai ia mai mau pe ana pe tātou tunu e malosi te mau ainga e ia New Zealand e ia Australia e ia America e wā e whalangolongo e tinana whale tonu te mau ainga o nei e tunu u le teimile nei o no le tūranga o le COVID ia leo lo taifia milion o ia piliona ma piliona le lava o lo fai am fa sofua ho le wa lava ia le ave le ave no le lango ho le te mau ai ngai le nei a tatou Samone ia le tau fa sol tatou paketi le iva se lau mo na tupu miliona iva se lau val fu miliona le o ia ile a fo ile te mil nei ona fa popole ia I ma le tatou foreign reserve lesa masalo tele o mai lo le te mil nei le te mil le tu la mai le vanga fa bu fai tu tu ile tu Samoa tasi se full tasi masina e ma fai ona oka mai e tatou o lo fo le nane pe a fai ai te o te le fa le tonu le o le te mau ai e fu la e pe am le limas full miliona le masina le o lo fa adu ho le fa tau mai e o lo ia ma mea ai tau mafa I tu tonu le tatou o tunu ia e fikala ia I po le limas full le onos full miliona I le masina o lona winga e fitu se lau mo na tupu miliona al tatou o tunu e nai fa leo ia ona o le tulai mai o tulanga ia o fa le tonu le mau ai au mo mies tupe fa tau mai e tatou mea ai mo tatou pensini ia o mea fo ia fa ufale mea umala fa pena I pauna le tupe lai ai ia ai ta iro ai awa o le tupe leo le 5 miliona tala o se tupe lai titi o lona winga e tau na lava le whaasoa le atunu mai sa tau fo I tangata na tu whaatasia le paketi ale vanga whai le whaatuatua I le tua Samoa tasi sa tau na lato tilo te toa I le 5 leo polo misi e tufa ave fo ile whai tina a nuu mafio angai tua sa tau na tiro e pe o ye se tupe wa ele au ngale fainga ele au ngale fai o a foi o polo misi nei ia na nau mai e loto tangata ho ile e a foi e pa lota ile vanga fa bu fai ai umane ele se tupe wa ta tu wone la ia tunu ia fa fo a fai polo misi le malo le vanga fa bu fai ai tu lai mai ai e umai nei le se tupe fai ai ia o le taimi muli fo le nā lātou e toi e tono se parliamenti. A wālanga le mea tupu le mea le nā. Wālanga e tupu le mea le nā hoi lele. E whai ngō fi na turn ia tangata hoi e le whai e tupolo misi whai e tupolo misi o le mea le whai o le mea le whai. Ai umane e le ima se mea whai o no le se tupe. Ia na tūla I role se tūlanga wha le tono. Ai o le mele nas o te losata tau ona ta pena I mua ia mauti noa o ye se tupe vo ile le whaanganga ia wai ngā ruenga nei ngā ruenga tina wai o le mea maninoa a le lei ona whaatonu tonu ia fo ia I tu ainga le nei tupe ave fo ile lea mo le ati na e o fo I o fio anga o I tu malo a le lei ona whai masa ona whai ma toe mo mai ese return fo ile investment o te langona o le matua ma nei o le IT ai pauanga o le me fa le tonu ai le te wo mau luma le fa mai 5 mau le 10 miliona ai o mai fo le se me le la wo ai tu nei la I taunoanga fa tau po ai tu malone ia pe wa mata na le fia ai le o se mele na te tau na amata I se a fo se parti fa upu fai le o tu lai mai nei te ino I amatanga o I la matanga o lan te ingo fainga maloa a Samoa ia ai pe o mena sa pe no fer sa tau na vai mo ye but I suppose ia o le ua fo yo le ua mon fa to vanga fa upu fai ale HRPP o no winga mo wala se nga lue fo ile fa tasio o vaenga nei e lua ma tilo umai sa o ma le o le tau whainga le tau whai o te langona e te tau o na mawhai o na o whaatasi fo ilele ia tau sa iri mai se tupe ia avatu e whai ei ma whatau lua ia le polo misi nei ile a fo ile
ile promisi nei whainga mano le fast. Ai o le mea tatau, ila oa vai eia uia ale lei ona ho ina whafoi ia tina e whapene, ia o te langona. Ea fo i le lei fo, ai o le mea la lea e alanta le noa ai ona o le tupe. Na le fia maua mai a le tupe whaonga. Ia ai le toi to ngia le imse tina e whai. Ia ona tātou lo lea, ia e te le o lona wina ngā o le ngau ai o le. Ngā le ngau ai o le whainga malo. O tūlai mai. Ia ai le ai mase atina e o tūlai mai ai. Pa wale mea na o le tele o tupe ia ua watu e tu tangata o le apo i o le tū malo panota. Ia ai le ise au i alu i luma o le tamau a inga o le apo i o le tātou e tunu e mawai. Ia o se mai taule na iai, ma se fai taule na i le teimile nei. Ia au whanga solo i fo i le talanoanga o le talanoina o a fo i o tūlanga i le miliona lea i tūmalo pāno tatasi. A o au tole a foa ma ainu. E leo ngano ai a tau le talanoanga lea a mawhine i e tō lua ma le tamā lea. You know, e leo ngalo ia te au o le expectation fo le leana iai lo ua ai ai le e sina ho te mai le na aso o lo moni ama fa maoni lan te tunga la alu e a ho e fisili po wa mai el polo misi ia pe mo mai sana tupe ia fo i le aso pe o le mele na wa tu i lunga expectation o fo yo o tangata panota ale sa tu i lo umai muri mai tu ele se me o mau le ai se me o mau mai le na te ni e sa tu ta ri pe o no fa ia a ma fai o na nga lu fa tasi le fa nga malo ia le fa nga malo le tu le mai ia ma fa nga malo le tu ngai e ta ri e fa le tu ai nga ho le wa e fa nga sa ia o le tau sidi mai le tu no fo le ile mau se fe so mi fa mama de ia ele o mafai ona fatino ina le teimi le te ilo ia nei te iwa va vele alu te fai tau ata misi ata ita ia po ise si wale no fa longo pe fa se la wa fe e po ste mi fa pena le ala fa so mo i tu malo ia talusia ia wai masalo ia o masalo po le tai pe fa su wa fele ale a foi ale tu malo e mo mai e pe fa pe o se tupel na le lo fa mo ia ai tatu tu ia o lo fa pena pe on fa nga solo ia tau manga par mene e wana vale tau fing ina ia pasi ia salo tu pe ona ia i temil ne ia malo ne sa no e lo fionga le pule ata no ia o tatu no foi o sa no foi tapa fa sina ia tole fo ia ole tari sa o al na o lua sa no ia o le mea sa o ia ma le mea ton ia ile ai se tai miliona ile nga fatia il tatou tupela ia nei ona tufa sta miliona mo Samoa ia ai le foi na ufa no fo i sa no nga la uli so le pule las faraile le na u man fa tau to ai le va fa le ta pipi fa pe ia o le ia se taimi ia ona tali le o le tamaitai minsta ia te le lo pole ale tar ia a lo wa ia lo o tali ia ile la fa se miliona ele nga fatia il tatou tupela ia ona tu fasta miliona mo tu malo ia e fa malulu fo ile mamalu tu malo ai ole me mana ia le ia yo setino i tupe ave fo i tu malo fatino fo ia la to watina ia na tia e ale o nu ia mafio anga mala la fa ile me e manuia matau nu ia pise tau vanga vo ile ole a fa ia al fa la vela ele la vatia tu peta to malo ai le fo iwa fata no fo i pe o benefit ya na tangata matua ya na fast food tala la vale wasi ya nga ya le fo ina o ma fo ia la un al fai pule le fai pule e ia ile ta avale aveta avale o tona minsta le o lungal tolus full fa fe le tausanga lo na toto ia te ulai ana au mai la le na toto ngitele wa ave na ave ta vale e fa ma wa lunga il benefit ya na itangata matua se tolu se lau e pe ole
avanga tau al tau tua tai se lau lima sefulu i le vai aso i le lua vai aso ia ai tolu se lau le masina kutu se lai tala whaadua se lau lima sefulu oka ia le se maa vai nganga mo nai mo se tatu watunu i a inga taitasi mafio anga taitasi ia wale ai fo se lima sefulu tasi wale fo tai miliona ia si ima walunga tu lunga benefit ia nai tangata matua ia mele wa ia wasa o ia lo makuan mako ainga ia kaua se me fa ka u ia telefone ia makia le ava no to sa no mu dia ile mta upuma tato wo ese mai ro ma le mta ia le mta upu ia le tato 5 miliona le ana sa no mai ata no la matanga ele o sau to tono le tale tupe no ngo vinga ele ai se me ai ko fa va e fer va o fer va pico de mo pico qua ane mena le nei a fai ele o sau tono tala tupe le o sau tono tala tupe manga ele se me le la o ele mele fa pe mo le do se lau a feta la finale ave le tumano ia o nala le la sa o foi lisi tala fa tau fa se e foi disfinga parot le fa pe dai ta mo yo i fia tau no mai al tato fitu le toe ona matu lo le tato pili le di masu ya o opuna o le o tau talatu te minei e le ato tor tato palemene mena mia la le lua vai toru e pasi el tato tala tupe e mena mia tato fitu no mela le ya tsau tato na mau le lo le tato toru fu toru sa ila ia e kuali wo ngela e kuali ma ba o savai ala kuava o ia fa sa o ava o masania ia saila ma vai ngale va ia va ala kuava o ia fa sa fa mai dunga dele o le va ele tongia space se ia malo ku lo foi mai kuale ia mala tua kuale ku sa uma vale ala kuale tau fia mai ia kuale foi ele au passe se silingia po esa po fian passe se kangiro e kuale mkirikiro ya va o fa meno markala e kuale oi vale fa kanga oi vale fa kanga oi vale la o fion tasa o varo le mama o que no kala ni van o que no que mga afo que te pei mangi van e fia ka wa fo il paki dia ele vale foi la ku ya pere tu langana ia le tato vo mai i le tulanga le tosu fa fe ile atanoa tosu fa fe tau sanga ave ta vale mista tosu fa fe le foi sa we matala longo vinga la so si la tano nei tosu fa fe fa mena si mai ya se fulu afe ya e la toalu ngal tosu fa fe o le so si la atanoa wan mele tata fe tu nei le ana fata tano fo le nga ya afualo fa pe ya ole tulanga le ai pe sfulu afe ya e la no mai sfulu afe le se tax mo le pale ni tato le la o ta vai tu nei ile tos fa afe ya ole ngata wa fa to wina ia le foi sa no le fe professor fualo i te mi foi nale te tau mai ai e o certificate por lo PA po atu lana fina fai longa maua peti amata se me le lufu lua por lufu lima fe ile tau sang ia ole maua o kusina e alu e kia onga ia kuma mau e sau makus pasi ai maua nunga i kokongi o le avkavali e se mafuanga e ke kauru ai pi se mafuanga o eu que le malama o que le malama e fa fena the justification for le o le ave le tomite le ile ave ta vale ele fa pe for le mana tu fa tau va ai langa ai tu le ia ele fa pe te alu mo mai lo fa ilonga mai fa fo te le lo sacrifice na fai foi lele fai ngo mea onga mea fa penale na la yo mau mai ya lo fai longa le la te sau ya pe lusu fa te sanga le te le lo te amatai
Ai ole rapela o ele ave tavan. Ale se fulu afe il tausanga. Tu sai lusa la wala si e o vailo tu tongile. La si de lo tu tongile sa ngatale nanu maua mai ala na failonga. E ala mai atunu I fafo. O le facility le la, o le ala le me o le ala ifua. O na anu e tau mawhai maulunga la wa onga. A lea te sau mau lalo te tongi o le lo te tongi I sangata ave tāwale. Ro ngowinga. E si re ala na e nofo e te ave tāwale. Ai e na e manatu lole I o onga o tūlanga whapea o iai ele te mau a ingo le tātou te no. A wai o le mea iai e mana o mia I le popoto alo mawhana o le tātou te no. O lo ngowinga. E te tau una ia onga. E te tau na o. E a foi lele ia maua whaai te tele. Ia ao ina ma popoto. I le anga inga I luma I le ngata mo I latou. Ia e whapena foi ia I latou o muri mai ia latou. O lona winga la. A whapea la o le ia wai. No whalongo I le vaenga lea. No whapea lea. Lona winga la e leisia ngai e a foi o I fuala ia o onga I fafo. Tutongi tupe fo I lele a o onga I fafo I sau mese whailonga. A le sau te le atu ia le tutongi ia ta vale. O au ia o te le itali tono ia I le vaenga o tupu se mea whapena. O tupu se mea whapena. O le fo I sa over ai fo I se tasi o polkalame le sa over ai e ina sa uno ai le afionga fo I ala audi. Ole presidente ole te fono le vanga foi il fatto le tue Samoa e le ai se me fa pena tu ia ai o te liva ai foi io ai se me fa pena o le pena o ai ia il tutongi pay slip o se avta vale ale malo o wale o te lo ia a te le avta vale le su wa fe anga tamai avta vale ale malo ai pay la wa ova tu dunga tol sulfa fe no fa pelo le I hope ele o masaninga ele o se wo ele o se uso wa la ia ona amatuale nei abeta vale tu ele to tongi maulunga tu I tanga te na mo mai fa ilonga mai fa ai a fa pelo se masaninga ele tara fe ngai le tu ai ngau mea ele te ona tara fe ngai le a hoile le saua le tangata ho le na le ave o ta vale ai mo le to sufa afe ia o le lau te lilifa uia I le sauanga I fo ia alaudi ele ai se me fa pena o tupu ele se me fa pena o tupu ho le fainga malole ia I le a fo ile temil nei awa e o fo lai le tutongi le tutongi ai le chief of staff le foi na tala noi na mo foi chief of staff no fa pe wi ai sa wa lu le level foi le o le CEO sa wa lu le level le CEO pe se la lu su a filtro sanga la ai al chief of staff la le na over ai I se di poti foi le tutongi e mo el chief of staff e na o le varsulli mafe le tutongi la le o lo ia le CEO te tonu o matanga duenga me fala putonga ale a fo ia le malo e ala la fa ia tu lo tana a lo fiona to le forma ai nu o no le temi le sa te le I fa le tonu ho le I le matau tio li poti matus tu singa le sa fa ia lungo o pena te fa ilang I apio foli e la te vai e te la me te vai e fo le mo le fa mania ai o pese me ho le e ho a mana o ale tu lunga o le mele le tupu o le tongi le o pai mala fai o tu di wa e o me uma pena le to it all comes back for the integrity o le tatu ngadwenga le ai tatu ngadwenga le fai awa ana yai le fa maoni le na I tonu o tala e fai ma upu e fai fangu tatu te le masalosalo le tele o mea ia sa no iai ma fai ei posta ka tangata ho le I teimi o le se senga a o tu lai mai ia le katatu maskase a malo tanu si ia
le ua talano fo le nei fiafi ma ua maea whakatau le HRPP a o mai le vai aso lea ona tātou le toe vai ai e o tustusinga whapene hoi le lunga o penga te whailangi ia e le ngate le nā o api o fōringa a ua e matau ti ale mea o lo tupu ia o tānu ti ale e tātou talse e tātou te le toe o ia ile nā piliota hoi le o le soifua le na iei a wai pupu al teimi lima masina e matau ti ale mea na o iei ia talusia ia a pe o le mea nā le za te mawhauwhaua ia ita ia i le tūlanga fo i le o le te leo li poti se ia e le ae tau mwhai e tilo ma tau whasa o ho i le ina ia a whai e ia wai mana ia le whaafonga le manu le tātou o tunu o na whaapelea o le mele sa o le mele pepelo o le mele sa o le tau na muli ai o le mele o le matua te leo i tala whaatupu le iei ia si le na una i toe mata iei pe toe fai e se mawhauwhaunga. E pei to le afoa ma ai nu o le tūlanga le nā le, o lo tau mwhai ai, tau mwhai ai se mea hoi le lenga ia, to e ta tai mai ai i le moa le ala. Ia awala tātou te wheso tai ai, maana malama le lei lesi, e ma wha pēnao na wha tāua ina e lesi, le fina ngalo lesi. I lunga o le tūlunga o lo moi, ia ma wha maoni, ia le wha talanga o lo whaia, e lea tangata ma lea tangata i lunga o li poti nei lunga o penga ta whaila. Malo. Alo le, sau noa lau whiunga ata noa. Ia, te tonu, ia, e sa olau sau noanga sau noa whapena fo i le sunga i le whaipule ia lauli. Ia, te whiunga fo i Minster. E le tupu se mea whapena i na ua fisiringia fo i na fo i tu o le media o lo whataltal na fo i na vaenga. Ai pita iane, o le alavan sau noa alavan whaipule i tonu o le Maota. O inga la, e se tala la uli, e a uli mai ai le atu nuu i le situ. Ia ala no te tonu o le Maota lea na whamaonia mai ai, tala lea sa pisai lungo penga te whailangi. Lea na mafua i loa na fisiringia i le media le e whakasa i le porkalame o le soale pule ia le totongi lea o le o abita vale ia. Ia nai le tali nā lea na isa uno mai ai e le tupus mea whapena. Ai amai te tonu o le tala o tupe lea sa angia mai ai fo i launga le whaipule. O upuane in tau tala mai ai le whaipule. E iai abita vale o tona minista o tolu spulfa a whet tau sanga lo na tongi. O a ua lua spulu ma le ono tau sanga talu ono o tau tua le atunu. E ala i le whaia onga. Ai na o a mata de se fulu kasi e a whet tau sanga. O sauno ama. E le ni mea la o le pokalame le atata o le Maota Samoa Viiga le ATUA. E whaai te lava i mo meo kalapelo. Le anga i toi whaamasino i nai o e le ATUA i whaamtalanga i te whaia. A o tala ia e whai atu. Ia o tala o lai e au mai. O le ia i ona whaamaonianga. Nā fo ia i lunga o le upenga te whailangi. Saunoanga whaipule e winga i avita avale ia. O le alani whai atu ai la utala. Ana mai la le tupen na whaatele ai benefiti ana i tangata mātua. Wata i titi ale i se ainga i Samoa le se mtua tausi. Ea, i fiala nā more mo i tū mālo ta i tasi pe awale i fo se lima tasi. Ia, atanu a tole a foa. Bea mele ne whapopoto sau noa i nuu a finale atanoa o tātou. E le mawhai ana tātou whiese whamatalanga e le esona whaamanianga. Ia le alaua sau noa atu ai nuu o mea umai a le tātou te tala noa. O mea lena mai te tono al palemeni. Tono al Maota palemeni. Le whai sao atu al tātou talonga. E le 5 miliona lea. Ma le tolus furu whaafe leo le avita vale. Mea ia lena whine tala noi tono. O ida o mea tonu a lea o ta whaftai e. O sutu le epa i te tono al palemeni. Ia o atu whai ma le HPP. Ia o ida o le atatou tala noa wā. O mea ia lea whina lea o penga te whailangi. O tātou loa ina le te lo tala se ma tala ia mai awedunga. E moni elo a whiunga atanoa. A o le nganga lea na mafua ino tātou tala noa i mea nei. Ono mea nai mai tono al palemeni. E le mwhaila, e le maarie na i mātou tiro atu o su mai sunga la uri mai. E le ai se mea whapena o tupu. E le ai se me whapena o tupu. Se wa talangona ina ta whanoa noa. E a whawhia na tala pepelo mai whapena a le ai whanongolongo tai whungo al palemeni. O le ai whai mai o whia o iai
ia le 5 miliona fa mai lo se tali mai na ia le sunga ia ana rosa e pole fionga ia mulpola se tali mai na e le lua se la wa fe le wa mai e le ai se tala o le tupe fina le pia no sa no se taso li fai pule o le tala le tupe po sa o e le mea le lima sutas ia atonu e se le lato tilo ia e se tato fa tali mo o manena na loi matai lungole me sa fa sa sai le cha pe o fa to lo nga la loi matai le lungole te me tu e toi fesiri ia matali mai fesiri o le atunu e ala tu la to fai pule ia pe le nganga na le tate tilo ia o tau le iPhone tu singa mani me lungole Facebook atano wa amata na la lafi fo le au tala pe pelo ia o leo mai te meni la to maua le la au sur fon ia mau tala o mai tua ia ile cha pipi ia le ala wa mo ko ngoi ia la wanga ka konga o mai le ko kuli lu mo ia Samoa e fai ia o se foi mako pawanga en ko foi lo le ko ka mo e mai ai mo ni no sangwanga anga kupu ngai ia e de ko va ia de pa ki dis fenga parok mo ia ele mana yo le in mana yo ho le o a foi o whainga tem kalasi e tunu I whafo. E sa unua, o le me foi le wa le mele te mai tauina. I wa pe o le mele sa tupu nei tonu o parlemene. A Samoa. Na e alu to tonu o parlemene o na e oso atu le vaenga le tasi. Po le HRPP, po le fase te aruai. Le mele sa tupu foi tonu ai te o le parlemene. Te ia ua alua foi lele me I fo tuto tasi. O malotu tasi te o toi me ia lunga le sivanga fa ku fai ai tato tilo nei le fate nonga fate kalasi tu nui fa fo e o malo te mil par mene wa e matua foi le ele ai mas MP foi le fai to e to sui vanga fa fai e e pe ole tu langa foi la le nai le o lo mata I tuina foi le tonu fai ma me tato te taltala noa ia o le tulanga foi le a va pela o anga ia tu I le HRPP e malava lo to finga I le parlemene o ai lava I tonu le HRPP ne no le me tupu foi le o alu wa e alu tu rotas ia to foi mai e salua ese waru ese foi si vanga te buanga ia lo no winga na ese tau fina sa wete tau vai I tonu le parlemene au ona ai anu wa na mafu po le tupe po to finga me fa pena e o mai fonga e se le tu la o te moe pe o le sina tu langa o le finga fa por kiki la ia tato ia tato I Samoa a le tu langa lava ia io e pe ia o fai atu au ia o te le tilo foi le o sa no la au di le vaenga le na on li poti foi le sa fai ia foi I lungo tu singa I lungo tu singa newspaper ma tu langa na le la no fai tu ai foi le fa maunia ai e tol sku fa fere tu tongio se afeta ma le maua pela ole nana le vanga na le va toila fa mtalanga o te vai ala u fai mai se ia le ripoti le na a pe le melna le lo tau mafai tu ai I le vaenga le awa o le mea le o malama u matato sa polo misi ele vanga fai le fast le 5 miliona e tufa tu tu malo fa la fanga te tasi o Samoa ia pe a fai ai manu malo mai a le ala o mai de tonu wale mo le foi tupe le le mo tupe le e wai o te la mona e tele isi mea ale tunu foi le sauna ona improve ia wale la te va ai salo tupe le nei ia o le tele lava o la ufa o popo ye tupele el salo tupe ale a foi ale sunga mulipola le la malo ufa o popo ye tupelo no winga le ai lunga ye tupe foi le
e whamatu atu I mo lea vaenga, mo lea ngā ruenga, ale atunu. Ai, o te langona, o le vaenga ala vale o le miliona ta ala ale avoi ale tumaro whaala whanga. E le o maua. E le teimi le nei, ia atonu hoi a wa o la tau wana whaia le polomis. O la tau hoi a tau na whaia wha mana malamanga. Ia mana malama ia le atunu, ia mre au panota. O whea o iei le vaenga tu pele peo na siringia. E matua wha o le lea uia ia saunga ngā whaipule ia na whaipo whea lale mea o iei. Wa le manino, ele o iei tonu le talo le tupele a wha au tuole. O le tupele o lo whanga solo tala no ina le teimi le nei. Malo. Halo? Ia, malo na vale saunoa I lau whiongata noa. Ia, tatonu fo'i o tātou tau fo'i na tātou se fo'i mariam tā upu o manino fo'i whaafonga le malo le atunu. Ono o manatua ia lea o le au whaipese na. E leo se au whaipese na nei au salia. E ia se au whaipese mai nai Samoa. E au su nei la pese lea e le tupe na le iloa. E le le ia la le oloto le silo mtuana. E maualunga ala na oloto. Anu loa lea o le whaipese wa kā mai ia kopi o le pese. Ia o matau lia la o lea na o le pese o le tupe na le iloa. Walu ngai la ia le tā pese kā mai wa whaapupu. O le tupe na le iloa ia whaakele loa le lua longo inga e koe usu mai le na le iloa. Ia whafola ngai la le pese i luma lo matua. Pese lo matua whai mai ure upol. O le tupe na le iloa whaatele le lua. Dongo minga la dua sena wafe. Dua sena wafe. Whaakele le lua. Så derfor, pese med til tøj savno og fire savno, pese med fire savno. Leo te vai atua, te 10 minutos tare deiva, tu leva fora po Samoa. Ja, ko ku yele amango ele afionga ile tato fai pese fa kele mayele lua. Ngai bisi ken pese, kau ngai ken pese. Ia. Ya te noa ya elo fatu fo ya levo leo te fo ia fa fonga ma le mamalo tatu atu no ya te do fo ma to fa ya lo fatu fo ya te la to wa fa ngase level fa longo tatu pokolami ya levo tau no si u tatu pokolami ya manatu ya ole atu level no le wa ni tala fo ta pena ina fa umba tu le ma enu ma tatu malo lo mo nei po ma fa lava ya malo fa stai ya te fe mo lava no ya si mai le fa fonga ngal ni tu lao le fiafi ya o ni sine o tala o fai fo tu fa ta si ele ni fiafi ya wa fo i le longo pu le ino le tato o tunu I fe lava svanga o le lalo langi o lo e fa fonga mai ai le ni tu lao o le fa to se fulu I le fiafi le so tofi na te nei se fulu ono se tema na fa tonu inai le fa misinonga ma o lunga le fonga fetalai o le parlemene a Samoa e anga I loa e whātau toina sui e se fulu manu o le vaenga whai ale HRPP ma whātau nuina I loa lea whātau tonga I le aso na sosoai I le asfareile se fulu fitu o se tema. O le isi tō fitu sui o le HRPP le ua wha maonia lo lātou malo I le whai ngā pānota I le aso iwa o Abirila e le ima whai o na whātau toina o na ua te a le aso sa te tau o na whātau toinai o te ai aso e whāsfulu lima sa te tau o na whai ai ia le lātou whātau tonga. O ia fo I sui ua whamaonia le solia o le tūla whono whai ngā pānota ma whaasala I loa e le whaamasinonga. O le nei whaai unga na whai ai na ua tālo sanga le vanga whaapu whai a le HRPP le whaamasinonga I te whaai unga whaavave ina ia tāpai nai le fofonga fetalai e te tau na whaatau toina I lātou nei e se fulu vanu. Ma sa whiriwhiri mai o lātou I tū malo I le whainga pānota a o lea ua le whaatau toina I lātou e le fofonga fetalai. Na whisiringia e le whaamasimasili sa tiu Simativa Perese po whena ia I lātou nei I le asolua sfulwhao me lea na whaatau nuai I le whaatau tonga I le whare ie ai tali loia le HRPP
le fionga ia au mua ming leng wai sa muli ta ia e la tau le polo inga sa faia le fonga fitalai mua le fionga to le fo fa fisi e le faia se fa tau tonga le pa le mene I le aso o le aso luas fulfa ma le aso lulu se fulu limo se tema na tau mawhai ai le luas fulvalu sui o le SRPP e aua iatu I le fono le pa le mene ai le I whaatangaina e le fonga fitalai ma whaulu ai loa le tangi le SRPP a ngai I le whamasinonga. O le musu o le fonga fitalai ma pali I rio ta eu masapau e whaulu whande le HRPP I le aso lua ma le aso lulu e manatu le HRPP e soli tu la fono ma e le tusai ma le tu la fono whawae ona o latou ua uma o I latou o sui whiriwhiria mai o latou I tu ma lo ma e tatau ona a wai I le fono usu a Samoa. O le taiao o le aso tofi na whatoa whatau toi nai lo sui o le e se fulu vano o le HRPP e to fiai mane te tai pe au fiai mane te tai le sunga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. O le vainga o le fia na moli mawina I tonu o le Maota o le Palemene I muli nuu I le taiao o le asparele na tenei I ina ua no fuia e whaipule se fulu vano o le Palemene a le HRPP ina ua ulufale ma se e o lato no foa I le tu e masani o no foia e le tu ngai whawhasanga I ma le tu lea e no foia nei e le whainga malo a le whatuatua I le tua Samoa tasi. O le fionga ia olo fiti vai minista o ngā luenga tele ma whela ua inga na ia sa vari moane ma whawhelua I le teitai o le tua ngai Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma whasolo I loa wheloa inga sui o le Maota a o le whataunuina ia le whatautonga. Sau noa le fionga olo fiti vai o se aso fia ua wheloa iuso a wā e ui ina ua lima masina o fete na ipea upu whai le tātou tunu petai o lea ua mai whaatasi I le loto e tasi e whaataunu o la teu tiute o whaipule o le Palemene ma o le aso o se aso le loto fia ma le oli. Na sau noa whaau popo olo o ana o le tangata ele o ana ia o le ATUA ma aveila na whaafetai ona o ma whaufonga o le tangata ele o la lea I le ATUA. Na sau noa ia le whafonga whetalai ma ia whaapea mai o lea o le a whaatautoina loa whaipule se fulu vanu o le HRPP ma sau noa muli ane ai o le aso o le whewhaamanga loai ma ia whaapea ai o le aso fau e anga ia I luma le whono usu a Samoa e au noa ma le toe tanga I tua I futia o tea ma ia maua ia le whewhaamanga loai. Na mai a lea o na tolo po ai lea o le Palemene I le a foleiva I le aso a tai ao. O le a wha ua winga I pea le whangaina o le tana whaatatau o tu o le tupe mo le tausanga I lua whelua tasi, le lua whelua lua e pe to a wha I le lima sui whaipule o le vanga whai le whatuatua I le tua Samoa tasi ua uma o na sau noa whaatau pou I le teimi nei ma o le a wha ua upea sau noa ngā sui whaipule I le talo le tupe o na tali e loa leo minista a o le pasia le tala o le tupe lua whelua tasi I le lua whelua lua. O le asparele na te nei na amtai o na tangofia e le whaamisinonga maulunga se tangi e le vaenga whaakufai e le whaas e whaatatau I le a I le tui I whaai unga le whaamisinonga a to ai manisi o tua inga e le whaaluma ina ma le whaitio ina o whaai unga whaia le whaamisinonga. O le nei tangi na mua whaatatia ngai le taitai o le tua ngai Tuilaepa Sailele Malielegaoi le fonga whatarai sa iai to le afoa whaafisi le tamaitai loia sili sa iai o sa vale noa mareva Beitherman and Dale ma le whailau tusi o le Palemene sa iai le tia Graham tualau le lei. O lea ua whao popo iai sui taitai o le HRPP fono toe pia la wafo la le pule rimoni ayafi le whailau tusi o le vanga whao whai le HRPP ma le li whasalau le sunga ia siweli alo whaifo. Ina ua wala wina le neme ta upu sa whaanga soloa le whaamautu ino mo lianga whaasanga I lātou
ma whaatūlanga I loa le aso e a matai loa na fufungaina le mata upu. I se whaalinga mai le vaenga whaapufaya le HRPP o le a matuai te ena e ia le vaenga te tai ia le vaenga ia te tai o le tangi. O le tangi na whaia I saunoanga, whaalinga ma whaasalalaunga sa whaia I lato umanei I whaatalanoanga, saunoanga whaalau I tele na lato whaia whaasanga I le whaamasinonga. Na palaia e se tasi o suisi nio le HRPP o lato saunoanga ma whaamatalanga mua o saunoanga e moni ma le whaamaoni. Ma le aia, ma le saorotonga e whaaliai o lato manatu e pe o na whaalia I lato o le tulafono whaamae ai me se lava o le whaalia o mea moni ma tauaroa o lo tūlai mai. Na toe whaamanatu e le whaidautusi o le HRPP le ala I le pule rimoni ai afi mai le 50 tausanga o le whainga malo o Samoa e le I lava se whainga malo ui a tau fiaina le ai a tatau o sa tangata Samoa e whaalia sa o loto ai sona manatu I mata upu e te tonu lava o le loto I whale o Samoa. O le mai aso na te nei na whaatati ai e le Minista o Tupe le fionga Muripola ana Rosa Mulio le tana whaatatau o tu o le tupe mo le tausanga lua whelua tasi lua whelua lua. O le waitana o tu nei o saunia le vanga whaupufai le whaatuatua I le tua Samoa o tasi talu na se e mai le whaatautai o le whainga malo le atunu o talu na mai le whainga panota maua matenei o na whela fola foa iai le pālemene. O le a whainga o le Sailele ua fuafua nei e whaalu e le atunu I ana fuafuanga mo lona tamao ainga mai I le tausanga le nei le amatanga o le masino o ke topa lua whelua tasi I le whaai ungo iuni a so tolu se fulu lua lua ma o le tupe ua fuafua ma whaanganga mo anati nae iwa se lau valu se fulu lua miliona 5 se lau valu se fulu afe iwa se lau valu se fulu ono tā la. O le whaamai o tupa maua le atunu pe ona saunoa ia Mulipona o whaamoe o la si tia I le 3% mo le tausanga wha le tupe lua whelua tasi lua whelua lua mai a fua mai lea I le mauolunga o le tūlanga o roo mata I tuina mo le auina mai lea o la fonga I te tonu o le atunu e ui I a fianga o le COVID-19. O le au te lenga o tupe anu a fuafuaina mo le tausanga o romanei lua whelua tasi, lua whelua lua e iwa se lau walu sefulu lua afe 5 se lau walu sefulu iwa se lau sefulu ono tā la. O le nei au te lenga o lo ao fiai tupe anu mo ati nae e whaatupeina mai whafo ma e tesi male o ono pasene ua si iti ai pe a whaatusa e le tausanga whaale tupe lua whelua sefulu lua whelua tasi. O le lua se lau 5 sefulu afe e whaavai nai se pulenga mo o loa a whaatawinatu I atunu I whafo. I lesi vaenga o matanga luenga o a onga ta longa manganu o le a whaamatu inatu iai ia le salau ma le 5 miliona vanu se lau fitu tā lato se lau tolu se fulu lua. E afe e tasi le miliona 5 se lau afe mo le porkalame skolasipi e si iti ai whailonga taua loa mo whaia o ngā tolu miliona o se porkalame mo benefiti mo tangata nuu e eimana o ngā tūmau po disability benefits. Lua se lau afe mo le sao le malo I le porkalame a le whale tupe o Asia ma tinae mo tui pui pui. E whaanu le tolu miliona mo le porkalame o le fausiaina ma le toe whaaleleia o whale mo tangata nuu 5 vai ma le tango 5 e tolu se lau tolu miliona tolu se lau valu tolu se lau ma le valu afe tā la a wale pensione mo tangata mātutua o le atunuu o le a wha iai. Se fulu miliona mo le porkalame e whaso se oni atuai pisinisi e au fiai pisinisi la iti o pisinisi se rolo
o lo mautinoa o lo afia ona o le tapunia o tua oi whaavao malo tanu ai le pepesi o le COVID. Tasi le miliona tā la o le a wha a matui nātu e whasoa ni ai le whanā putonga o lo o whaatinoina polkalame a wā le tafi e sea o sa wanga o tina ta maitai matamaiti i to tonu o ainga. Tasi le miliona tā la e wha matui nātu e whasoa ni ai i whanā putonga o lo o whaatinoina ngā ruenga ma au nanga a wā le tu i tia o wha mai le pipisi ma le tino puta o ta maiti. Tasi se lau lima sfulua whetā la mo whonatanga o le komiti mo whewhataua inga o atunu o le atu Asia, Karapiane, ma le Pasifika. Se lau lima sfulua mo le whonatanga whale tausanga mo le whatala noino ngā nuenga whaavai teimi a le malo Ausitalia. Mo le matai ngā nuenga o le soifua malo loina ua whamatu ua tu iai le se lau lua sfuluono miliona fitu se lau sfulu lima, valu se lau fa sfulu faafe tā la. Lua miliona mo le whawhai ngā lua ngai no tau si soifua, mo fō mai i le tausanga mua, tā lua na lato whau mai, a o le i wha se atu i to mai whapitoa i le whare mai. Lua miliona tā la, le a whamtu atu a wātau maftanga mo ngase ngase, tā o fia i whare mai o le atunu. E whātesi maleona miliona tā la, ua whaanganga lea mo vai la au, ma isi tūlanga mo mia mo au nanga tau su e toto. Walu se lau lima sfuluafe tā la mo vai la au, ma isi tūlanga mo mia mo au nanga tau ngase o loa. Tolu miliona tā la mo vai la au, ma isi tūlanga mo mia mo au nanga tau talavai. Ono miliona tā la mo vai la au, ma fua la au talavai, i lima se lau iwa sefulu afe tā la mo tui pui se lau wha sefulu lima afe mo pepa whaapitoa e mo mia i au nanga tau wha ata o na whapena lewa lea o na wha solo matanga ruenga o leo tolu sulu fitu miliona fitu se lau ona sulu lima afe lima se lau tolu sulu wha tā la o le a whamatu antu e le matanga ruenga o leo. Le matanga ruenga mo whanapa putonga le malo, whamatu i nā tuia i le tolu miliona se lau lima sefulu valu afe, valu se lau mare valu tā la. I le isi tūlanga mo tupe le fuafuaina, o le awha ingo tupe le fuafuaina, mo le tausanga lua afe lua tasi, lua afe lua, e tusa me le lua sefulu tasi miliona tā la, e fua i le au te lenga o polkalame mo tupe whaalu mtanga ruenga a le malo. O isi o ati nae e whaatupeina mai whasoaswani wha mea lofa manoro ngā tupe ma tului o le au inatu lea mo le whaasenga o le tausanga whare tupe lua afe lua tasi, lua afe lua o le a whai o whasoaswani o loo fuafua e whaatupeina i whasoaswani manoro ngā tupe e mo tului o loo fuafuaina lea i le lua se lau whaasfutolu tesi ma le 5 miliona tā la. O nisi na o whaamsenganga o nisi o vaenga o taunu mai ia ua lava ia le whaamatu inatu mo le silofia o le mamalu le tātou o tunu o whangasoro pea ia le tala noina o le tala o le tupe e pei o na iei nei. O le tātou tala whaaiu o whaamaunia mai le pulisini o le ofisa o pulenga o tangata tā whao mai mo mai whafo o atu nei i le 5 se fulu lua whalitani malo o tāpunia. Tu mau ai o lo tala ina pea whalitani malo e whaasfulu valu mai leo whainga o whalitani malo e se lau wha e to tonu o Samoa. O wha maunga na tamai mai le ofisa o turisi e peo na Samoa iai i le fionga ia wha matua inu le na ta i soifua. Sao no wha apopo foi wha matua inu o lo o wha o ngā ina foi ia whalitani malo e lua se fulu ono le teimi nei e whaatau nuai ia le whaano foi se o tangata e malanga mai whako o na pui ngā lava o le whaamai o le COVID se fulu mareiva. I le lua se fulu ono whalitani malo mo le whaunu ua o tangata o na le COVID se fulu iwa peitai e se fulu whanu foi nisi whalitani malo o lo ava no pea le talaina pe a iainia lato malo
pea mana o mia fo ia ni tangata o lo ta whau atu iai. I tangata whainga luenga wa fia i le tāpuni o whalitani malo talu mai le COVID-19 o atu lea i le tolu wafe valu se lau fitu fitu tangata wa le o toi whainga luenga. I pisinisi e wheso o tai ma pisinisi car rentals o pāpia ma whale ainga o ilo o loai e silia ma le valu 5% wa fia ua iai tangata whainga luenga o wha malo lo tu mau mai ngā luenga. O nisi o whale taawale rentals ua tele o na whaatau e se atu taawale ma ua matua i whai ti tia e tā whawhao mai. Na sao noa whao popo fo i wha matua ingu e o mai le amatanga o le lua afe sfuiva o atu lava se tupe maua mai le atina e o turisi i le piliona tā lai le tausanga peitai e o ane le tau whai ui unga o le tausanga i lua afe sfuiva ma ua matua pa ma ua lalo tele ia le nei tupe ma e siri te isi atu ma le ono afe 5 se ulu sutas tangata sa ngā lua i le atina i le nei le turisi o le taunu mai ia le whaamai o le misela ma le COVID ma o lo tau mawhai e toi o ina pēr nei tangata whai ngā luenga i le nei lava atina mai a le whaamai o na le leilea pe o ngā ia mo o le atina ele nei o le turisi i to tonu o le tātou. Tino, toi whasao atu le whaingo mela o tangata sa ngā lua i le atina ele nei 5 afe ono se lau 5 se fululua tangata sa ngā lua i le atina o le turisi ai le i o mai i le misela ia ma le turisi. O tātou talana uma whai o na tū whaatasia a wafo i le whaafonga mai i le tātou tino i le nei tūla o le fiafi, ia ma o le ato e maua poi se whaapoponga o tātou telefou i le teimi lawa le nei, i le vai aso o lo momua e mole nei teimi, ia manuia lava, ia lau whaafonga mai le tātou o tino, ia manuia fo, ia marolonga o le nei po, ma le lausu i whea mga luenga o le vai aso fou tātou toe whei loai i le teimi lawa le nei, i le vai aso o lo momua, ia manuia le tātou o tino i le nei po ai whaasoifua ia. Mole atu le whaamahaloa ma le whaafitai la wafionga le lipule o le tātou kou whaamoa le pautesi iwa whaatesi ma le toru la wafionga atanoa kraite sai fo i ma le tāpena ina o tātou talafou ia awa le whaafonga mai o le malo le atunu ia ua se ma whaafonga fo i le malo le atunu i tāpena ina fo i o tātou talafou ia ua longo mali e le whaafonga anga ia i mea tala i mea tupu la tupu tau tupu mai so tātou atunu tau ia ina ianga leile atua pule pule tele fua i atu le soifua malono ina ia te oe le fionga le li pule ma ua pea lo tō manatu lo finangalo le lei ia ua fo i le tau tua ina o le tātou atunu ua le ngata lava i Samoa lau tau tua o mai lava i atunu i fafo ia o lo o atu ia i le malosi o le tātou au nanga le Maota Samoa Viiga o le atua lo si ufonga tamani inga lo si ufonga malu ia i langona manuia whaiva matiute o le neiva yaso lau fionga le lipule manuia fo i whai ngā malolonga le neipo i lau fionga ma le ai ngali tātou toi whailoa i le yaso fau pe apule alofa le atua e momoli ai lo soifua ma so mātou wola a nei tu la wha soifua ia lau fionga atanoa paso i foi ia lau fionga a tole foi ma lau sunga o nu mai ki le nei tu la o le fiafi soifua ia po soifua ia lau fionga le tapa au fasina tole foa pe se me toe fia sau no ai fo i to autustusi va tu le ava noa 2 minute e te sau no ai fo le to autustusi fa pe fo tapo inga Samoa ia ona fai o toi fo i le tato ona nga fo i nei po ia wale reila wa fionga le fonga fitalai e na loa e to se 4 minute ia ala la usta ila wa 2 minute ia ale ia mole atuale nga fa fitai la tato autustusi lunga alo la vale un sai ia fa mal luotu fo o minne po mo tato ia tato no le si va ia sole ia la tato ma na va porte ali tali ia le votato e le si mi ia ta mau perto va tato fa un longo ia o mi foi no lo was fa na tele tale lo was fa na ia te si mana ia fa tai dava ia so
pale falava au ia to nise nona ia sa o le oe mai lo tato nius mo tato malolo ta o le fono ia on sa to nise on sa ia tapua i wa te lo lava ia ta au o te popore e fer fani lava le HPP ma van fa fai le fast ia fa pena fo ia na tato o uma lava le o te tala to le fo na vatau na ale fast fa yo ma no le fa tas mai fa tai fo ia o sai fo e na tato tala lava e te ira wa la hauri to e fosi ma le 5 miliona mo tato e so ia la carona fa tai tele lava rona tai le fa tamari ia tato au mai New Zealand o pole e ma ro lava o to mai New Zealand ia fa pe fo ia fa maoni a kape po a kape ia o pole to le fo o le ngā e seki a lo si fonga ia lo fetele ai wo la ngo me la leo ne ya so ia fa pena foi a lona fa ngafa a final la fili a lona fa ngafa fa tai la mo me alofa ia man mia foi ngal venga tai au ia te le uso ka uso atu la fionga ia fa pe foi vai to vi la ia o le sen pini na le lo le me lo tupu Samoa mai tovi filemoni fa tailanga levi ia le tua wa se tala te faia so swane ta tunga afa ia le nai fa fonga le tua ia fa pena fo ia moleli tato ia atonu ayo isi me wa fa de tonu tato suide pe wa ru suide e pi sana na fonga mo de tauta mari tati le loina ia fa pe foi RJS ia kofuale kumalo male suo kipi ya de dei ya baptania ya le aile tu fata tu pusa eleni ya vai mangi ya fa pe fo ya le vumba tu teleotato pa anga sa tu mai RJS ya mano level fato vio to fa sa level sunga ile leo Australia no vinga o lo que foi la ka leo fa tai dava to vio to fa tofa ia o tato vaenga solo mona ia fa sili fa mole e mantua se tasi le pili lea sa tau fa fuina il palimene ia so lava lea o leva ile fia fa tauto o se amia Samoa ia e mangia foi ka usia o ngiska ko ami e fa pingi o matu kangaka ia ka fa longo wala la sute ta ia Tuilaepa tai au la ka ko fa longo mo le fongo da so tai au ia o finale o nisio tato sui o miti Edwards ia fale toi ia malo lava le fia ka meke mangfa ia o pleki mai mangfa ia la uso ia tan mal pepe sopo tai fa tasi mai brother ia e malo ko viki e saulo ka mafuka ko in studio tat talia tu lava ki me ko viki e lele mawanga ke fainga venga ngale official valede ia fa pena fo ia faida metono malo lava ia mo ia mo tu sier tato live o le HPP ia malo lava fai la metonu tat foi leva yaso ia o ia lokengi fa tai lokengi ma futa mai fa malulu atu tato autostusi si te mi pa vale au po telefoa ia volto te fa longo si te me o solo leo stadia se ia na mandato si te mi e pa ni ai ono ia malo lava le fatas mai ia o pauna o tato sui ia mau atu i lau rita nei temi ia o isi o tato sui ia ai wo mo AP a le mo AP fatasi mai AP ia fa pe foi ia tau mai fa lava au manu ia tele lo lofu tasi to le fo ia a sen mai le bank account we vai le ia ngala o solo bank account ia o sa kiki ala ku bank account to le fo Bella Williams ia fa pe fo Jose ta fao ia li fa tai lava Jose e bili ia fa pe fo ia fe tawi me a fo na le atale tu mai fe tawi fa manuele tu e lo fa si meta tu maftanga epi sa nele ol mania o hade mai ia epi sa nele so fu manuele tu afionga manuele tu proclame ta matango fie se woia Rocky fa le li mai fe fio fa tai lava Rocky ia Niki Ulia tai fatas mai
Ia episanele ia le voma sieni se loti faftai to le forma in ma proclame mo fia fa tasi le li tina pa ia proclame ma papa stoi tai sili lo fa atu mai Nelson New Zealand o so de maru lu ke mini New Zealand wa lo ke do Carl full lu a New Zealand wa fliva ia RLF mo pere filimu ya Samoa talina te vanga ya mika sola iete mika mahalo so for brother ya anu o tai matamua fatasi mai fatai lenga lei reckon mau ia plasi mawala ya umalava tato kele ka ko kuskusi nei po siana ba ya fatai la vai nu mesilia wo sina pötu le ia sina fatai fatasi mai ya malia si po si u eni atunga vaia jose ta fauli ya o mat fatai la valo malo fo sa no atol e fo ton fo ia fai uma fo ile tato po kalame ni po ya le malu le atunu a fai fo iwa le tau tamali ia sau whaafonga mai i le porkalame le Maota Samoa Viiga le ATUA se upu fo iwa tau tala ia i fo i tole foa whapea fo i lo tangata mes fo i atanoa wa le tau tamali ia i lau whaafonga mai fale o le ATUA lo finangalo i mangalo aile au onanga le Maota Samoa Viiga le ATUA ia ua pau fo i o le ata mai ua mwhai ai ona whatau tai ai fo i tato maftanga ma tato porkalame ni yaso ia manuia tele faiva matiuti o le malo le atunu nei fo iva yaso puipuia ma ia saunga le mu i le anga le o le ATUA i mei se fo i tapua inga tamama tina ma ATUA i lawa ma Maota sunga i whawhianga inga mna i o la tau whalitua tamama malolo ma tina malolo malo taita ina pia i tātou le alofo le li i mei se lava na ia tātou whanau pele whamamau i maalam puapunga mei se o whamai ia e ono a fiai tātou fōlaunga, tātou toi wheiloa i le astona i o mua i le alofa o le ATUA ai mo nei taimi, whaftaile tustusi mai, whaasoifua ia Samoa lo watunu pele, mai le Maota Samoa Viiga o le ATUA i le nei tūla o le afiafi, soifua ia Samoa. Ua wavala lea fio mai
ia mea